Góða kvöldið, kæru áhorfendur og velkomin í úrslitin af Kia-deildinni. Ég heiti Ásgeir Rafn og með mér í kvöld er hann Brimar. Já, sælir, skemmtilegt að fá að vera hér aftur í stúdíónu og það er komið að úrslitum. Ég er ekki dægilega spenntur. Já, þetta er að fara að vera alveg gríðarlega skemmtileg viðureign núna. Við erum að fara að sjá Dusty á móti Fenrir. Og skemmtilega við úrslitin, þetta er best af 5 sem þýðir að fáum alla vegana 3 leiki. Já, það er algjörlega eitthvað sem við höfum bara ekki fengið að sjá, ekki einu sinni í leiknum fyrir 3. sæti þó að við fengum nú nokkra að kalla eftir því en það var nú frekar öruggur sigur hérna á miðvikudaginn fyrir CPT sem akkurat tryggði sér 3. sætið og núna er það á milli Fenri og Dusty upp á 1. sætið. Já, þetta eru búnar að vera svona, þau lið sem eru búin að vera á toppnum bara soldið yfir restinni myndi ég segja, er ekkert að tapa neitt eiginlega á móti restina af liðunum. Já, þeir hafa gert sín mistök, Dusty töpuðu á móti Capo, Fenri töpuðu á móti, það var Dusty og ég man ekki einu sinni hverjum þau töpuðu á móti einhverjum öðrum, það var alltaf VAM eða eitthvað svona. VAM eða ATD eða eitthvað, ég er ekki alveg með statinn á mér, en þeir töpuðu einu leik hér og þar, en svona af þessum stóru liðum, þá eru þau alveg framúrskarandi. Já, algjörlega, Fenri er búin að þurfa að sína það alveg nokkru sinnum að þeir geta unnið viski og Dusty bara búið að vera almennt mjög örugt og hafa ekki tapað á meðan Legions er að spila og hann er vissulega að spila í kvöld þannig að verður skemmtilegt að sjá hvernig þetta fer. Já, nættu ekki þá að kíkja eins yfir hverjir eru á rosternum í kvöld hjá Dusty? Algjörlega, við erum að fá Temptation Top Akrein Legions í skóginum, Seifur í miðjunni, Dofri og Hóis fylla síðan liðið þarna í, neðstu Akreininni. Skemmtilegt lið, við höfum fengið almennt að sjá þetta vera svona uppstillingin og þeir hafa bara spilað mjög örugt í gegnum þetta en eins og kannski flestir sem að þekkja þá er þetta ekki hvernig þeir myndi venjulega stilla sér upp. Nei, einmitt, þá er Legions þekktur fyrir miðjuna sína og hann Hóis er eiginlega alltaf bara í AD-karriðinum eða í aðalinum í botnakrein. Já, algjörlega og fleiri líka Seifur í toppakrein og ég held meira þess að ég þekkir enda Temptation alltaf lítið en við veitum allavega að flestir af þeim eru að spila svona í sínu annari kannski stöðu og það er ekki alveg í sinni vestri stöðu allan, það er alveg klart mál. Einmitt, en kannski ef við kíkjum þá á Fenrir. Já, hérna eru að sjá, það er Wind í topp Akrein, Icelandic Hero í skóginum, Maja í miðjunni, Vélstjóri Víum og Kjötið síðan í botn Akreininni. Já, Wind búinn að koma sér yfir í topp Akrein, það er það sem hún líður best, hann er búinn að vera að spila á miðjunni svona heilt yfir í deildinni, þar sem að Mikki hefur verið að spila í topp Akrein en þau hafa ákveðið að breyta til hérna síðustu vikur og Maja hefur verið að taka við í rauninni af Mikka og þannig skipt við Wind Akrein en þetta er klárlega það sem að ég held að það sé svona sterkasta til að stilla sér upp, þó að ég elski Mikka og mér finnst æðislegt að sjá hann spila að Wind er bara það sterkur þegar hann er í topp Akrein að hann getur klárlega tekið yfir leiki. Já, og með íslensku hetjunina til að styðja við hann, við sjáum kannski vera að spila eitthvað svona top-side leiki í kvöld þar sem, Wind, ef hann kemst á einhvern carry hetju þá er þetta að fara að vera svolítið hættulegt og það eru bara skemmtilegt að sjá hvernig pikin verða, þetta verður svolítið þröngt á sem sagt hetjuvalið fyrir suma þar sem þegar það er komið 3. leikur, þegar það er komið 4. leikur það er ekki mjög mikið í boði lengur. Nei, en ég hef svo sem ekki miklar áhyggjur af flestum hana, það eru langflestir búin að vera bara frekar öruggir með sitt og spila alls konar í gegnum bæði deildina og bara spila náttúrulega þennan leik alltaf mikið þannig að þeir þekkja flestar þessar hetjur og eiga bara að vera mjög öruggir
Það sem ég hef mestar áhyggjur af Maja þarna í miðjunni. Einhvern veginn, það sem ég þekki af Maju, hún hefur bæði verið að spila miðjuna og aðstofamanninn og mér finnst ég ekki hafa séð nógu mikið allan frá henni, en það gæti vel verið að það sé bara kolveitlust hjá mér og hún sé bara með 50 hetjur tilbúnar í leikinn, sko. Já, og að verður allan að skemmtilega að sjá hversu, hvernig þetta er að fara að hafa áhrif á í liðið. Eru liðin að fara að banna út einhverja sérstaka mannesku til að einmitt hafa bara ekkert í boði lengur handa þeim. Ég held að við sjáum allavega svona skrítin komp kannski, allavega svona seinna meir. Ekki eitthvað sem við erum vanir að sjá. Mun það virka? Við þurfum bara að finna út. Já, algjörlega, það er allavega eitthvað sem við vitum af þessu fyrirles. Það heldur sér svona áfram hér og verður þannig að ef við komumst í alla þessa 5 leiki þá eru svo margar hetjur farnar, það eru bara mjög einfallega 40 hetjur farnar þá og pluss bönnin sem þeir hafa eru í rauninni þá 50 hetjur hérna í síðasta leiknum og þrátt fyrir 172 hetjur eða 171 afsakið í leiknum held ég núna að þá er það alveg hellingur. Já, ég hugsa að svona, eins og núna er League of Legends orðin alveg frekar hetjumikill leikur. Áður fyrir var þetta kannski aðeins öðruvísi, þá líka voru bara 3 bann á hvert lið í gamla góða dagunum, en ég er að vonast eftir að þetta er að fara að vera 5 leikir, sjá smá svona silfur skrap tónlistina birtast á svið og þetta verður bara áhugavert að sjá. Ég held að Dusty er að fara að hafa aðeins svona, ég held að aðeins vissari í í þessari viðuregnirna þar sem þeir eru búin að vera að spila mjög vel. Það er erfitt að sjá stundum skorbortið eftir leikina þar sem þetta er bara hrynja yfir enemy liðið sitt. Já, algjörlega. Dusty eru svona lið sem að þegar þau komast á undan þá eru þeir líklegast ekkert að fara að tapa neinu leikjum og sérstaklega reyndar, maður hefur síðan séð einhverju leiki hjá Dusty þar sem þeir lenda aðeins eftir á en koma síðan með fáránlega svona liðsbaráttu til að koma sér aftur inn og maður hefur sérstaklega séð að þegar Legions var reyndar, ég man alltaf eftir þegar hann var að spila eins og Asir og eitthvað svona mitt en miðju agrinn, við fáum náttúrulega ekkert að sjá það núna en ekki nema að kannski bara breyti til, það kemur ekki óvart að Dusty eiga alveg til að bara flippa einhverju leikjum og bara breyta öllu en finnst það ólíklegt það sem að Fenrir stilla upp mjög góðu liði og held ég eigi bara virkilega góðan séns að komast í 5 leiki og hreinlega klára þetta, sko. Já, ég alveg 100% eftir að hafa fylgst með þú veist, svona Fenrir og Dusty, við erum búin að vera að sjá þessi lið mjög mikið. Náttúrulega í grúp sáum við Dusty hafa sigur á móti Viski, þetta er svo bara í 4. sæti en í svona, riðla keppninni þá var Viski alveg á toppnum og Dusty hreinlega bara kláraði það mjög léttilega. Já, við fengum náttúrulega að sjá bæði Dusty klára CPT fyrstu vikuna og síðan aftur hérna í undanúrslitum og síðan náttúrulega á móti Viski líka eins og talar en Fenrir hefur sýnt okkur held ég 3 svar á skjánum ef ég man rétt að þeir geta rúlað yfir Viski og ég held að það sé ennþá þannig að Fenrir í rauninni með stysta tíma til að klára leiki þannig að bæði þessi lið eru náttúrulega bara búin að vera stórkostleg og kemur bara virkilega óvart ef við fáum allavega ekki 1 sigur frá báðum liðum og það er bara erfitt að spá fyrir þessa viðureign hreinlega. Já, en ef við ætlum að spá aðeins í hetjur, þar sem við erum ekki alveg með valið fyrir framan okkur eins og hvað er að fara að vera svona þessar fyrstu hetjur sem þú heldur að fara að vera teknar í bara fyrsta leik? Ég held að það sé pínu priority sett á sterka skóarmenn, Jarvan, Wukong, eitthvað sem við höfum séð virkilega mikið í gegnum deildina. Ambessa og Sion er virkilega mikið séð í topp A-grein þó ég vilji ekki sjá það í sama leik að Sion er nú með næstu 60% vinnreit held ég í gegnum deildina hjá okkur og svona síðan í botn A-grein þá er þetta
mér finnst að meira vera bara frekar mikil óvissa þar, það sem að auðvitað vill held ég velstjóri alltaf komast á Aphelios, en ég held að Dusty sé bara tilbúnir að banna það algjörlega út, og ég veit ekki miðjuakreinin Maja á sinni Ari eða einhverjum svona meira enchanters. Ég hef náttúrulega við sáum hann að spila Morgana til dæmis til að countera akkurat Ariana sem að hún fekk ekki, og móti, Seifur, meira aggressive, það er Jace, eitthvað sem er reyndar bæði Vind og Seifur spila, það er Jason, það er Vind vill fá hann topp og Seifur vill fá hann mitt, þannig að það er klálega eitthvað svona sterkt pick sem að bæði lið eru að fara að sækjast eftir. Já, ég hugsa það hvort það hefur valið í fyrsta valið, það er annað svona, ég veit ekki með það. Ég held að eins og að fara að vera Fenrir blátt og Dusty rauðir, svo Fenrir með þetta fyrsta val, Dusty líklega kannski að fara að hendi í eitthvað flex pick sem svo þeir ná bara fullkomnum counter í bæði mitt og topp. Það svolítið svona, hvað að fara að koma sem fyrsta valið, þegar ég að hugsa? Það að fara að vera frumskóðamaður? Ég til að vera frumskóðamaður, af því ég held að ef að Fenrir með þetta fyrsta pick, þá vilja fá einhvern sterkan frumskóðamann bara strax inn. Það að segja, ef þeir fá ekki bara hreinlega Aphelios fyrsta pick, en annars það held ég að fara að vera eitthvað eins og það sem ég talaði áðan, Jarvan, Wukong, eitthvað sem að, íslenska hitjan getur staðið sér vel á án þess að vera eitthvað virkilega counterpicked af Legions, sem að meira í því að spila eitthvað svona meira aggressive assassins og eitthvað svona í skóarstöðinni. Já, hefur þó tekið Wukong á tímanum fyrir langa löngu, þá var hann náttúrulega Wukong main, spilaði hann held ég líklega mitt eitthvað, full assassin. Hann spilaði hann akkurat mitt, sem að kannski ekki margir sem að spila leikinn í dag, það hljómar náttúrulega bara mjög asnalega, en hann var virkilega góður á akkurat apanum í miðjuakreininni, en apinn búinn að vera með, held ég næstu 100% annarkvort pick eða bann í gegnum þessi áttalega svona úrslita keppni eða útsláta keppnin okkar, þannig að það klárlega annarkvort pick eða bann held ég í bara fyrsta leiknum. Já, ég hugsa að gæti alveg komið sem fyrsta val hjá Fenrir ef að Dusty bara einfallega bannar það ekki út. Þetta mjög þægilegt val í skóginum, búið að sýna sig allavega þar að þetta bara þægilegt. Ég hugsa að þetta svona allavega priority hjá báðum liðum. Svo pæling hvað verður svarið við því frá Dusty, gæti að vera Jarvan, ef hann bannaður út, maður veit ekki. Eins og ég sagði í síðustu viku, bara Jarvan inn í Wukong, þú finnst mér alltaf að vera að taka þessa taphlið af þessari skiptingu. Wukongin almennt bara þannig að bæði últið hans virka vel á móti Jarvan últinu og þessi armor growth sem að fær, en við getum loksins hægt að spá fyrir þessu það sem við fáum þetta upp á skjáin okkar, og eins og við töluðum áðan, það Fenrir á bláu hliðinni og Dusty á rauðu. Já, og erum við að fara að sjá allavega bönnin til að byrja með. Þetta að fara að vera ágætlega, þarna Wukong bannið, sem þýðir að Fenrir hefur engan áhuga að velja þetta sem fyrsta valið sitt. Nei, það kemur pínu óvart, það sem að mér finnst Wukong bara vera það sterkur, svona helstu hetjunar sem að hafa verið akkurat pikkað yfir hann svona nýlega bæði í deildinni og meira þess að bara í pró úti, hafa verið nörft svona alveg slatta nýlega. Wukong hefur sloppið frekar vel það, en Fenrir treysta sér ekki á hann og vilja alls ekki að Palli eða Legions fái það. Það Lulu bannið á móti Kjötinu. Ég hugsaði að þetta eitthvað sem ég vilja ekki spila á móti. Nei. Kjötið held ég alveg fínasti Lulu spilari. Það ég veit ekki hversu mikið það að vera fínn Lulu spilari. Þetta svolítið svona, getur unnið leikinn þetta val bara með því að hafa einhvern mjög sterkan svona hyper AD-carry í botnagrinni. Já, algjörlega, og Caitlyn banni kemur út
ég var nú ekki virkilega að spá fyrir því en það eitthvað sem að vélstjóri vill ekki spila á móti. Kemur mér reyndar ekkert óvart ef að Dusty pikka bara 6 bara til að fíblast í honum og ná honum pirra hann aðeins en það eitthvað sem að vélstjórin þolir ekki neitt að spila á móti. Ég hugsa að það verður bara að vera 6 first pick hjá þeim. Já. Þetta í öllum alvara hjá mér. En Kortir bannan bara hérna. Hann Dofri hefur spilað 6 alveg klárlega svo að þetta eitthvað sem ætti allavega að íhuga hvort þið taki hérna í burtu. Já, Aphelios bannið kemur út. Það kemur bara ekkert óvart. Ég talaði um það áðan. Það pikki sem að vélstjórin vill komast á. Lulu bannið þarna með því að hann á erfitt með að komast yfir og líka einhver svona öðris í karrís eins og Kog'Maw og Jinx og eitthvað slíkt en það getur fundið einhverja aðra leiðir. Þannig kemur Jace bannið út. Já, þeir vildu ekki þá taka það sem fyrsta valið sitt. Líklega bara vilja ekki vera counterpickaðir. Það líklegast að fara að vera vind nefnilega að fara að vera að spila. Svo þetta ekki flex þarna hjá þeim. Nei, algjörlega og það ég held að nú bæði Temptation og Saver geta spilað Jace. Ég held að Temptation hafi mér eins og spila Jace hérna einhvern tíðan daginn. Já. Og það klárlega eitthvað sem að Dusty geta flexað og tekið á móti og Ambessa sem hefur verið svo mikið spiluð akkurat tekin út líka. Já, mjög fínt flex pick þessi Ambessa og mjög þægileg í einmitt fyrsta valinu. Það hefur verið sérst hérna áður að Ambessa tekin sem fyrsta valið. Svo spennandi að sjá hvað að fara að koma hérna. Já, algjörlega. Ég hefði nú haldið að Dusty myndi bara pikka Renekton inn í Ambessuna ef að hún hefði komið út en það aldrei þægileg staða til að vera í. Nei. Ég býst ennþá við það sig í fundum alvara. Ég var auðvitað ekki að djóka á þann og ég mjög klár. Svo þetta 6 fyrsta val hérna og ég hef ekki séð vélstjóran spila 6 held ég. Hann oftast bara á einhverjum svona mjög klassískum AD carries en þeir þetta bara takið í burtu þar sem þetta opið, þeir vildi ekki spila á móti þessu. Og við sjáum inn hérna líklega að koma á móti. 6 náttúrulega bara ég held að ég get meira þess að flexa þetta mitt eða í botnagrina á vélstjóran og það búið að vera frekar sterkt pikt, maður búin að sjá það á Worlds og annað slíkt. Arena gæti verið tekið af Mæju hérna. Já, við sjáum hérna save bara, þú ekki að fara að spila hetjuna hérna en gæti að vera komið sem bara þægileg Morgana inn í þetta eins og áður fyrr. Við allan að fara að sjá líklegast Körmu val hérna. Já, Karma, eitthvað sem að virkar ágætlega með Jhin allavega en ég veit nú ekki hvort að þeir séu að fara bara full poke bot eða hvort að þetta hefur verið Karma flex en ég hef ekki hugmynd núna hvert þessar hetjur að fara hjá Fenrir. Fyrir loksins sjáum Sin Zhao, ég nú freka viss hann fari allavega í skóginn. Já, það hérna hægt að taka hann í topp en það ekkert eitthvað ráðlagt. Þetta hlýtur að vera íslenska hetjan, bara tekur Sin Zhao, oft búin að vera valin hérna í deildinni, sterkur og pressiv getur tekið yfir leikjum. En hlýtur að koma val hérna á móti að kemur bara Nautilus hérna með Jhin. Já, Nautilus getur þá bara þetta mjög mikið lockdown sem þeir eru með í botnagrein. Jhin náttúrulega þekktur sem svona CC AD carry en ekki svona, hann á ekki að gera allan skaðan. Hann meira til að bæði hjálpa liðinu sínu, sitja eitthvað upp og gera síðan helling skaða frekar langt frá. En Nautilus virka virkilega vel með honum til að bara læsa eitthvað niður og grípa þá. Eins og til dæmis Sixin sem við viljum alltaf hoppa burt. Mér finnst áhugavert Ólaf bann hérna. Þetta svona eitthvað sem að hugsar að skringilegt að gæti komið Ólaf topp. Þetta náttúrulega mikið að sé hérna hjá Dusty og væri mjög gott fyrir Fenrir að taka upp einhvern eins og Ólaf. En ég ekki búin að sjá hann mikið í toppagreininni. Nei, en þú veist, maður má alltaf svona búast við einhverjum svona auka pikki þegar við erum að fara inn í hérna fyrirles. Það alltaf 1 og 1 pikk sem að kemur kannski pínu út úr en Trundle og Jax bannað sem að ég læti mig líða eins og þeir vilji freka fara þá í einhvern svona tank topp hreinlega eins og Sion eða eitthvað slíkt.
Og Kiana, það klárlega Legions. Já, ég hugsa að þetta að fara að vera Kiana í skóginum, hættulegur á kjönunni, hann Legions, skiptir ekki máli hvar hann að spila hana. Og íslenska hetjan þarf virkilega að reyna einhvern veginn að komast yfir hérna. Já, algjörlega, þarf svo sem ekki að leita að kjöninni sjálfri og með almennt gott svæði. Þetta líklega þá að fara að vera ennþá ég hugsa að þetta að fara að vera vélstjórinn á varisnum. Six alveg 100% getur farið mitt. Komið mjög mikið pók hjá Fenrir, þeir geta léttilega bara haldið þessu áfram, en kannski þurfa einhverja framlínu hérna. Já, Renekton hafverið, Já, það náttúrulega, hann pínu þekktur fyrir að vera með einhverju svona pók liði bara til að hjálpa vera þessi fremstur og reyna að komast tilbaka og trufla eitthvað eins og þessi Jhin eða að búa eitthvað til, en getur verið fínt svona blind val í toppakrinni mitt, en hvort að það erfitt að counter eitthvað Renekton. Kannski getur komið eitthvað eins og Kennen, ég veit ekki. Það eitthvað sem hann Temptation hefur spilað. Kennenin. Þetta var bara frábært call hjá þér, Kennen, og þetta eru mjög mismunandi lið. Við erum að fá poke lið frá Fenrir, við erum að fá full engage komp hjá Dusty. Þeir ætla bara að sprengja þá, hoppa inn og bara búa til eina stóra sprengju, á meðan Fenrir þurfa að spila mjög rólega, fá þetta pókinn áður en þeir geta reynt að gera eitthvað meira, og þessi Sin og Renekton eiga eftir að eiga erfiðan leik að stoppa Dusty frá því að komast inn. Mikið rétt, og ef áhorfendur hafa verið að fylgjast með einmitt Temptation á Kennen, hann einhvern veginn alltaf kominn fyrir aftan liðið sem hann á móti, og alveg svo hættulegt þegar það gerist. Ég líka bara þegar þú ert með þetta lið sem að Dusty stillir upp, þeir eru svo góðir bæði saman og líka bara sem einstaklingar. Þeir eru einhvern veginn alltaf með vision í kringum svæði sem þeir eru að fara að berjast, og sérstaklega þá fyrir aftan það sem að Temptation þarf að komast inn í, og Temptation allavega nóg af tækifærum fyrir til að búa eitthvað svona fáránlegt til, og eins og ég sagði það verður pínu erfitt fyrir Sin og Renekton að vera þetta lockdown fyrir framan allt þetta. Já, og ég hugsa að þetta svolítið upp á einmitt körfunni hérna, að vera með empowered til að einmitt geta bakkað út úr þessum svona bördugum sem geta komið allt í einu. Því að, ef Dusty kemst on á þetta lið hérna hjá Fenrir, það ekki mikið sem þeir geta gert. Nei, alls ekki. Dusty leita að því virkilega mikið, og ég held að Fenrir vilji spila pínu í kringum sidelanes ef þeir náði, en þeir verða allan að vera að spila mjög örugglega þá, því að allir í Dusty geta einhvern veginn fundið á mjög fljótt. En við erum að hoppa inn í leikinn. Það Fenrir á bláu hliðinni og Dusty á þeirri rauðu eins og við töluðum áðan. Já. Og sjáum að þeir eru allavega að labba saman í hóp. Það allir skítrættir ég held Nautilus Hook. Já, og það bæði liðin að hópa saman, og finna þeir eitthvað? Nei, þeir finna engan. Þeir eru mjög í burtu frá hvor öðrum, og en ef við horfum aðeins á rúnin hérna, við erum að sjá Temptation með einmitt Eri, sem að fara að gera þetta svolítið leiðinlegt fyrir Vind að einmitt bara vera í lane. Já, það ekki mjög gaman að spila á móti Eri, en Vind með presti attack, þannig ef hann kemst ofan á hann og Kennen snemma, að þá mjög óþægilegt fyrir hann líka að vera þarna, en það ekki fyrir level 3 sem að Vind getur virkilega að byrja að gera eitthvað. Og við sjáum akkurat hvernig Wardin koma svo miklu betur niður hjá Dusty-liðinu. Þarna kemur loksins Wardin niður frá vélstjórunum til að hafa einhverjar upplýsingar í gangi, og þeir spila þetta mjög rólega og mjög örugglega. Það allir ennþá skítrættir að sé einhverjar í felum. Já, við sjáum líka hérna að vélstjórinn hann meira lethal tempo, og ég nokkuð viss á að þú sem sagðir að
Þú fílar ekki mjög mikið að takkspít varrisinn þegar það svona lið hérna hjá honum. Já, þú veist, við vorum að tala það, þetta pókleikur þegar við sjáum Mæju og Seif aðeins skiptast að höggum. Mæja hérna komin alveg á góðan stað hérna í lane, Seifur komin búin að nota eitt pottinn sinn og ég allan að vinna hérna level 1-ið. Já. Ættum við mögulega að sjá eitthvað trade koma hérna. Hann ekki með kjötið, að fara að vera tekin hérna af Hóis og þetta Dofri með streamer mode á, hann þarf virkilega að taka það í burtu næsta leik, en hérna erum við með smá háska hérna vélstjóri víum, en orðin svolítið lágur, hann kemur exhaustið, en Jinni er núna komið með svo mikið líf tilbaka frá þessu híli. Barrier og núna í kjötið hérna hlaupum, en líklegast að vera tekið niður hérna rétt svo næran að svífa framjá tvöldafinu á Jinn. Já, en til að koma aðeins aftur á það sem við vorum að tala áður en að ákveða að taka þetta level 2 fight inn á bot. Vá, það mikið af skósvinnum sem að falla þarna og þeir missa af því. Þetta mjög vont til að byrja með hjá Fenrir. En velstur við akkurat með lethal tempo þegar þeir eru að spila Poké. Vindur hérna nær að komast á Temptation, en nær rétt svo ekki stönninu. Og missi mikið af lífinu sinum. Hann þarf eiginlega bara að bakka og nota fjárflutningin sinn. Já, algjörlega. Temptation að spila virkilega vel, náði stönninu akkurat þegar Vind ákveður að hoppa inn, var klálega að bíða menn það og að spila bara virkilega vel, búinn að koma Vind það langt niður að hann getur ekki bara hoppað inn eins og hann vill. Hann Vindur samt að ná sér frekar vel í þessum skósina mun hérna, bara smá undir. Og núna Kjöti og vélstjóri víum aftur að fara að lenda í smá vesinni. Legion sem mættur með Hóisinn, hann kemur plastið beinustu leið á vélstjórin, hann kemur húkið eða krókurinn og hann ætla bara að henda sér hérna inni á reyna á einhverjum skósinnum, en fellur svo. Já, þetta mér langar ekki að segja klassíst, en það hreinlega svoleiðis að þetta pínum klassíst. Hann Temptation, hann ætla bara að stönna hann og við sjáum líka að íslenska hetjan hann plassar inn og nær honum, að fara að lifa þetta af? Nei! En þetta samt, fít eða hildardáðið handa einmitt Dusty. Virkilega vel spila hjá þeim og íslenska hetjan pínu djarfur þarna að reyna að fylgja sér eftir þegar við vorum að tala að Dofri væri með streamer mode á, það klálega líka á íslensku hetjunni. Já. Og þurfa þeir að taka þetta af og þá allir glaðir. En við erum allavega að sjá frekar mikla hasa inn að byrju nú. Dusty komin alveg strax yfir 1000 kall. Og þetta líta vel handa þeim? Já, klálega það sem við vilja sjá og ef þeir komast langt á undan til að byrja með þá þetta ennþá stærri sprengja. Þetta vont hérna. Eitt Nectron-klóka móti 2 bókum sem Temptation hefur hérna í pókana sínum, en samt að halda sér ágætlega hérna við, en samt núna kannski að fara að lenda í einum Legions. Legions leitar að þessu, það Vordana sem að spottar hann út, ætti ekki að geta gert neitt hér, hann lappar bara í róleitum í burtu, Vindur reynda missir af hellingaskósveinum, þannig að þetta mjög vont bæði upp á XP og gull. Hann ætla samt að gera þetta handa liðinu sinu sem núna komnir á drekan, að fara að vera barda hérna úr vélstjóri víum, aftur náður Kjöti sem mættir hérna til að reyna að ná tvöldafinu sínu á Jinnin. Hóis honum mjög lágur, en síðan sá hérna íslenska hetjan nær að taka niður Hóis og þeir ætla að herja aftur á drekan. Það samt að Legions að mæta. Við sjáum líka að Mæja ekki komin í level 6 eins og núna í Kjöti hérna á hörfa og Mæja hlýtur að vera tekið niður hérna af Legions. Hann ekki með neittir en hann hoppar yfir á einmitt hann Dofra sem að fara að vera tekið niður og bjargar íslensku hetjunni. Þetta var klaufaskapur hjá honum Dofra að elta Kjötið. Já, Dofri aðeins svo svangur í Kjötið og ekki alveg nógu gott. En hérna Vindur með últið sitt, getur hérna gert einhvern risa skaða hérna á Temptation og hann blassar eftir á. Þetta sem þú vilt? Já, Vindur hekur niður Temptation eftir að vera eftir á. Þetta það hættulega við Renekton með bara defensive items. Hann getur bara sprengt þig, það skiptir engu máli. Já,
þetta krókódíllinn í hnotskurn. Það þarf ekki að vera mikið til að bara breyta allir í stöðunni. Strax svo hann færi þetta út, þá getur hann bara hoppað inn og ef þú ert ekki að passa þig nógu vel, þá ertu bara mjög einfaldlega fallinn. Og Dofri hérna í botnagrinni virkilega reyna að leggja vélstjóran í einelti hérna. En hversu mikið gagn það mun hafa, það mun vera sést hérna setna meir. Það allavega, já, íslenska hitjan komin sér svona ágætlega stað og vandamálið bara Legions þar líka. Þannig að Legions náttúrulega mun sterkari svona champion til að halda áfram að koma þessu snjóbolta í gang og gera hann stóran. En Dusty ekki jafn mikið gull sem þeir eru með núna eftir þessa svona smá baráttur. Já, þetta hjálpaði allavega mjög mikið hérna, að það komið smá gull hérna yfir á íslensku hetjuna og gullmunurinn alls ekki jafn stór. Það sem við sjáum þeir eru líka með drega og gæti verið að liðin að fara að leita hérna möðgunum. Íslenska hetjan ætlar að reyna að ná hérna, kjötið mætt líka að últið kemur frá seifi. Og íslenska hetjan hoppar hérna núna á nokkra hérna hjá þeim, en Seifur orðin mjög lár og meðan hann að fara að detta svolítið lágt niður. Legions komið exhaustisveit frá kjötinu, það að fara að falla niður, orðin svo lágur. Íslenska hetjan svo sannarlega með þetta og Maja tekur niður Legions. Þeir halda áfram og tvífelling á hana Maju. Já, ef það einhver sem búinn að vera að spila vel, þá það Maja hérna í miðjunni á þessum 6. Eitthvað sem að, já, Og býttu, Temptation að vera dýfður hérna af kjötinu og Vind. Þeir að spila æðislegan leik hérna. Fenrir allt í henni búinn að snúa við bara öllum leiknum virkilega vel spila hjá þeim. Ég bjóst við að íslenska hitjan væri alltaf einhvern veginn fallin hann þegar hann hoppaði inn í 3 en últið hans svo sterkt nær að halda honum á gangandi. Við sjáum það að hann kominn 1000 gull upp núna á móti þessum Legions og já, topp agrinin akkurat krókódíllinn líka komið hellingsgull í mun og það í rauninni bara þessi Jin sem með einhvern pening. Dofri ennþá að vinna vélstjóran sem já, nú ekkert óvanur því að þurfa að sitja undir á meðan liðið hans að spila vel. Já, og það bara svona klassískt hjá vélstjórnum, hann oft undir út af því að liðið hans að gera eitthvað allt annað og ekki að sinna honum. Kjötið oftast einhver staðar í topp akreini eða eitthvað svoleiðis. En vonandi hann bara sáttur að liðið sitt að ganga vel. Já, hann hvort með villisur rúns, þannig að hann ekki að fara að gera mikið í þessum leik held ég. Nei, maður segir svona, hann, já, ég held að það sé bara árið allt of vanur þessu, en ef hann fær að fá að Filios, þá kannski breytist þetta. Vindur hérna já, komin yfir Temptation. Temptation náttúrulega pikkaði kenninni hérna til að já, ná að vera smá yfir í byrjun leiksins, en náði því miður ekki að koma sér nógu harkalega yfir. Það kemur stönnið og sjá þetta ef krókódíllinn nær töðaltafinu. Þá missir Temptation svolítið mikið pening. Já, líf, ekki pening. Já, væri frekar vont ef að krókódíllinn getur byrjað að stela með tvöfaldavaffinu sínu. En það já, þetta orðið pínum erfið staða, en Temptation nú með reynd síðan á nú að geta haldið sér bara áfram að finna þessa skósvina og komið sér af stað. Já. Það svo mikilvægt að hann finni einhvern, já, stóran bardaga eftir til að fá meiri pening inn. Við erum að sjá eitthvað verið að reyna að taka núna Særúnu sem komin innan til leiks. Sýnist eins og jú, þeir ætla að reyna að gera eitthvað í þessu þar sem þetta hérna. Þetta 3-4, Fenrir gæti verið svolítið í vandaði reyna að komast í þetta, en hann ætla kannski að reyna að stela allavega hana. Hann kemur últið sem nær engu nema dreganum og það að fara að vera rétt svo ekki að hitta frá honum íslensku hetjunni og þeir ætla bara að hörfa undir turnana sína. Já, bæði Maja og íslenska hetja nota últinana til að reyna
búa eitthvað til eftir drekan, ná því ekki en íslenska hetjan þetta er ekki góður staður og vilt ekki vera þarna, það eru 3 sem að bíða eftir þér. Ekki neitt, þú varst að henda hana sjöttaninn núna yfir á Dofra sem var nú þegar með mesta gull leiksins, aðeins of gráður í meira. Þar sem, mistu drekan og hann hlýtur af að hugsa að þið þurfti að fá eitthvað út úr þessu. En munur var bara meiri. Ég sé einhvern veginn aldrei vera staða sem hann finnur eitthvað af því að hann var búinn að nota últið sitt. Þetta var bara græðgi og vonandi breytir þetta ekki allt of miklu fyrir Fenri hérna sem var búinn að koma sér í svo góða stöðu. Eru ennþá náttúrulega næstu 2000 gulli upp núna eftir að hafa lent líka 1000 gull niður bara byrjun leiks er hreinlega ótrúlegt. Þrátt fyrir að íslenska hetjan hérna hafði smá vandamál að finna dráp, þá er leikurinn ekkert snúinn við út af þessu. Dofri er samt mjög glaður og komið með BF sverðið. Þarna gæti að verið að Hói sem var að vera fundin er tekinn niður hérna af kjötinu og íslensku hetjunni. Kjötið ætlar að þykja þetta. Vindur, komin hérna stönn á Temptation. Helmín af lífinu farinn. Það er að nýta sér pottinn sinn. Er það að fara að vera smá vélstjóri í matinn handa Dofra og Legions, hann er fundinn og hann er tekinn niður. Notaði meira sem barrier, bara til að vera viss. Já, næstu því samt ná Dofra. Já, hann var nefnilega ekkert allt of langt frá því að ná Dofra þrátt fyrir það að vera 0-3 og núna 0-4 en Temptation finnur fyrir því hinum einn. Já, hann er með últið svo hann gæti gert eitthvað hérna en við sýnist eins og hann kemur það og þegar hann hlýtur að vera tekinn niður. Er hann að fara að fá eitthvað úr því? Nei. Og þeir ætla að reyna að herja hérna á turnin. Hvað er þetta fyrsti turn leiksins hérna? Þægilegt. Þarna hjálpuðu maðkanir mjög mikið því að þessi minion eða skósveit hefði nú fallið ef þeir hefði ekki verið með maðkana og þegar turnin algjörlega þeim að þakka þarna og mjög sterkt byrjun. Nú er kettinum, næstu dreka og skellrúnu svo mikilvægt að Seifur var bara inn. Maja náði að svífa framhjá enu hjá Seifi og lifir af þöksi þess. En núna er Legions komin fyrir aftan en það eru 3 meðlimir hérna og einmitt eitt krókódíll að bíða eftir honum hérna hinum megin niður og hann er bara að vera fundinn og tekinn niður. Últi kemur í gegn, er það bara að vera nóg af flassið? Gæti að lifa þetta af, Vindur er að elta, er ekki með flassið sitt og Legions kemst einhvern veginn í burti hérna. Líklega. Þeir eru ennþá að elta. Þarna er hann kominn! Íslenska hetjan! Finnur hann að lokum? Já, íslenska hetjan nær að elta hann upp í þarna. Nefnstjórinn er með últið en það fer einmitt á Hóis og er þetta að fara að vera 50 dauði hjá auðmikið velstjórnum. Hann nær alltaf rétt svo að gera einhvern skaðasamt. En þetta er sárt og greið. Vélstjórinn er ofan á bakinu hjá restina af liðinu sinu eins og er. Já, algjörlega. Þetta, hann er nú held ég ekki virði mikils allavega þar sem hann er núna 0-5. En liðið fær allavega skellrúnu og tryggir sér þá þessa uppfærðu skó. Þægilegt hérna að til að geta annarkvort hlaupið í burtu frá Dusty eða hlaupið í áttina þeim til að ná einmitt Dofra eða svona seinna meir. Maður þarf að passa sig hérna í botnagrinni. Það er alltaf einhvern veginn allir komnir og Maja þekkir þetta. Vélstjóri hefur líklega varað hana við. Já, Dusty segja bara þeir finna bara alltaf eitthvað botn. Hann af hverju ekki að fara þangað aftur og aftur og aftur. En Skellrún kemur núna upp í miðju agrinn til að taka þennan turn hérna. Kannski þurfa hann ekki eða hvað. Svo hittir að leiðrægt að missa lífið þarna en þeir ætla kannski að bara herja hérna á annan turn. Það eru bara 3 hérna frá Dusty. Svo þeir ætla kannski að reyna að taka þetta niður.
sýnist að vera ágætlega hættulegt og þeir ætla að hætta við. Sjáum samt að Temptation ekkert að leita neinu. Seifur kemur hérna niður frá, eða upp frá botnakrin, réttar að sagt. Og þess að leita vélstjórunum ennþá með krókinu sínum og finnur samt ekki neitt. En það að fara að vera Bergur á listanum hjá Fenrir sýnist mér. Já, ætti að vera bara mjög þægilegt. Ég held að Dusty vilji rauninni ekki berjast drekan. Ég held að þið vilji frekar finna eitthvað eftir drekan og Þeir eitthvað bara herja hérna í miðjunni, vindur eitthvað að reyna að stoppa alla möguleika að reyna að ná einhverju hérna. En þeir eru allir að bíða í þessum runna. Já, labba samt síðan bara burt í róleitum, vilja greinlega ekkert taka hennar barda. Seifur ennþá í botnakrein að pikka upp skósvinnuna þar. Já, núna Maja, þú að ná að gera eitthvað hérna á móti. Erfitt að hitta Seif þegar hann einmitt svolítið að... Maja gerir svo mikil skaða hann í loki með kúi og passívatánu sínu og rétt svo tekur Seif niður þegar öll von var úti. Maja að sýna af hverju þetta var fyrsti jumping pickið og Hóis að leita. Últar bara hérna, ætlar alls ekki að hleypa Maja í burtu, 17 fer á Hóis en hann hlýtur að detta hérna niður fyrir vikið, nær að flassa og kúa svo í burtu. Hann kemur samt varðsúltið og tekur hann niður á lokum. Hversu virði var þetta? Ég veit það ekki, en þeir vildu virkilega ná Maja þarna. Já, náttúrulega leiðilegt að það fari á Hóis allur þessi peningur þar sem að Maja var nú orðin slatta virði og stóð sér náttúrulega frábælega hann í fyrsta partaðinni gegn Seif. Ég bjóst ekki við því eftir að Seifur var búinn að ná að komast fram hjá flestu sem að Maja bauð upp á en Maja klálega bara aðeins og undan og náða að sprengja upp Seif hann í endan. Komið nú með 2 item hérna í vasan og alveg komin alveg vel yfir hérna 3 kíl á borðið og hvað getur Dusty gert til að hæja á Fenrir hérna? Getur náttúrulega spila frekar rólegan leik, eru með svona fínt wave clear, ekkert frábært á mótinu þessu 6 til dæmis og varist náttúrulega hreinlega betri heldur en Jinn í þessu en síðan smá tími yfir í næsta objective sem að þá Atgeir sem að kemur í botnakrin og núna Legions hérna finnur einmitt íslensku hetjuna, verður ekki mikið úr því en kjötið eitthvað að reyna. Seifur mættur, vélstur við næra að flassa í burtu frá enu, hann ætlar ekki að deyja aftur. Skemmtilegt flassi á honum samt, hann flassar hana hreinlega að Seif til að komast fram hjá þessu og verður ekkert meira úr þessu en Fenrir klálega að reyna að nýta sér þetta pláss sem þeir hafa hérna. Ætla kannski að reyna að herja á turnin, orðin mjög lár. Maja getur bara hent töldafinu í turnin ef henni langar, líklega gerir það. Það kemur það, þetta ekki flókið. Six eitt af þessum hetjum sem mjög leiðilegt að vera á móti, sérstaklega. Já, að Six getur bara tekinu í turnan svo léttilega. Já, algjörlega. Núna reynda Dusty með tíma og meðan þeir endurstilla sig hérna af vind að leita Temptation. Últar hérna bara ætlar að hoppa beinustu leið hérna inn. Að taka einhvern skada, ekki búinn að ná Temptation, flassar á eftir. Ætlar svo sannlega bara að reyna að herja hérna á hann. Anna kemur nær ekki að hitta svona, fær ekki þetta næsta og það verður bara að engu 2 flush notuð hérna. Já, það samt mikilvægara á þessum kennen þar sem að núna hann hvorki með ult eða flash til að berjast í kringum hennan Atgeir og hann þrátt fyrir að hann sé með hennan fjárflutning til að koma sér niður þá hann ekki með mikið af. Það gæti verið hún í smá vanda hérna, ekki gott að deyja hennar fyrir bardagan og bara sprengt af Legions og Seifi. Þetta gæti verið dýrt þar sem Atgeir uppi. Já, þeir gætu leitað að þessu en ég held að þessi of mikil áhætta að fara frekar á turninina, klálega betri hugmyndin og
Það ennþá vandamálið með Temptation getur náttúrulega eiginlega ekkert hjálpað þeim. Þeir ætla svo sannlega bara að byrja hérna. Maja ekki með bjargflutningin sinn og Vindur og Temptation eru það. Geta svo sannlega mætt þarna. Núna eru þeir bara á þessu. Hetjan að reyna að gera eitthvað hérna kemur Temptation. Þeir hugsa bara að býta, eins Temptation einmitt fyrir aftan okkur. En það enginn hérna til að hjálpa. Notar ulti hérna bara á einna mannesku og núna bara að hlaupa. En hérna kemur Legions og Hoist til að taka niður hérna kjötið og vélstjóran. Víum ennþá lifandi samt og hérna kemur ultið frá einmitt hetjunni og það Dusty sem að hlaupa. Temptation samt ennþá í baklínunni og þurfa þeir núna kannski hörfa í burtu. Vindur samt og hann kemur risa ult frá Mæjum, gerir svo mikið skaða hérna, allir eru revealed af Horizon Focusinu. Hoist að fara að tekið niður kannski hérna af vindinum og Temptation þarf að hörfa. Nú kemur Seifur samt, hann ætlar að gera eitthvað við vélstjóran sem nær að treyta killi hérna og það að fara að vera Fenrir sem kemur út að lokum og útrýmir Dusty. Virkilega vel spila ég á Fenrir, náðu að eyða tíma þannig að ég hélt að þetta væri búið þegar Legions fann stökkið inn og náðu að hoppa á vélstjóran sem misti ulti sitt á Temptation þannig yfir vegginn og það dugði bara ekki til það sem að bæði vélstjóri og kjöti lifðu það fyrsta af og síðan náði Fenrir að snúa sig algjörlega við, virkilega vel spilað. Maja orðin svo stór í þessum leik, búin að gera svo mikið og íslenska hetjan og Vind búin að standa sig glæsilega líka. Grey vélstjóri var náttúrulega eini sem að féll þarna og það einhvern veginn alltaf maðurinn sem að fellur en hann náði allavega einu killi núna til að koma sér á borðið en ég var ekki að búast við svona klikkuðum Six-leikina. Maja að virkilega sína sig hérna á Six og bara klárlega að taka við leiknum hérna. Algjörlega, íslenska hetjan náttúrulega búin að vera að stilla þessu miklu upp en Maja búin að vera að sína svo stórkostlega takta alltaf með honum. Hún alltaf einhvern veginn eftir honum þegar hann hoppar inn og ef hann ekki til staða þá gerir hún þetta sjálf. Hann með últið sitt, hann íslenska hetjan hérna. Svo þetta var ekki of hættulegt en það núna bara 1 mínúta og 5 sekundur í Barónin. Og það líklegast það næsta sem við sjáum. Býta aðeins, Legions. Þeir eru í störukeppni hérna. Hann kemur kjötið til að hjálpa honum og Legions þarf að hoppa hérna hreinlega yfir. Hann kemur samt últið frá Mæju og íslenska hetjan tekur Legions niður. Já, þetta var vel spilað. Dusty, ég hrósaði svo mikið fyrir leikinn að vera alltaf með vision og hreinu og vissu alltaf hvað var að fara að gerast en og býtu Vindurinn hendur í skemmtilegt pick hérna. Þetta var mjög gott blind val hérna, spilaði mjög vel á móti í Temptation en núna bardagina undir turtinum. Teleport kemur inn að Vindur í smá vanda. Hann kemur svo 6-12-afið til að taka þau turtin og það hann Seifur sem að fara náður hérna með últið til að einmitt lifa af en þeir eru orðin svo lágir og Fenrir eru að herja á Hemilturnin og þetta líklegast að fara að vera allavega 1 turn. Hvort heldi áfram? Nei, Baron kominn á borðið. Já, allir lifandi hjá Dusty, en þeir vilja ekki reyna að taka niður heimilinn. Ef þeir hefðu náð einhverju niður hana, þá hefðu það klálega verið þess virði að ná honum og fara síðan á Baron, en þetta held ég bara rétt call hjá Fenrir, bakka af þegar þeir eru búin að ná báðum þessu turnum. Dusty að leita einhverju smá peningina, en íslenska hetjan, já, tilbúinn. Legions tekur 1 turnaskot, verður eitthvað meira, kemur 12-afið. Hittir ekki og núna bardaginn fyrir einmitt sjónina hérna í kringum Baron. Vindur orðin svolítið lár út af ykkur ástæðu hérna. Var líklegast eitthvað að berjast í save án árangurs. Hann hoppar hérna yfir en hann ætla bara að bakka. Seifur ennþá að leita. Já, gerst hann þetta. Vindur líka ennþá að leita. Hann hoppar hérna yfir, ekki með núna og hann kemur einmitt últið frá seifi. Vindur nærði út og núna Seifur últalaus. Já, á nú ekki að vera
langt í að hann fái það aftur upp sem að Maja kastaði sinni sprengju niður líka en það sama saga þar þetta orðið svo stutt cooldown á þessu öflugum últum að ætti ekki að breyta miklu máli. Sýnst hérna Vindur, hann eitthvað að pinga þennan Berg sem að fara að gefa þeim sálina sem einmitt væri mjög þægilega hérna. 3 bergar. Já, mjög mikilvægt fyrir þá bara upp á það að lifa þessa stóru sprengju af ef að Dusty nær að komast eitthvað inn en... Veitu, einmitt, hann íslenska hetjan, hann smætar þetta bara, hann Legions náði ekki sínu, leiðilegt og allir hérna í Fenrir með bláa buffið. Já, það náttúrulega orðið svoleiðis eftir að Baron kemur á kortið þá það þannig að all liðið fær buffið sem að tekið í staðin fyrir bara skóarmannin. Legions að fara að leita af Maju hérna sem þarf núna virkilega að passa sig. Legions ætlar að velja að runna en það fjarflutningurinn til að koma sér í burtu. Ætlaði ekki að deyja hérna þegar Baron var uppi. Og Dusty eitthvað að fikta í kringum hann hérna. Það að fara að byrja á honum? Já, ég ekki mjög öruggur það en vilja finna eitthvað hérna. Og íslenska heitir, hann var bara beinustuleg inn á Legions, hann sá tækifæri og fór eftir því og það sprengtur svo af Vind hérna, Temptation nær engu í baklínunni og Vindur heldur áfram að tekur niður Hóis. Seifur núna í frumskóginum og að reyna að taka niður Maju hérna, það fara að ganga, sýnist kannski, hann samt núna að fara að vera með 1 dash hérna til að koma sér í burtu, Vélstur í víum að reyna að taka niður, en þetta gæti verið nóg. Já, þetta ætti alltaf að vera Baron allána til að byrja með og Dusty fá náttúrulega annan séns hér til að venda en ég talaði það að þetta væri póklið sem átt að byrja að leita að einhverju pók áður þau fara í einhverju bardaga og Dusty væri akkurat þeir sem að myndi bara hoppa beint inn en það sem að íslenska hetjan komin það langt á undan 3000 gull núna rúmlega á móti Legions, það náttúrulega bara heilt item að hún líður bara nógu vel að hann telur sig geta hoppað inn í þetta stóra lið. Einmitt og með Vindina sem líka svo á undan, ég verð að segja þetta, þessi Krokodil svo hættulegur eins og með þessi 3 items. Hver sem að fara að vera sprengtur á honum. En það núna sálin og Dusty. Núna eru góð ráð rándýr þar sem þeir þurfa að berjast hérna. Já, algjörlega þurfa að finna þetta að vilja ekki gefa upp sálina, það eiginlega... Legions hérna komin í baklínuna en það sýnist þeir sjá hann. Vélstur í víum, flash últar hérna, þeir ætla bara að fara beinustur leið á Legions sem finnur hérna Maju sem lifir af og Vélstur í víum með flott Q til að taka hann niður Vindur og sýnist að vélstjórin vera teknir hættulega lágir en það skiptir engu máli. Þeir eru svo á undan Hóis og Dofri að hörfa og þetta unnin bardagi handa Fenrir þar sem enginn deyr. Hóis hann notar redemption samt. Hann ætlar að koma sér í burtu. Og hann íslenska hetjan komin á Dofra, tekur hann niður, bara Hóis eftir. Hann að fara að vera sá sem að fara að venda þetta base? Því að Fenrir ætti svo sannlega að reyna enda hérna sýnist mér. Nei, það kjötið sem að heldur áfram eldan og finnur hann niður í frumskóginum. Þannig að það ekki séns að hann geti gert eitthvað í þessari stöðu og já, aðstofamaðurinn náttúrulega ekki alveg það sem þú vilt en Legions fær að koma hérna tilbaka, ætti ekki að geta gert mikið. Já. Og já, það Fenrir sem að finnur hennan fyrsta leik. Ég var ekki alveg viss þessi pick hjá þeim og þau klálega nýttust vel Maja á SM6 í miðinni, Sinsa og Renekton síðan í þessu bara svona topplið hjá Fenrir stóðu sér frábærlega öll 3 og já, kjötið stóð sér náttúrulega mjög vel að fylgja eftir og svona vélstjóri víum var ekki alveg nógu mikil partur á leiknum fyrir að það kom svona seinna meir. Já, mikið rétt. Ég var hreinlega, bara mjög hissa að þessi leikur fór svo í hendunar á Fenrir. Þetta var fallega spilað og einmitt eins og þeir gera best þá vinna þeir 1 bardaga, sjá þeir geta endað, fara beinustu leiðinga. Þeir ekkert að hugsa út í þessa sál, einhver svona style points eða neitt. Þeir ætla bara beinustu leið, enda leikur búinn og þetta þá 1-0 fyrir Fenrir. Já.
Ég held að flestir voru að spá frekar Dusty sigri í gegnum þessa viðureign og ég allavega meðal þeirra, þannig að ég hreinlega búist við bara frekar löngu kvöldi þá hérna framundan. Ég held að Dusty eigi ennþá fullt af skotum inni hjá sér og nú samt bara spurningin, kannski bara skipt út, sitja Legions út af, kalla Sölva inn á, þeir unni svoleið síðasta móti Fenri, þú veist, það má alveg skoða það. Já, ég held að það ætti að vera að skoða allavega, en hérna, við ætlum þá að núna taka ykkur örstutta pásu, ekki fara langt, kvöldið bara að byrja. Býttu að skipta akrein?
Velkomin tilbaka þar sem við erum ráðlega að fara að detta inn í leik númer 2 þar sem staðan núna 1-0 fyrir Fenrir sem sýndu æðislegan leik hérna fyrir stuttu. Já, algjörlega kom mér hreinlega pínu óvart hversu vel þetta var spila hjá þeim, frábært lið og allt það. Ég bara hreinlega bjóst við að Dusty átti meira inn í þessum leik einhvern veginn og sérstaklega eftir svona fyrstu bara 6-7 mínútur Dusty voru konir aðeins og undan og síðan bara tóku Fenrir algjörlega yfir hennar leik, virkilega vel spila hjá þeim og þetta svona topp hlið hjá þeim bara algjörlega allir bara sinn besta leik og maður sá það líka bara í endan pók lið sem bara hoppar inn og byrjar teamfight án þess að gera neitt skada fyrst. Já, þetta var svolítið furðulegt að sjá einmitt Six og Varus Karma. Þetta eitthvað sem maður myndi hugsa þrátt fyrir að vélstjórinn beygði meira attack-speed og einmitt að kjötið fór í náttúrulega bara Moonstone var bara svolítið svona all-in lið að lokum en núna Six ekki í boði. Núna eitthvað að fara að breytast í hetjuvalinu. Já, algjörlega. Ég talaði það hérna til að byrja með áðan að ég var pínu hræddur Mæju þegar það kæmi lengra inn og ég náttúrulega, eins og ég segi, ég þekki ekki hvað hún hefur verið að spila í gegnum tíðina þar sem hún hefur líka ekki verið nógu mikið með í deildinni. Þannig að hún hefur verið að sýna allt sem hún hefur upp á bjóða. Þannig að bæði Six og Ari, þetta klárlega eitthvað sem hún spila mikið og sjá hvað meira í boði frá henni og hvort hún getur sýnt annað stórkostlegan leik á móti Safe. Já, ég var mjög bara impressed yfir þessu. Þetta var mjög skemmtilegt hvernig þetta var allt og ég að hugsa að hún fer kannski yfir í eitthvað meira svona, kannski eins og Morgununa eins og við höfum séð, en já. Já, Morgana kannski meira akkurat bara counterpickið, sjáum það akkurat bara counterpick inn í Ari það sem það var og ég held að það muni kannski bara halda frekar svoleiðis áfram að Morgana mun vera þetta counterpick fyrir hana en ég held að hún sé aldrei tilbúin að taka það áður en hún sér hvað Seifur býður upp á af því að ef að Seifur getur fundið eitthvað eins og góðan chase eða eitthvað inn í þetta þá held ég að Morgana gerir ekki allt of mikið á mótunum. Nei, mikið rétt. Það væri aðalega eitthvað svona til að velja inn í þetta en Jason ennþá í boði, var bannað út seinast hvort að það að fara að vera eitthvað sem við sjáum núna í leiknum eða hvort þetta heldur áfram að vera bannað í burtu. Mér finnst alveg líklegt að það verður bara að halda áfram að banna það þegar við förum hérna inn. Fenrir aftur á bláu hliðinni og náttúrulega ef þeir vinna á bláu hliðinni, af hverju breyta einhverju? Einmitt og þeir ætla að halda því áfram. Kannski að, ég hugsa að þeir haldi áfram að banna þá einmitt Jace. Ég hugsa að það var gert seinast af Fenrir. Og ég að giska bönnunin verða bara eins í raun. Já. Það verður alltaf svipað, við sjáum hérna, Jace, Caitlyn, Aphelios, þeir alltaf svona sama og við sáum áðan. Luluinn, þeir eru bara svona pínu að skipta upp hvað fyrsta bann og hvað annað bann, en ekki eins og það skiptir einhverju máli. Wukong, akkurat það sem við sáum líka áðan, vilja ekki fá Legions á það og klárlega vilja ekki pikka það sem fyrsta pick. Nei. Og Ambessa, þetta bara nákvæmlega sama og sáum áðan held ég. Ef liðin að fara að halda sér á sömu hlið þá, vanalega þetta að fara að vera svona. En já, Fenrir náttúrulega, þeir völdu ekki í þessa hlið, þetta var einmitt Dusty. Þeir vildu aftur vera rauðu megin eða ekki. Já. Það einmitt þeir sem tapa. En það að vera Korki þá á vélstjóran ég að giska. Þetta mjög skemmtilegt fyrsta val. Hvað að fara að sjá hérna á móti því? Já, Korki ákveðið pick, Ash inn í það, þetta furðulegra heldur en í bjósti kannski að leik nummer 2. Ég allavega freka fyrir sem að Mæja spilar ekki Korki mitt, en hvað veit maður? Já, Mæja getur víst spilað hvaða heitir sem hérna og hvort að þetta fer Korki mitt, sem náttúrulega ekki jafn vinsæll og áður. Korki var náttúrulega bara í miðjunni alltaf, en það að fara að vera
Djarvan, hvað hefur íslenska hetjan að segja inn í það, hugsa ég? Já, ef hann vill, þá getur hann farið K6. Það klálega pick sem að hann elskar. Þetta held ég bara mest spilaða hetjan hans og hann þekktur fyrir að taka K6 sem counterpick inn í Djarvan. Ég fíla þetta í botni líklegast að fara að vera Nami Korki. Ég stór aðdandi á Nami, skemmtileg hetja, hefur einmitt heal og svolítið svona gott CC og náttúrulega empowermentið í gegnum eðinni sitt. En eru að fara að sjá K6 hérna sem þriðja valið þeirra eða ætla þeirra að bíða með að velja í skóginn? Ég væri allan að pínu hrættur að pikka það, en þetta bara líklega þá Tröndul. Það ég veist hvort að íslenska hetjan takkið eða Wind síðan önnur spurning. Maður hefur alveg séð Tröndul topp, þá sé ekki mjög algengt í dag, en ef það pikkað eins og Sion topp hinum einn, þá mjög gaman að spila Tröndul inn í það. Já, og við erum líklega að fara að sjá annan aðstoðamann hérna að vera fyrir vali. Nei, það bara tekið blind í miðjuna Orianna, mjög þægilegt blind val. Já, með J-fornum. Já, algjörlega. Stór springja sem þeir hafa hérna, það aftur svona liðsbaráttan sem að þeir sitja fókusinn á, og á meðan eru að sjá enn og aftur Korki. Það pínu eins og Varus, svona fyrir eitthvað mikið pók í því. Morganan tekin og ég býst við að bara það sé beint að mæju, það sem að þeir vilja greinlega ekkert sjá það inn í Orianna. Nei, ég ímynda mér að þetta eitthvað sem kannski Fenrir var að pæla í einmitt, og Dusty tekur það bara af búðinu hérna. En Fenrir banna út Ljónuna. Já, náttúrulega þá bara ennþá meira CC lockdown sem þau væru með, náttúrulega gríðarlega mikið sem þau eru með nú þegar hjá Dusty. Náttúrulega ekki boði, Ljóna farinn, þannig að þá aðeins minna í boði fyrir þá til að svona leita einhverju, en já, við sjáum einmitt Mel hérna aftur verða fyrir banninu. Já, það eitthvað sem að Maja virkilega góð á, og náttúrulega bara óþolandi champion sem að ennþá með bara eitt mesta ban rate í bara rangt í leiknum þrátt fyrir marga mánuði í þessum leik. Þá þetta bara það óþolandi champion að spila á móti. Þetta allavega ekki æðislegt, en við erum að sjá einmitt Blitzcrank vera tekið hérna sem líklega ágætt val inn í Nami Korki, en taka þetta bara í burtu hérna af Hóis. Við sjáum eitthvað svo Bard eða eitthvað frá honum í þetta skipti. Bard? Nei, það Nico-in. Já, Nico. Það aðeins eðlilegra allavega, þar sem þetta hérna orðið mjög hættulegt lið hjá Dusty. Þetta eiginlega önnur útgáfa af því sem við sáum hérna í fyrsta leik samt. Þannig ég pínu hræddur hvernig þeir svona sitja sig upp í stöðuna hérna. Náttúrulega Legions kannski ekki að fara assassin Djarvan, þó að það sé mjög mikið búið að vera að spila, að sjáum til hvernig það allt fer, hvort hann sé ekki frekar að fara. Svein? Þetta að vera Svein? Hvert verið þessi Svein? Mitt á Mæju. Það klikkað. Svein inn í Oriannu hérna. Ég myndi segja að Svein hann ekki að fara að hafa ofgóðan tíma í svona snemma allavega, en þetta geggja val inn í einmitt svona risa svona, liðsbardaga kompina eins og hjá Dusty, þar sem einmitt Svein vill eiginlega vera svolítið inn í liðinu. Já, algjörlega, á að geta lifað fyrir ekki lengi af, og Ólaf Pikki kemur hérna út í endan. Þetta ástæða af hverju hann var bannaður hérna síðast. Þetta akkurat svona hetja sem að getur lifað fyrir ekki lengi af í svona stórum bardugum, og ég held að Wind sé líka bara þekktur á Ólaf. Ég held að það sé aðalmálið, að þeir hafa síðan greinilega verið að spila mikið af Ólaf, þó við höfum ekki fengið að sjá það mikið í deildinni sjálfri. Hann allavega mjög viss þetta blinda Ólaf. Hvað ætlar hann að taka í það? Það Vladimir.
í toppakreininni. Ok, við erum að fá allt öðruvísi bara strax hérna í leik nummer 2 þó að þetta sé nú svona fyrstu pickin eru svona freka klassísk nema mér finnst það reynda korki first pick vera freka klikað en ætti svona sem að ganga ef á meðan þeir spila bara sama leik og þeir gerðu áðan. Svein náttúrulega ekki með sama pók og Sixin er með og ekki sama wave clear heldur þannig að ekki alveg jafn sterkur í þeim á þann hátt en er þá hreinlega sterkari í freka teamfights en mér finnst liðið hjá Dusty er einhvern veginn bara sama mér finnst að við erum að fá eiginlega bara sama barda á annan hátt og við fengum aðan. Svo þetta kemur kannski aðeins upp á hvernig liðin eru mitt að fara að vera að spila þetta hvort að Fenrir kemst aftur einhvern veginn svona mikið á undan. Við erum allavega að sjá svona, Fenrir allavega ef ég sé einmitt íslensku hetjuna, Vind og Mæju, þá vilja öll vera inn í liðinu alveg. Með einmitt últi frá Ólaf, últi frá Svein, þeir þurfa að vera í kontakti við einmitt óvinnina. Já, algjörlega. Meira þess að Temptation og Vladimir þarf að halda sér frekar lengi inni á móti þessu. Hvort Vladimir eða Ólaf og Svein ná að halda sér lengur inn í þessu bördum er góð spurning, en spurning hvort að Temptation er tekin. Gæti verið fundin þar sem þeir eru konir mjög Vind gæti jafnvel flassa fyrir aftan, en núna þarf Temptation að byrja að hlaupa. Hann notar bara draugin en samt rútar af Mæju með einu, á hlaupum, með flassið, þarf að nota það líka. Þetta var vond, hann missir bæði flass og ghost bara í byrjun leiks. Og þarf að byrja á pool, eitthvað sem þú vilt ekki gera. Legions lappar hérna inn í íslensku hetjuna. Mæja með, ekki fara að hitta, kemur samt flass. Legions var hrættur við Svein hérna. Já, flexa master í unni sínu, eitthvað sem hann getur ekki gert þegar hann í streamumót og þeir hafa allir hlusta á okkur hérna. Ég ekki Dofri, hann mættur hérna líka. Og Mæja allan að byrja að safna nokkrum fuglum til að byrja með. Jæja, Vindur og íslenska hetjan, þeir ætla bara að taka þetta alveg yfir frumskóðunum hjá Legions. Hann það bara á úlfana eða eitthvað, leiðinleg byrjun. Þetta er svolítið, erfiða við að velja einmitt Jarvan sem blind. Það er hægt af góðum spilara að svolítið stjórna frumskóðunum hjá honum. Já, stríðunum bara virkilega mikið hérna til að byrja með. Þetta er náttúrulega pick sem að íslenska hetjan þekkir svo vel, hefur spilað virkilega mikið af Jarvan og þá sérstaklega þegar hann að spila með einhverjum svona liðum. Og hann veit nákvæmlega hvað á að gera til að... Vélstjórn núna rútið í langan tíma, tekur smá skaða hérna. Og hérna er Mæja í smá klandri. Þessi Svein hérna til að byrja með, erfitt að vinna skiptingu á höggum hérna á móti Oriönnu mitt. Já, en nú að standa sig ágætlega og erum nú bara jöfn í skósveinantalinu. Jú, einmitt pottanir notað hjá Seifi, sá það ekki að þeir eru bara bæði hérna mjög jöfn í lífi. Já, algjörlega. Var náttúrulega smá bardaði hana til að byrja með og síns Mæja ákvaða bara að bakka frekar fljótt. Sjáum hérna, þeir ætla að reyna að skiptast á hérna frumskóðum þar sem, Hóis kemur og hjálpar Legions hérna, bara svona til að vera viss. Já, Hóis og Dofri lappa hana inn í frumskóðin með honum til öryggis. Íslenska hetjan vissi af þessu en líður bara frekar vel hana í efri partinu á frumskóðinu sínum. Mjög þægileg skipting á svæðum. En íslenska hetjan er ennþá aðeins á undan. Já, einmitt þar sem Legions þurfti aðeins að lappa. Þá er þetta erfitt. Vindur núna aðeins, Ég þekki ekki Ólaf Vlad bardagan hérna í toppakrein en ég hugsaði, Temptation er líklegast bara að fara að reyna að ná skósveinum og fá einhver item, verða sterkur seinna meir. Já, hann er náttúrulega með þetta reyns og endalaust
svona abilities til að kasta þar sem hann notar ekkert mana. Ég að fara að ráðast hérna á Legions, ætlar ekki að gefa honum alla þessa krugga. Þetta bara hérna aðeins að berjast við hann hérna, það gæti verið dýrt hérna, vélstjóri Víum hérna með barriðar, það komið líka Maja frá miðjunni, Legions tekið niður og vélstjórin fyrstur til að mæta hérna á töfluna. Hún lýst vel á það eftir hennan fyrsta leik þar sem hann fekk ekkert að vera með í byrjun leiks. Núna hann sá fyrsti til að koma sér á töfluna og hann hlýtur að vera hoppandi glaður með það allavega. Alveg klárlega hérna, bara smá eftir á hérna í skósenum þar sem hann þurfti að gefa smá í byrjun og Seifur núna að leita hérna að Maju, með level advantage eins og Maja með flash bara til að vera viss. Núna þarf það að passa sig. Maja flassar. Já. Vindur, flash kúar hérna, íslenska hetjan líka mætt. Tölda við uppi, hann Temptation sýnist ekki. Sann rétt svo tekið niður hérna af íslensku hetjunni sem þarf að flassa. Já, Temptation var ennþá ekki með flash uppi, ghostar samt aftur og fellur þar sem hann hefur verið að nota púlið sitt áður en að hann kemur hana inn og virkilega vel spila hjá íslensku hetjun og Vind að nýta þetta tækifæri. Já, við erum að sjá hérna, vélstjórinn að vera íttur svolítið undir turni hérna af Hóis og Dofra. Það nú ekkert mana í boði hérna. En það samt Asha og verður að passa þig á henni, hún gerir svo sannlega skaða þrátt fyrir að vera manalaus. Já, mér fannst þetta frekar skrítið á vélstjórnum, pínu örgu með sig þarna að hoppa bara inn á Hóis. Þarf að nota flassi til að komast úr því og núna Legions komin til að leita að þessu. Þannig kemur Healy í gegn, það ekki að fara að gerast neitt hérna. Nei. Það líka Maja hérna, einhvern veginn hentel í tvöldaffi. Hóis var náttúrulega líka ekki með, held ég, Cannon. Þetta gott Nico-trykk ennþá í leiknum, þar sem þú getur breyttir yfir í Cannon og tekið stanslaust af skotum frá turninum. En var ekki með það til að breyta sér og það að Maja náði skaða á hana, þannig að það hefði ekki skipt máli. Já, hjálpaði líka hérna að vélstjórinn var með rauða og bláa buffið til að halda honum svolítið hérna í lane aðeins lengur. Núna samt hann rétt svo stígur frá hjá Hóis en Legions núna taka dregan en við sjáum að íslenska hetjan mætt. Að taka núna svolítið mikið skada samt, kannski í vanda vélstjóri Víum hérna þetta Dofra. Íslenska hetjan á hlaupinu frá Seifi sem með últið uppi, eitthvað að halda áfram, annað kemur Maja með á einmitt Legions. Engin dáinn en dregin núna að fara að vera tekin líklega af Dusty. Virkilega mikið fram og tilbaka. Það sem að leifir Dusty að gera þetta það að Seifur á undan og með últið. Það engin annar hérna sem að getur svarað því í raun. Maja var að fá últið bara hana rétt eftir á og það var bara ekki nóg. Núna top agrein sjáum við stanslaust svona fram og tilbaka. Það kemur ekkert óvart. Temptation byrjaði á skóm hérna til að vera bara sneggri. Greinilega ekkert mikið í damage-inu. Nei, þetta mjög góður skór, sérstaklega á móti Vind með svona mikið sló frá kúinu. Hann að hugsa að bara reyna að kæta hérna, eða svífa hérna á milli til að pota Vind hægt og rólega niður. Algjörlega og ætti að vera pínu rólegt núna allan að fram að við sjáum Maðkan að vera að koma upp, við sjáum að Hausi mættu til að reyna að taka yfir svæðið, merkja það sínu. Hann bara allar að röldi átt hana íslensku hetjunni, Maðkanir uppi. Kjötið líka mætt, alltaf mætt fyrir Maðkana. Og sýnist að vera að byrja hérna, Legions, Temptation, Hóis og einmitt Seifur allir hérna, Maja einnig hérna, þetta gæti verið svolítið hættulegt hérna. Hver að fara að vera fyrstur til að falla íslenska hetjunni á Legions, reyna að gera einhvern skada hérna. Hann kemur Hóis, flassar hérna yfir og það Legions núna sem að fara að festa kjötið og Maju hérna inni. Að gera svo mikið skada hérna. Íslenska hetjan og Vindur ná svo hérna að reyna að taka niður Temptation. Maja orðin svolítið lág og hún lítur að detta niður. Hóis mjög lág líka, íslenska hetjan og Vindur einu eftir og þeir þurfa svo virkilega að hlaupa. Vindur ekki búinn samt, hann ætlar svo sannlega að reyna að taka niður Legions og það enginn hjá Dusty sem fellur í lok bardagans.
Já, Maja gerði vissulega virkilega mikið hann en það var bara ekki nóg það sem að, já, hún ekki með nóg mikið skaða á móti einum þannig hún gæti ekki pikkað einhvern einn út og já, íslenska hetjan og Vind ekki á réttum stað til að hjálpa. Dofri, vélstjórinn að berjast, vélstjórinn með hérna stóra raketu, ekki með mana fyrir því samt. Við erum hérna að sjá svolítið öðruvísi leik. En ég var einmitt að hugsa að þetta er engin svona sésja svolítið hjá Fenrir. Það ekki mikið í boði handa þeim, bara fyrir utan kjötið. Seifur samt núna, það að flassa inn í burtu. Kannski aðeins að reyna að fá svolítið mikið, ekki með mana, Maja að leita og sjá hana skaða. Fyrir að gera svo mikið hérna. Vélstjórinn orðinn svolítið lársatt, það að passa sig, Hoys með últið sitt. Hann að leita svo sannarlega. Hann úti, hann kemur úti í gegn kjötið, hann kemur barrier í gegn og híl. Þetta það hættulega við kjötið hérna á þessari Nami. Heldur vélstjórinn virkilega á lífi. En þetta ekki búið þar sem Legions og Temptation að hérna berjast við Vind á milli turtana. Sýnist hann vera bara í góðum málum nema Temptation nær að taka niður hérna. Maja komin líka Seifur CCMU og hann blassa frá últinu, hoppa beinustu leið hérna á Seif, þarf að átóa hann, allir vulnerable hérna. Þetta hlýtur að vera hérna tekið niður Temptation á móti íslenska hetjan og Maja. Þetta samt eiginlega ekki búið, íslenska hetjan í smá hættu hérna á móti Hoys og Seif. Hérna á örfum, Pillari kemur í gegn. Ná að lappa hérna út, vel spilað í raun hjá báðum liðum en ekki alveg nóg einhvern veginn fundi ekki. Vélstjóri Víum hoppar þetta beinustileið á Dofra, hann kemur Aldan, hittir rétt svo Dofra hérna, lítur að falla. Þetta þessi skaði frá Korki og Nami. Já, núna líður vélstjórunum vel. Þetta 3-0, allt annað heldur en 0-3 sem við sáum hann áðan. Og núna spurningum hvort að hann sé ekki bara að fara að taka yfir leikinn fyrir liðið sitt. Þurfa að breyta eins fókusinu sínum og spila meira í kringum hann þennan leik. Í staðin fyrir þessa topp 2 hérna, íslenska hetjan og Vindur auðvitað mjög flottir í að geta bara hoppað inn. Það bara reyndar bara hlupið alltaf hérna niður en ég held að þetta verður aðeins betra en að þegar kannski Maja komið rælæs ef hún fer í það eitthvað svona svo að íslenska hetjan og Vind geti komist einmitt ofan á Dusty en þetta allavega að fara að vera svolítið erfitt fyrir einmitt Vind að ná að auto-attacka eitthvað. Já, algjörlega. Hann þarf að vera með virkilega mikið hraða í sér og vélstjórinn núna aftur úr komið hérna hjá Hoys það að fara að vera smá skaði á hann en vélstjórinn tekið niður, hann bakkaði á svolítið hættulegum stað. Já, þetta Maja hérna þarf að últa til að reyna að gera eitthvað hérna, Legions að mæta, svo þetta gæti verið mjög dauð. Maja að gera eitthvað á móti, kemur últi frá Legions til að klára hana. Og Svein dettur niður. En kjötið og íslenska hetjan, þeir ætla að finna Dofra hérna. En þetta sló frá Ash að gera þetta mjög erfitt fyrir hann einmitt autotaka. Fyrir þetta bara Hoys sem tekið niður. Legions að mæta hérna, það að fara að koma? Nei, hann kemur Aldan til að klára Dofra. Og hann Legions þetta bara hoppið í vegginn. Já, Legions gat ekki gert mikið þarna á íslenska hetjan heldur verið þess að áfram að eldan en á ekki að geta gert mikið meira hér nema Seifur lendir í einhverju vandræðum. Vélstjóri Víum aftur mættur frá því að hann satt að Legions, þú mátt ekki gera svona en hann satt að fara að taka niður Seif sjöttan á vélstjóran. Hann gerir svo mikið skaða hérna á meðan drepur Temptation Vind í toppakrinni en þetta hlýtur að vera drekja handa þeim. Vélstjóri Víum veit alveg nákvæmlega hvað hann má og má ekki gera þegar hann með kjöti hérna með sér og Infinity Wars bæði á Tröndul og Korki stór hættulegt. Þetta eru dýr items til að byrja á en þegar þú ert með svona mikið gull þá það ekki vandamál og það eiginlega Vindurinn sem í smá vandræðum hjá Fenri byrjun leiks núna. Það einhvern veginn alltaf einn hjá þeim sem dettur aðeins eftir úr. Já, geta ekki alveg verið að fókusa allstar í einu en
Núna þarf Vindur jú bara að reyna að halda sig einhvern veginn í leiknum á meðan hérna Seifur ætlar eitthvað að reyna að stríða Maja. Hann gerir alveg mikinn skaða hérna. Maja alveg ein, þarf að últa en núna Lítius komin. Ekkert plass í boði, ekki að vera að ná að híla nóg til að halda sig lífi og Seifur komin hérna á borðið með 3 kill. Já, Maja Og vélstjórinn gera svo mikið skaða hérna. Virkilega lykilmenn hérna. En núna íslenska hetjan að fara að vera stönnuð og tekið niður. Samt svolítið tengi hérna með últinu og nær að lifa á Dofri. Þú ert að taka svo mikið skaða frá turninum og tekið niður. Lítius mættur hérna á íslenska hetjuna, nær að klára hann. En þetta var svolítið vont. Handa Dusty hérna að missa Dóra. Já, mér finnst Dusty báði leikinni einhvern veginn búin að vera frekar gráðugir í alls konar svona óþarfa en Vindurinn að fæði bara að taka turnin svo bara frítt. já, fyrsti turnin fellur í leiknum og þeir eiga ná nú turn nr. 2 hérna á efstu akrinu líka og Fenrir aðeins að koma sér aftur hérna inn í gullið. Dusty var komið aðeins yfir í gullið en með þessum 2 turnum þetta orðið bara hnífjafnt aftur. Svo sannarlega og við erum að sjá jafnari leik núna þar sem bæði liðin svolítið að skiptast á hér á 15. mínútu. En kannski byrjar þetta að taka smá snúningina þegar Atgeir í boði eftir 5 mínútur. Já, náttúrulega Skellrún uppi núna. Spurning hvort að bæði lið vil ekki leita af því. Held að þið sé alveg tilbúnir. Ífur að fara að lappa beinustu leiðin í íslensku hetjuna. Þeir vissu ekki að hann últi kemur í gegn og hann þarf að flassa sem nóg til að bjarga honum. En þetta var mjög vont og dýrt fyrir einmitt Skellrúnu bardagan hérna. Já, algjörlega Fenrir sjá tækifærið og byrja bara strax á þessu. Seifur ekki með últ, ekki með flass. Erfitt fyrir hann að fylgja eftir en getur hjálpa liðinni, með skjöldin og við erum að sjá hérna Vélstjóri Víum að berjast hérna við Temptation. Hann svo sannarlega bara að lifa af en hann Vladimir. Íslenska hetja núna ætlar að reyna að taka niður þetta smite-fight. Það hann íslenska hetja sem næði. Lee Jones að fara að tekið niður hérna. En það Jarvanoldi til að halda þeim hérna aðeins í skefjum hérna. Og núna Aldan að koma. En finnur enga. Vélstjóri hoppar hérna, beinast við yfir. Ætti svona að passa sig. Já, einhvern veginn bæði lið pínu gráðug og við erum búin að sjá svona alveg nokkur föll báðum megin í þessum leikjum þar sem að það eiginlega bara út af græðki en Vélstjóri Víum heppinn að hoppa ekki bara beint inn í allt of mikinn skaða þarna. Seifur náttúrulega ekki með últið uppi þannig að féll ekki bara strax en Fenrir klálega með betri hlutan af þessum bardaga og núna komnir aðeins yfir og með Skellrúnu eiga að geta klárað þennan turn á miðjuna eftir. Einmitt og við erum að sjá hérna leikinn aðeins byrja svona hallast núna til Fenrirs eftir þennan bardaga. Þeir aðeins yfir núna kannski objectives þar sem turnanir einmitt fallnir hérna 2 handa Fenrir. Og jafnvel 3 með einmitt Skellrúnu. Já, ég verð bara að verða að segja að það svo langt síðan ég sá einhvern vera að spila Ash á bara classic skin. Ég bara var búinn að gleyma þessum auto-attack-hljóði. Klassíska auto-hljóði. Núna Seifur kannski í smá vanda, ekki með flassið sitt og bara að vera hlupið niður hérna af þessum CC Immune vindi. Þetta að hættulega við Ólafinn. Skiptir ekki máli hann eftir á. Hann getur samt hlupið niður. Já, Ólaf Renekton, það skiptir ekki öllu máli hvað Vindur að spila og meðan hann kemst ofan að því þá, getur ekki farið langt. Núna Lee Jones þarf að nota fána sinn. Þeir að herja hérna á turnin, Hóis, Dofri og Lee Jones eitthvað að reyna að stoppa en ég held að það verður ekki mikið úr því. Vélstjóri Víum hérna át og en núna hoppar hann hérna inn með einmitt Jarvan últið. En gæti verið hann bara að fara að tekið niður hérna af Vélstjórunum. Þetta korki val hjá honum virkilega að gefa sig hérna í seinni leik kvöldsins. Já, við erum að sjá fyrstu pikkin hjá Fenri algjörlega borga sig báða leikina. Þessi 6 áðan var stórkostlegur og núna korki á Vélstjórunum. Hérna undurlegt að gera svona mikið skaðin á turnin einmitt og vá, hann bara hann sprengtur, hann kemur út frá einmitt Dofra. En Temptation á leiðinni, flassinn báðir hérna frá kjötinu og
íslensku hetjunni hættulegt Nico ætla ekki að gefa neitt gull hérna. Kemst maður í burtu, já. Vissu held ég ekki af Mæju, spottaði hana ekki út með ass-fullinum og Þeir eru svolítið lágur hérna, íslenska hetjunni. Kjötið er tekið niður bara snemma, þetta allt hýlið að fara inn. Vélstjóri gerir svo mikið skada, að fara að ná einhverjum, já! Hann tekur niður með Dofra hérna, samt tekin af Lítius niður núna. Mæja hérna berjast við einmitt Temptation, að gera slatta skada hérna. Með þessu kúi, últi kemur í gegn, annað kemur Tötafið frá honum Vladimir. Mæja flassar inn á nærhóis. Ekki búinn, þarna íslenska hetjan að stela drekanum og hann ekki með risa Ólaf hleypur niður hérna, Save og Temptation, allir að detta niður og Fenrir svo sannarlega komnir yfir núna. Þetta var, bardaginn sem að skipti öllu máli og Dusty spilan ekki nógu vel. Legions festi sig á drekanum í svo langa tíma og meðan liðans að bara falla niður á 2 mismunandi stöðum og Fenrir endar á því að taka allt hérna. Það klálega núna stór munur 4000 gull. Sjáum það þegar bakka hérna, Tröndul fær Deadman's Blade, Ólaf nær, ekki að klára item nr. 2 en kaupir sér alls konar. Það fallegt bara og við erum að fara að sjá, einmitt íslensku hetjana núna geta léttilega komist ofan á liðið hjá Dusty með þessu Deadman's Blade og þetta fara að vera aðeins erfara núna handa Dusty að halda sér svolítið í leiknum hérna. Núna 4000 undir og Atgeir mættur. Fenrir bara að spila betur á alla hátt og við erum einhvern veginn, eins og ég sagði í þessu Champs-select að við erum að fá pínu sama leik og við sáum áðan og nú erum við að sjá hann bara breytast yfir í nákvæmlega sama leik þegar þeir eru að leita að Atgeirina. Þetta hættulegt þegar Atgeir tekur allt í burtu. Dusty hérna að taka á niður, íslenska hetjan samt lifandi ennþá, nær að taka svo mikið niður. Mæja mætt líka og þeir ná einhvern veginn að vinna bardagan. Þrátt fyrir samt Temptation að fara að mæta hérna í bakið á Mæju hérna og Seifur að gera skada líka. Mæja búið með öllu sitt. En þetta var svona bara misplay hjá Fenrir sem, hreinlega gáfu kannski bara Atgeir yfir hérna. Íslenska hetjan sem lifandi. Hann þarf að leita þessu smæti og Seifur lág líka, þetta sjá þér hann. En íslenska hetjan getur svo sannarlega með hjálpa kjötinu reynt að gera eitthvað hérna. Svona að passa sig hérna, íslenska hetjan ætti samt að bara reyna að komast ofan á Save og Dofra hérna. Þeir eru svo lágir og þetta gæti verið Dusty hérna í vanda. Hóis á leiðinni, orðin mjög lágur, íslenska hetjan, hann bara að fara í hann. Hann á næra á Atakan, að fara að detta líklega niður hérna fyrir það, en samt í hag hérna. Atakan eða Atgeir svo stórt objective. Og vélstjórinn mættur, hvað ætlar að gera? Últið kemur! Og Dofri rétt svo lifir af þetta en Seifur tekið niður. Vindur að koma og bara taka Hóis og Dofra niður. Þetta skelfing hérna, þar sem Dusty voru komnir á þægilegri staðinn áður, svo bara sprengdir. Já, Dusty spiluðu þessa byrjun virkilega vel, voru bara ekki með nóg mikið damage til að taka það alla niður. Fenrir kom sér aftur inn í þetta, Temptation kom síðan loksins í baki, þetta var eiginlega 4-5 til að byrja og þetta leit vel út fyrir Dusty en þeir voru ekki með Legionsana, voru ekki með smite og héldu áfram að taka Atgeir, þannig að ég sá einhvern veginn ekki hugmyndunni hjá Dusty einhvern tíma að fara vel og þetta voru bara stór mistök og núna Temptation, bara í vandræðum undir sínum eigin turni. Þetta vont hérna, þeir fá eitthvað smá tilbaka en gullmunurinn bara enn stærri hérna. Þrátt sem áður bara, ennþá svona 4000 handa Fenrir. 4000 en bústi frá Atgeir gerir þetta meira að einhverju svona 7-8 líklegast, þannig að það erfitt að horfa einungis á það. Við sjáum líka Korki koni 3 items þó hann sé ekki komið með þessi boot sem að, hann myndi nú fá bara strax uppfærslu. Það væri kannski þægilegt fyrir hann að næla sér í þá, en 3 items náttúrulega mikilvægri og Mana Sein orðið, completely stacked líka.
Þannig að þessi Korki að fara að gera mjög mikinn skaða í næsta bardaga. Einmitt, en við erum líka að sjá hérna Temptation komið með Rabadons sem að fara að hjálpa mikið. En já, vélstjóri með anti-limit sem að fara að gera þetta aðeins erfiðara. En núna íslenska heitin að mættur. Eitthvað að berja Legions og vélstjóri víum, hoppa beinustileg inn. Það bara átóð hennan klóna hérna og Seifur sýnir sig með þessari kúlu hérna. En þeir eru virkilega að reyna að setja upp fyrir Berg hérna. Ísaka hetja nær Seifi hérna, gæti verið dýrt. Þeir þurfa svona að passa því, þetta er svolítið flösku háls hérna og Fenrir gæti verið sprengtir. Það sýnir sem þetta ekki að Maja komin í bakið hérna á þeim og allir hjá Dusty falla niður. Þetta gæti verið leikur þar sem bara Temptation og Legions er lifandi. Legions tekið niður þrífelling handa Maju og þeir ætla svo sannarlega Fenrismenn að herja niður á heimastöð Dusty. Já, einhvern veginn allt annað leikur en samt sami leikur sem við erum að sjá hérna. Dusty náði að lifa einhvern veginn lengur af í þessum leik til að byrja með en tapa þessum leik síðan fyrr á endanum þar sem að Fenrir fundu bara hrikalega bardaga. Eru hérna að klára hérna rétt svo hérna og þetta er bara svo vel að spila hjá Fenrir. Ég verð að segja satt, ég var alls ekki að búast við 2-0 fyrir Fenrir hérna í fyrstu 2 leikjunum. En þeir eru búin að spila svo vel. Já, algjörlega spiluðu bara miklu betri leik heldur en Dusty hérna til að byrja með fyrstu 2 leikinir. Eins og ég er búin að vera að segja hérna örgulega 4. og 5. skipti, þetta var sama draft bara á annan hátt og Fenrir nýttu sér það bara virkilega vel. Dusty þurfa virkilega breyta einhverju hér þegar þeir fara yfir í leik nr. 3. Það gengur greinilega ekki að vera bara að pikka svona sömu setup þó þeir eru kannski vanið því að spila alltaf í kringum þessa leiðsbarda og koma sér þannig. Það er bara það að Fenrir strax hefur komast á undan og þeir finna einn góðan barda og þá klára þeir leikinn og Dusty fær ekki þessi tækifæri til að fara í bardaga nr. 2 og 3 og 4 sem þeir eru svo góðir í að akkurat snúa við þrátt fyrir að vera eftir á. Já, og þurfa þeir virkilega einmitt að byrja að hugsa aðeins hvað getum við gert öðruvísi. Við erum búin að tapa hérna 2 leikjum í röð hérna og Dusty klárlega var svolítið favorit hérna í byrjun og eru núna bara 1 leik í burtu frá því að detta úr einmitt fyrsta sæti hérna. Já, algjörlega við þurfum að sjá öfugan sóp hjá Dusty til að bara í fyrsta lagi komast í leik nr. 5 þurfum alltaf 2 leiki en Dusty, þetta er óþægileg staða fyrir þá og Fenrir klárlega sína af hverju þeir eru hérna í úrslitum og af hverju þeir eiga að skila þetta fyrsta sæti og mér líst bara virkilega vel á hvernig þeir eru að spila. Já, en við ætlum nú að, pressan er svolítið núna á Dusty og við ætlum að taka örstutta pásu, ekki fara langt. Býttu hann að skipta akrein?
Velkomin tilbaka, við erum bráðlega að fara í einmitt leik 3 hérna í kvöld þar sem staðan er 2-0 fyrir Fenrir hérna í viðureigninni. Já, 2-0 Fenrir, þetta er eitthvað sem að fólk var kannski ekki að búast við en ef það er eitthvað lið sem að getur komið sér aftur inn í þessa viðureign þá er það Dusty. Mjög mikilvægt náttúrulega bara fyrir þá að breyta einhverju núna og komast tilbaka en já, ef að Fenrir vinnur 3-0 þá held ég að enginn heima hafi verið með spána sína rétt. Nei, ég held að það voru ekki margir að búast við hérna þessari svona, já, fyrstu 2 leikjum kvölds að fara í, sem sagt, Fenrirs hag hérna. Nei, bara alls ekki sko. Fenrir er náttúrulega búinn að spila 2 frábæra leiki og bara algjörlega eiga þetta skilið. Dusty sýndu samt virkilega góða takta í byrjun leiks, bæði leik 1 og leik 2 og voru klárlega að finna einhver tækifæri en síðan fannst mér bara einhvern veginn svona ákvarðanir og sérstaklega bara liðsbaráttan sem að Dusty einhvern veginn stilti öllu liðinu sínu upp. Þeir ákveða að fara í hetjuval með þessa hugmynd að vera virkilega sterkir í þessu liðsbaráttum og já, tapa þeim er síðan ekki það sem þú vilt sjá þegar þú ert akkurat búin að hugsa liðið þannig. Nei, einmitt, ég vil sjá eitthvað aðeins öðruvísi núna, kannski eitthvað svona meira svona hafa allavega valið að fara í hliðaragreinar og svona eins og Seifur getur alveg tekið eitthvað eins og Ræs eða eitthvað svoleiðis og getur verið bara í topp eða botn agreini, íta svolítið pressunni þangað því að þessir bardagar, liðsbardagar, þeir eru ekki að fara í hag hjá Dusty eins og er. Nei, eina sem að ég kannski hrættur er ef að annarkort Seifur eða Temptation reynar að fara í eitthvað svoleiðis er það að Vind mætir þá bara hreinlega sterkari á móti. Klárlega svona leikmaður sem að ég til vera bara mögulega besti leikmaðurinn á vellinum í dag hjá okkur og búin að sýna það alveg klárlega með íslensku hetjunni að þessi tveir eru búin að vera stórkostlegir. Maja fylgir gríðarlega vel og eftir finnst mér bæði Six og Svein. Hún er einhvern veginn alltaf tilbúin og það er klárlega já, íslenska hetjan og Vind sem er að kalla þessa, hvað liðið á að vera að gera og hvert þau eiga að vera að fara en já, restina liðinu bara búin að vera að spila virkilega vel í kringum þetta. Nákvæmlega og ég verð að gefa einmitt vélstjörnum smá kredit fyrir þetta korkival hérna sem var virkilega hættulegt. Gerði svo mikið skaða bara allt í einu, kom með Trinity Force og bara sprengdi svolítið leikinn allavega í þessum svona liðsbardugum. Já, algjörlega, eftir enn fyrsta leik það sem hann lenti undir og það er einhvern veginn búin að vera á pínu klassísku velstjórinn að lenda undir að komast þarna af stað snemma á þessu korki, spila virkilega vel og bara taka yfir leikinn á þessu korkipiki, sérstaklega þegar þú ert að pika það sem fyrsta valið þitt í hetjuvalinu og bara virkilega vel spila hjá þeim hana í botn agrein og sama akkurat með Mæju fyrsta leik það var 6 pikkið sem að maður bjóst kannski ekkert við sem fyrsta val og bara spilaði virkilega vel í kringu það. Já, ég held að Dusty hætti hægt að gefa þeim blue side hérna þar sem, já, þetta er eitthvað svona bara ákveðið hérna bölvun hérna á þá þetta fyrsta val, það er alltaf svo hetja sem er bara eitthvað klikkuð. Ég held að þetta er að fara að vera aðeins öðruvísi núna. Þeir hljóta að hugsa að, býta aðeins, Fenrir, þeir eru mjög góðir. Við þurfum eiginlega svolítið að spýta í lófana, svolítið að einbeita okkur hérna. Megum ekki vera að gera eitthvað, svona bara eitthvað. Þetta verður að vera allt annan leikur hjá Dusty-mönnum núna í 3. leik. Já, algjörlega. Við vorum aðeins að tala það hérna í pásunni að Dusty eru kannski ekki búin að vera að spila leikinn jafn mikið og æfa sig. Ég hef séð þetta í öðrum deildum líka þar sem að það er mikill fókus á akkurat bara liðin og oft það sem að þessi lið sem eru svo vön því að vera á toppnum æfa sig ekki nógu mikið fyrir síðan einhvern úrslita leik og liðið sem að kannski fáir byggust við að myndi enda á toppnum eru bara búin að sitja sig í þá stöðu að þeir ætla að tryggja þetta og eru bara mjög öruggir með það. Já, ég svona verð að segja
út frá sögunni þá var maður að búast við að Legions og Hoys, þrátt fyrir að ekki vera í sínum stöðum, þá var maður samt að búast við að þeir myndi bara taka svolítið yfir deildinni alveg. Og þeir gerðu það í riðlakeppninni og meiri sér núna í undarúrslitum og fjórðungsúrslitum. En núna er þetta bara allt annað lið hérna. Það er eins og Fenrir er svarið hérna við Dusty. Já, algjörlega. Svona lið sem að ég reyndar taldi vera liðið þegar við byrjuðum í deildinni sem að gæti komið með svörin á móti Dusty. En síðan þegar ég sá Fenri tapa á móti Dusty þegar Legions var akkurat ekki að spila, þá einhvern veginn byrjaði að hallast að því að Dusty myndi bara taka þetta á endanum og væri bara það öryggið með þetta. En Fenrir er klárlega búin að æfa sig og koma tilbúnir mjög sterkt tilbaka hér. Dusty þurfa bara virkilega að breyta einhverju og þá sérstaklega í hetjuvali hér til að koma sér á bara í réttan gír. Já, ég vil sjá eitthvað annað allavega. Þeir geti ekki verið að velja þetta sama. Kannski eiga að taka bláu hliðina. Ég veit ekki hvað þeir eru með hérna af hetjum sem þeir vilja taka svolítið bara fyrst. En þetta er ekki búin að fara of mikið í hag hérna hjá þeim. Meiri segja þeir taka hérna, Vladimir sem auðvitað svar við Ólaf í toppakrinni. Var allt í lagi til að byrja með, en Vince og einhvern veginn varð alveg með not á þessum Ólaf og gerði alveg slatta svo, setna meir. Já, algjörlega, hann tók yfir akkurat það sem við varst að tala hérna, að Dusty gæti þá mögulega tekið sideline í þessum leik númer 3. Það var akkurat þessi Ólaf sem átti bara topp-akrinn einhvern veginn allan leikinn eftir að svona fyrsta byrjunin var búin, það sem þeir voru að senda til dæmis safe á mótunum og eitthvað svoleiðis, það bara gekk ekki og þessi Ólaf strax á hann fær tækifæri til að komast á einhvern, þá bara er hann að fara að klára þetta. En það er virkilega erfitt finnst mér bara að velja á móti Vind og að reyna að taka akkurat yfir þessar hliðaratgrein og við sjáum allan að Dusty velur bláu hliðina. Já, þeir eru núna með eitthvað annað plan, þetta var ekki að ganga, það þarf eitthvað að breytast hérna og pressan er á þeim. Já, algjörlega. Aphelios fyrsta bandið, klassískt, Caitlyn hinum megin. Við erum örugglega að fara að sjá sömu bönn þrátt fyrir að það hefur verið að breytast hérna hliðarvalið, en það er líka bara pínu af því að þessi lið eru bara það öruggir á sínum pikkum að það skiptir í rauninni ekki máli hvort að hinn sé að velja af þeim með eitthvað svoleiðis, en finnst það allavega mjög líklegt. Já, Luluinn kemur hér út, vilja ekkert sjá kjötið á henni. Ég hugsa gæti verið núna að Fenrir hefur Jace opinn þar sem þeir vilja aldrei allavega taka sem fyrsta val. Núna geta þeir allavega ítt Dusty að taka sem fyrsta val, en við sjáum allavega Wukong aftur verða bara hent út. Já, Wukong er eitthvað sem að ég held að Legions sé bara mjög örgur með að taka sem fyrsta val og skipti engu máli hvað hann fær inn í það. Bæði Temptation og Saviour geta tekið Jace. Það er það sem ég hræddur fyrir það pick. Þannig að Fenrir, ég held þeir vilja ekkert skila það sérstaklega eftir opið, en það er breyting. Já, þetta var vanalega, hvaða bann var það aftur? Hérna, það var allavega breyting. Ambessa, já. Núna er þeir að þá íta Fenrir að banna Ambessu eða Jace. Þeir þurfa núna að velja á milli hvað þeir eru að fara að vera á móti. Þegar það er líklegast, að fara að vera Ambessa hérna sem fyrsta val hjá Dusty einmitt. Já, engin Renekton sem þýðir, engin Renekton og engin Ólaf heldur. Ólaf gæti nú alveg staðið sig ágætlega, held ég, inn í Ambessa pickið, en það er allavega það sem að tali hefur verið mest hjá Fenri er að pikka, held ég, Renekton inn í þessa Ambessu, sem að klárlega kemur og kemur engum á óvart að hún sé tekin hérna. Jace ekki í boði og Renekton ekki bóði, ég veit ekki, ég held þeir vilja ekki fara Sion inn í Ambessa. Það er allavega eitthvað sem ég hugsa að er að fara að vera bara svolítið, leiðinlegt. Það verður ekki mikið úr því,
en það að fara að vera Cassiopeia sem vali hérna kannski inn í einmitt Ambessu með þetta ground hjá sér. Það allavega svona hugsun eða hvort þeir eru bara að taka þetta handa Mæju blind. Já, gæti verið bara flex pick, klálega mikilvægt hérna þetta ground effekt sem að Cassiopeia er með á móti Ambessu sem að getur hreift sig næstu mikið á Kalista, þannig að náttúrulega bara mjög sterkt pick inn í Ambessu, sama þótt og sért kannski ekki endilega í því lane, þá það þegar þú ert komin hérna seinna meir og Ambessa ultar inn, þá getur þú bara sett groundið beint undir hana og þá fer hún ekki mikið meira. Nei. En þetta verður svolítið svona, hvort að þetta að fara í topp agrina sem svar spurningin. Ég hugsa líklega, þeir allavega að hafa það opið, en Ezreal handa Dofra og við sjáum líka, íslenska hetjan líklegast á sem Pantheon. Já, klálega pick sem að hann mjög þægilegur með. Pantheon hefur verið virkilega sterkt val hjá honum í mjög langa tíma. Ég segi það, hann alltaf með svo mörg góð völ, en Pantheon eitt af honum, hans uppáhalds held ég í svona þessar stöðu, og það Nidalee á Legions. Klassískt pick á hann, það sem að hann spilaði þetta nú líka mitt eins og Wukong í gamla daga. Þetta eitthvað sem hann allavega svona þægilegur á, hann mun hafa alveg fínan leikina á Nidalee. Erum við að sjá núna, eitthvað pók allavega, Ezreal Nidalee, þrátt fyrir að spjótin, þeir eru alltaf hæg, en þeir geta alveg hitt. Já, það var Mel, sem var oft opinn, en það allavega komið þá líklega. Mel getur auðvitað að fara eitthvað annað eins og í support, en við erum líklegast að sjá topp-agrinn og miðja-agrinn hjá Fenrir. Ég myndi freka vilja sjá Mel sem bara á vélstjóran heldur en á kjötið, en ég vil bara náttúrulega sjá Mæju á Mel, þar sem að ég held að hún sé mjög góð og þægileg á henni. Galio bannið, náttúrulega mjög mikilvægt, held ég bara bæði inn í Mel, og Cassiopeia svo sterkur með hana Magic Shield innbyggt, og sjáum Sivir hinum megin vera að banna, þeir allavega halda þessi Mel sé ekki að fara á vélstjóran. Þetta samt áhugavert að hugsa Ambessa getur farið í miðjuna, en við erum að sjá Rise bans, og ég að hugsa að þeir haldi allavega að þetta temptation að fara að spila hérna Ambessu. Hvort bannið annan AD-carry hérna eða eitthvað af kjötinu þó spurning. Já, annar AD-carry líklegur, þannig kemur Jinxin út. Var náttúrulega ekkert komið hverjir að fara í aðstoðarstöðuna, nema, eins og þú segir, að þessi Mel sé mögulega að fara þangað, þó að mér líður allavega ekki vel með það pick, og þetta vélstjóri vein hérna, þetta verður skrautlegt, en núna Dusty með þann svona, hugsun, ætlar að taka einhvað til að kannski geta flexað Ambessinu svo hún lendi ekki á móti Cassiopeiunni. Vilja líklegast ekki gera það allavega. Býtu nú við, þetta að fara að vera Seifur Asir hérna líklegast. Og við fáum líklega að sjá svo aðstoðamannin hérna næst. Hvað sjá hérna frá Hóis? Ég bara hreinlega veit það ekki. Kannski Bardin. Bardin gæti trufla fyrir eitthvað mikið þeirra engage. Alistar vil ég miklu betur á það. Það fínasta allavega hérna val. Það samt, Alistar inn í Cassiopeia ekki mjög gaman af, því að þú ert einhvern veginn alltaf með andlitið beint fram í þá. Nó af einhverju hover hér, og það Brom. Brom fínn hérna alveg að því leiti, en nú sjáum við allavega að þetta að fara að vera vind á þessari Cassiopeiu inn í Ambessu, sem náttúrulega þetta Cassiopeia topp. Þetta eitt af leiðilegustu hlutum að vera á móti, bara ever. Ég hugsa í góðum höndum eitt af betri topp agrinn. Já, þú veist algjörlega, og líka inn í Ambessa, þetta eitthvað sem ég hef ekki allavega séð mikið af
hefur verið valið inn í Ambessa. Ég pínu spenntar að sjá hvernig það fer. Brom mér finnst það að vera mjög gott pick hérna inn í Ezreal, Nidalee, Asir. Þau eru öll með mjög mikið damage sem hægt að blokka hérna með þessum skjöld og vélstjóri þarf allavega að fá mjög góða vernd frá sínu liði þannig að hann sé ekki bara tekinn strax niður en ég hef allavega ég alltaf pínu hræddur þegar ég sé Vayne vera valinn. Já, þetta svolítið svona getur verið slæmt að Vayne fyrir valinu en ef með réttu spilun Vayne mjög hættuleg. Við erum að fara að sjá bara svona frekar standard runes á flesta. Við erum með spellbookið á einmitt Alistar. Ég fíla alltaf að sjá spellbook. Það svo sterkt einmitt á svona tank hetjum í einmitt aðstofana stöðinni. Já, algjörlega. Spellbook mjög sterkt. Það sem við getur breytt til þá öllum þessum summoner spells og fengið þá meðal annars fjarflutning. Það eitthvað sem virkilega vinsælt hjá þeim svona snemma. Nota bara healið og fara yfir í fjarflutning til að bara færa sig til annarkvort til að koma sér aftur bot eftir maðka eða þá til að koma sér eitthvað topp fyrir maðkana. Sjá minna smá skipting á höggu í miðjunni. Maja stendur hérna í betri stöðu eftir skiptin en þetta náttúrulega bara Asir með lethal tempo. Hann í raun bara að bíða eftir að þetta laning phase búið. Já, Maja á alltaf að geta tekið pínu yfir þetta lane. Mel svo leiðileg. Sjá minna. Þetta svo pirrandi champion að spila á móti. Nú þurfa Dofri og Hóis að passa sig. Þeir hérna vélstjórinn og Kjöti að fara í level 2 bráðum. Og hérna, ætlaði bara að bakka. Þetta rólegt eins og Við erum ekki að sjá mikla hasa. Nei. Vélstjórinn hérna pota rækilega í Dofra hérna. Sjáum reyndar Legions frekar lengi að íslenska hetjan komin yfir á fuglana sína þegar Legions var að byrja á úlfana þannig að íslenska hetjan klárlega á undan á mappið eftir svona fyrsta skógarhreinsun eða hvað sem maður getur kallað þetta á íslensku. Já. Virstri taka smá hérna, skaða móti í Hói samt að fara, það að gerast núna, flott. Hérna sjáum hérna mannin fyrir aftan myndölinn aðeins. En við erum núna að fara að lenda í bara rólegasta leik sem við séð. Ég að giska að Dusty svolítið að passa sig núna þar sem þetta leikurinn sem gæti tekið á úr þessari viðureign. Já, þetta gæti verið leikurinn sem að Fenrir vinna Kia deildina alla eftir þetta skemmtilega tímabil sem við fengið hér en ég held að allir eru sammála mér þegar ég segja að við viljum sjá fleiri leiki og Dusty vinna hér sama hvernig þetta endar að ég held að allir séu tilbúinir að sjá meira af þessum barda og íslenska hetjan ákveður ekki að fara beint í topp agrein eða hvað hérna kemur hann. Temptation með flash en Vindur getur þrátt fyrir það stoppaða með töðlafinu sínu. Sýnir samt að íslenska hetjan ætla bara að fara í burtu. Og skaða hérna á Temptation. Að bíða. Já, þetta pínir fram og tilbaka. Íslenska hetjan aðeins tímanum sínum hérna sem þýðir að Legions komin aðeins á undan aftur á mappið en hann að leiðinni beint í topp agrein að leita einhverju þar. Já, Vindur. Sjá pingin koma niður. Já, við erum þrátt fyrir það bara Vindur, orðin svolítið lár, með flash, Legions mættur. Ætla hann bara að henda hérna Q hérna á hann, Vindur. Þarf að passa sig og Dark Harvest, Legions sáttu með það en verður ekki meira úr því. Nei, og Seifur hoppar inn, Maja ekki með mana. Já,
Það er ekki meira úr því samt þar sem, Seifur ekki með það mikið manna heldur og þetta svona helstu bardagar í miðju í byrjun leiks með svona control mages einmitt. Það bara spurningin, hver með meira mannaðið? Sýnist þið að Seifur vera smá yfir. Hann á allan nóg fyrir einu kúi og kannski. Nei, 80, jú. Hérna samt íslenska hetjan samt spottaður hérna af Vorti. Því að Seifur ætla bara að fara í burtu. Gæti verið að þeir mætist íslenska hetjan ákveður að stíga upp og Legions á ekki að vita af þessu þar sem að Vorti Kúið samt fór svona var eins og hann bjóst allavega við honum þarna. Hann var að búast við að hann væri að bíða eftir honum en ekki bara taka fuglana. Nei, og við erum að sjá 0-0 hérna á 6 mínútum. Þarna kemur samt töða kú á vélstjóra og vélstjórin núna ýttur undir turnin og það mjög lágur og þarf að passa sig. Gæti verið dífa hérna, Hóis eitthvað svona svolítið nálægt þeim þarna og Legions á leiðinni. En hann ætla bara að byrja á drekanum. Bergur, nei, þetta Efnir sem mættur innan til leiks. Íslenska hetjan samt á leiðinni og þeir spottið hann ekki út með þessu. Þannig að þeir vita ekki af honum hérna. Þannig kemur reyndar Vorti niður og átta sig á honum og Legions mjög róluðu bara með þetta. Já, sýnist eins og Fenrir vissi af þessu en gat ekki gert mikið til að stoppa fyrsta drekan sem þægilega að fara hérna til Dusty. Stjórnaður leikur núna þar sem þeir eru bara að fókusa svolítið á stjórn yfir kortinu. Já, Vind, Sjá hennan, svo leiðilegt að vera einhver inn í Cassiopeia gerir svo mikið skaða ef hún hittir kúinu sínu. Og Vindur komið smá hérna á undan í skósinum. Já, mjög mikilvægt fyrir hann að halda þessu gangandi og þarf að passa sig á að Legions fá ekki að komast frítt til hans. Temptation leitar að fleiri skósunum, spurning hvort að Vind ætlar að halda áfram að reyna trufla hann, fær peningin úr þessi pleiti og hoppar inn. Blastar á hann! Þetta var æðislega að spila hjá Vindi en Legions á svæðinu samt ekki að fara að mæta hérna sínist mér til Vind. Þetta það hættilega við Cassiopeia, Blast últar Temptation til að taka niður. Langar að sjá hérna aftur, Legions komin eftir honum. Vindur ekki með neitt, hlýtur að detta hérna niður af Legions og 1-1 í byrjun leiks. En Kjöti núna mættur hérna fyrir aftan Hóis, verður ekkert ómikið úr því vélstjórinn þarf 1 áta á hann en þetta samt rangur maður, vilju helst vera að taka hann Dofra hérna niður. Hann kemur samt íslenska hetjan með falleg gang en það ekki að fara að vera nóg þar sem Hóis og Dofri komast undir turnin sinn. Vel spilað hjá Dusty-mönnum. Hóis spilaði þetta frábærlega. Hann nokkar bæði Kjöti og vélstjóran upp áður en hann síðan gerir nokk bakk á íslensku hetjuna og Dofri nú bara líklegur til að finna eitthvað hérna. Já, hann kemur hérna fjárflutningur frá einmitt honum Hóis og Kjötið íslenska hetjana vélstjóru í þurfa bara að hörfa á meðan maðkanir bara teknir af Legions. Miklu betri leikur hérna í byrjun hjá Dusty að taka bæði dreka og maðka og Legions að finna meira hérna í skóginum og spurning hvort hann mætir Vind hérna eða þetta allt vortað, hann veit af honum. Hann ætlar að stoppa þetta. Já, fær ekki að komast í burtu. Nei, eða smá tíma hjá honum. En ég held að Legions ákveði þá bara að hreinsa skóginn sinn eða hvað hann snýr aftur tilbaka. Og það að fara að vera núna Vindur hérna berjast við Temptation en sýnist Vindur bara vera alveg sama. Þetta að fara að vera hérna núna blast frá Temptation töðlaf í boði fyrir Vind, sýnist ekki, núna að berjast á meðan últið hittir báða og íslenska hetjan mætt hérna svo þetta hlýtur að vera búið. Vindur hérna að elta hérna, samt tekin hættulega lágt niður, þarf að passa sig. Legions getur gert svo mikið skaða. Hann hoppar inn. Vindur að spila svo vel á þessari Cassiopeia þegar við sjáum
Save og Mæju. Það berist hérna milli. Mæja núna í smá vanda. Tvöldafið kemur hérna og Flassi til að halda sér lifandi. Íslenska heiti núna að berjast við einmitt Temptation og Legions, en þetta ekki búinn að gefa Flassið til að klára Temptation. Vindur að leita hérna af Legions, en sýnist ekki ná honum. Hann ætla þó ekki að hætta þar sem hann Seifur á leiðinni. Íslenska hetjan hittur á spjótinu og hann kemur meira að segja öll frá Ezreal. Þetta samt heldur áfram. Seifur að mæta. Kemur hann einhvern veginn í gegnum groundið og Legions að fara að ná hildardáði. Nei, Seifur nær hildardáði fyrir liðið sitt. Virkilega vel spila hjá Dusty þarna. Voru í rauninni, lentu þarna undir eftir að Temptation var tekin. Íslenska hetjan, aðeins og öruggu með sín fannst mér í staðan fyrir bara að reyna að hlaupa burt frá þessu nýttali spjóti. Hann hittur og tekinn strax niður og Seifur kann vel á sinn champion. Hann getur rúllað í gegn ef hann byrjaður að dassa að sínum soldier. Þannig að groundið skiptir ekki öllu máli. Þetta var allavega fallega spilað hérna hjá honum þar sem hann náði vind hérna sem núna í 2. En hérna kemur kjötið og íslenska hetja. Hann ætla núna að ná Legions. Hóisins að komin til að bjarga honum. Eða hvað, kjötið nær að taka niður hérna. Og meðan vélstjóri berjast við Dofra nær einu á hann, en það var ekki nóg. Núna Hóis og Dofri hérna að flýja liðið hjá Fenrir á meðan Temptation næstu að mæta til leiks. Hann kemur fínt frá Mæja, en ekki nóg til að rúta. Temptation nær últinni hérna, samt að fara að vera tvöldafað, en það hlýtur að vera Mæja tekið niður hérna. Íslenska heitin og kjötið að hlaupa hann í burtu og Temptation nær að snúa þessu í hag handa Dusty. Sáum það að Temptation og Seifur skipta akrein og Mæja, þegar hún fer að labba niður þá kemur vind hérna í miðju akreinina líka til að elta Temptation, en Temptation ákveður að fylgja niður og virkilega vel spila hjá Dusty að finna þetta. Núna frekar örgir með gullmun held ég, en samt bara 1000 þegar að Drekinn komin aftur og ef að Dusty finnur það þá þeir komin með skóna. Við sýndi sinni misti af að Særún fór einmitt til Fenris. Og nei, Pítur. Nei. Það kom eitthvað upp á skjáin hérna. Ég sver ég sá eitthvað. Það bara eitthvað bull. Dusty voru mjög örgir með það áðan og núna bardaginn byrjaði. Vélstjórinn rétt og rúlaði burtu frá kúnu hjá Legions. En nei, þetta var eitthvað rugl þar sem Bergur hérna og rofið ekki búið að breytast. En hér að sjá hérna, Hóis hoppar hérna á kjötið, samt braum og ekki að fara að taka ómikinn skaða. Við erum núna að reyna aðeins setja upp þennan dreka. Það mjög mikilvægt að ná þessu. Ef að Dusty fær þetta, þau eru örgir með þessa uppfærslu á skóm, annars náttúrulega turnanir líta verð út hjá Fenri. Þetta geti verið gjöti að taka svolítið mikið skaði, en það nær samt að nota til að taka meiri hlutan af skaðinum frá últinu hérna á Dofra. En þeir þetta bara að byrja. Þetta var algjörlega nóg. Það kjötið þarf að nota ulti sitt og ekki nóg healthy til að halda sér hana gangandi og Legions byrja bara á þessu. Hóis með honum. Temptation að bíða eftir að vind gera eitthvað, að reyna að leita einhverju, en ætti bara að vera örgu Dreki og Dusty að byrja mun betur í þessum leik. Þeir komnir samt ennþá bara 1000 gull upp, en mun örgari með öll þessi objectives. Alveg mjög þar, en þeir þurfa að halda þessu áfram þar sem að, fyrsti leikur í verðinni byrjaði einmitt með Dusty yfir, svo að þetta miklu betra en að hjá þeim eins og 2 drekar og maðkar. Ég var að vonast til að sjá einhvern barda hana í topp akrein þar sem að Temptation notaði fjárflutningin inn og ég held að vind væri komið nógu nálægt til að sitja hann bara í ground, en það hefur ekki gengið upp hjá honum. Nei, en við erum sjá allan svona, item komið í hús hjá nánast öllum fyrir utan vélstjórnum og auðvitað aðstoðarmönnunum
En við erum að sjá núna, vind, kannski. Já, var allavega að beita þarna, en það var ekki nóg, en þetta samt, hann nær ekki últinu í þetta skipti, en þarna kemur íslenska hetjan, samt að fara að mæta Seifi líka sem últar hann í burtu. Vind og íslenska hetjan núna þurfa aðeins að hörfa hérna undir turnin, þar sem þetta getur verið hættulegt. Þarna risa skaði hérna, en blassið notað, núna Temptation, kannski var hann að tekið niður, Vindur hlaupir í áttina að honum, en runnin sýnist mér bjargunum. Kjötið líka mætt hérna sem, já, bara að fara að taka svolítið mikið skaða. Og þarna kemur Esrianur sem hittir ekki. Hvað gæti orðið úr þessu? Fyrsti turn hérna í boði fyrir Dusty til að einmitt að ná. Maja ásamt þann séðans nær því í miðjunni. Þannig að fyrsti turnin fer til Fenris. Seifur aðeins á lengi að ná þessum niður. Og já, ég held að skipti ekki öllu máli þar sem að þessir skór voru nú þegar öryggir fyrir Dusty. Nei, einmitt, en fínt að fá smá gull, en núna Hóis taka svolítið mikið skaða hérna. Ekki nóg til að vera hættulegt, en Skellrún gæti verið að detta hérna yfir til Dusty menn, þar sem þeir eru bara að ná öllu í byrjun leiks hérna. Já. Fenrir hafa ekki fengið neitt aðgengi að þessum skógi. Íslenska hetjan þráttur að vera að spila á Pantheon sem nú almennt talið mjög góður að færa sig mappið og geta tekið pínu stjórn. Þá Legions bara búin að vera á réttum stað á réttum tíma og spila aðeins betur í kringum þessi objectives. En Temptation og vélstjóri aðeins að slást. Vélstjórin líður bara freka vel hérna með kjötið hliðin á sér. Alveg smá örgur, en jú, Vein, ég veit ekki alveg hvenær hún byrjar að vera eitthvað svona hættuleg. Eins og þá hann bara búinn að vera chilla. Já, og það engin sérstakur tank hjá Dusty heldur. Það aðalega Hóis á sem aglistar sem eftir að finna fyrir þessari Vein. Aðrir í liðinu hjá Fenri auðvitað gera mjög mikið skaða. Þeir eiginlega bæði lið mjög mikið bara skaði allstaðar í kring. Já. Engin fókus í rauninni á einhverjum tank eða eitthvað svoleiðis. Þó við séð bæði eins og Dr. Mundo og Sion og einhverja slíka vera virkilega sterkir í gegnum bæði deildina og bara núna síðasta tímabil. Já, það ekki eitthvað sem Vind og Temptation spila mikið af held ég, þar sem þeir eru alveg í þessum stóru skaða hetjum hérna, eins og við erum búin að sjá í viðregninni. Meira þess að Temptation að fara í Volcanic Cycloblade eða hvað sem þetta item heitir hérna henni. Þetta allavega Assassin. Já, alveg bara full Assassin og þetta ekki spjót sem þú vilt fá aftur á því. Maja, já, þetta akkurat það sem svo leiðilegt með hennan karakter. Mel getur bara hreint öllu tilbaka. Skellrún notuð, en ég held að þið takja þetta ekki. Nei, þið ná ekki turninum hérna. Maja og íslenska hetjan ætla bara að vernda þetta svolítið, en við erum að sjá vélstjórinn á kjötið reyna að fara á seifina, blassar þetta bara í áttina á seif, ætla svo sannlega að reyna að ná honum. Annars kemur eitthvað risa Asir Sjöfbúl sem að fara að vera nótal að koma í burtu. Vélstjórinn á exostæður og þarf að hörfa frá Hóis. Dofri líka mættur, en Vindur teleportaði líka. Temptation komin inn í bakið á þeim og samt 1 á móti 4. Þarf að hörfa, stunnaður og tekið niður af Vind. Þetta var bardagi sem gæti verið ennþá í gangi, en það sem kjötið tekin hættulega lágt niður hérna. Legions samt að fara að vera hérna, kannski tekið niður. Nei, hann kemur últið frá einmitt Dofra. Allir hjá Fenrir orðnir svo lágir og drekinn uppi. Líki leikmaðurinn samt hjá Fenri ennþá mjög stöðugur og bara góður. Það Vind og hann ætti að vera ákveður að fara hana í botna akrinna á að fara vel að koma að hjálpa liðinu sínu. Íslenska hetjan og vélstjórinn byrja að dreka hann, þetta ekki mjög þægileg staða til að vera í og drekinn fer tilbaka, þetta ekki resetið sem þú vildir. Fenrir þarf að passa sig hérna, núna gæti þeir verið í smá vanda en að kjötið og vélstjórinn svo lágir, vélstjórinn rétt svo nær að ekki degja móti þessu spjóti, en hlýtur að tekja hérna niður. Hóis með fallegt 2Q, núna bara Vindur hérna móti heimnum með íslensku hetjunni. Maja sem komin hérna í baklínuna að gera eitthvað skaða, en
Þessi barndagi ekki búinn ennþá. Maja nær að finna Legions hérna sem tekið niður og það ávinningurinn komin yfir á Fenrir. Atgeir að mæta svo bráðlega en það vindur skóplaður inn í Dusty og tekið niður hérna sem einmitt sem Dusty þurfti. Algjörlega seifur eftir smá mistök hjá honum áðan með þetta ulti þar sem hann ætlaði að ná 2 gerir mun betur hér þar sem hann tekur bara vind með sér og algjörlega tortímur honum. Býtu, ég skal hérna að leita það sem Legions ennþá dauður, þeir með þetta flash, ég skal heita næst að vera svolítið stönnaðar hérna, hann kemur risa ult til að taka niður Dofra og þetta gæti verið að fara í hendunar á Fenrir. Stór mistök hérna hjá Dusty að halda þessu áfram án jungler. Íslenska hetjan nær dreganum og Maja nær smá gulli. Mér finnst þetta eiginlega bara að vera sömu mistök og við sáum í síðasta leik þar sem þeir reynda að halda áfram að taka Atgeir án þess að vera með Legions á svæðinu, voru ekki með smite. Hoys reyndar með smite, þegar við kíkjum á það, þeir voru með smite en Hoys fer á íslensku hetjuna og þeir ná ekki að taka drega nógu langt niður, hann að Hoys var, gæti ekki smæta þetta. Þetta líka miklu verra smite heldur en hann íslenska heitja með. Ég nokkuð veist þetta bara base smætið, 600 eða eitthvað þannig, svo þetta gerir ekki mjög mikið. Nei, akkurat, þurftu að halda íslensku hetjunni algjörlega frá drekanum og á meðan þeir myndi ná honum alveg niður í 600 sem mjög erfitt. Og vindur fundinn og ég ætlar að halda honum niður í kúi, kemur hérna frá en það komið 2 redemption þetta á vind. Hoys núna í vanda, hann kemur seifur með fallegt út til að bjarga kannski Hoys. Nei, vindur nær að taka niður Legions og seifur núna á hörfum, þurfa að reyna að komast í burtu. Hann kemur Asir turninn, svo þetta orðin dífa núna fyrir þá. Temptation Dofri mættir þetta á hliðina og þeir þurfa að passa sig núna. Maja samt hérna ekki með Fenrir eins og og vélstjórinn náður hérna. Það kemur risa skaði frá Dusty. Íslenska hetjan og vindur þurfa núna að hörfa. Já, sitja þarna aðeins og framalega. Það botnagreinin hjá Fenrir sem að fellur aftur. Vélstjórinn maður getur sagt að hann sé bara mjög gráðugur spilari. Við horfum á þetta en ekki mikið sem að vantaði svo sem upp á í þessum barda til að ná þessu en Dusty taka Atgeir og eru nú komnir í freka þægilega stöðu þrátt fyrir ekki alltof mikið gullmun. Liðið sem tók Atgeir í báðum viðregnunum, báðum bardaunum minna seinast leik 1 og 2 vann leikinn, svo getur Dusty haldið því áfram með að fá hann risa Atgeir handa sér. Já, það reyndar það sem við sáum áðan, það var meiri munur á milli liða þegar Atgeir var tekinn. Fenrir var komin svo langt á undan einhvern veginn í öllum stöðum. Dusty ekki með sama svona möguleika og sömu stöðu og Fenrir var í áðan. Og sjáum nú íslenska hetju reyna að berjast hérna við, hvað gerðist? Ég veit það ekki, eitthvað spectator bug, en að það var ekki mikið úr því. En seifur ætlar að ná Maju sem nær að flassa í burtu og að fara líklega að lifa á. Nei, Legions hittir spjóti, Maja að fara að teki niður Legions og íslenska hetjan teki niður af Dofra hérna. Hann að fara að koma redemption og allir hjá Fenrir að detta niður. Vindur hérna bara í hliðarlínunni, ná hann törn en liðið hann svo sprengt á meðan. Já, Fenrir að spila aðeins og framalega fyrir það. Þeir eru 4 gegn 5. Tölunar skipta svo miklu máli í þessum leikum og þetta annar bardaginn í röð sem þeir gera þessi mistök að vera 4 á móti 5, taka bardagann og tapa honum. Virkilega vel spilað náttúrulega hjá Dusty en meira finnst mér mistök hjá Fenrir sem að býra þetta til og þrátt fyrir ég reyndar við syndist þetta að vera 2-fallvaffi hjá Maju sem að blokkaði Asir últið. Já, ég vissi ekki að hún gæti bara sagt nei við nokkið. Ég held að hún myndi segja nei við damage en þú veist, skaðinn var ekki hana sem eðlilegt en
að segja bara nei við knockback fáránlegt. Já, og þetta svo sterkt tvöldafjörna hjá Melli mitt. Getur bara stoppa hvað sem En núna barónin Nashor sjálfur að mæta hérna á rof Seiðkarlana. Og pressa núna á Fenrir að halda sér í leiknum. Við sjáum hérna gullið aðalega á Legions hjá Dusty og það á Vind hjá Fenri. Og já, nú þurfa þeir bara að nýta þetta virkilega vel. Báðir með rúmlega 10 gull. Við sjáum að þessi Cassiopeia kom með 3 items full bæði, já, 2 fully stacked items. Seifur, hann alltaf að leita að þessari skóplu hérna og nærði ekki þetta skiptið þar sem vélstjórinn hleypur bara í burtu. En vélstjórinn búinn að missa helmingina af lífinu sínu bara frá poti hérna frá Dofra. Það nú að passa sig. Bara með 1 item hérna sem svo sárt fyrir veginn á þessum tíma í leiknum. En við erum að fara að sjá kannski eitthvað í gangi hérna í barónunum. Vélstjórinn, hann lifir næstu því af þarna en tekið niður. Flassi notar Seifur, bara drepur hann hérna. Og þetta núna 4-5 hérna, sem mjög erfitt fyrir Fenrir. Já, mér langar eiginlega að taka bara eitt stutt símtal eftir þennan leik og sjá hvort það hafi verið vélstjórinn sem að valdi veginn eða hvort það hafi verið liðið sem að valdi það fyrir hann. Þegar Temptation í smá vandræðum í topp-akrinninni. Últar kjötið en ekki að fara að komast mikið lengra, þarf að flassa inn í burtu. Svona að halda sér virkilega á lífi hérna ákveðlega lengi en hlýtur að falla hérna Vindur að ná smá gulli tilbaka handa liðinu sínu. Á meðan turtanir hans fella samt. Og Seifur, þessi skópla fór ekki í mark en nær að drepa hana Mæju þrátt fyrir það. Íslenska hetjan sá koni hérna í bakið, þetta stór hættulegt fyrir Dusty. Þjóðlafið ekki að fara að ná að hitta hann Seif en það núna Hóis í smá vanda hérna. Annað Vindur núna komin í baklínuna, að fara að taka niður hérna Seif. Legions og Dofri núna að hlaupa í burtu, þið getið ekki verið að deyja hérna, það vont. Annað kemur kúið, Legions ætlaði að reyna að gera eitthvað hérna. Núna að breyta sér í köttin til að vera hans hraðari hérna, þarf að flassa hérna. Hann hefði svo sannarlega dáið ef Vindur hefði náð movement-speedinu frá kúnu sínu. Algjörlega mjög mikilvægt flass þarna hjá Legions til að koma sér út úr þessari stöðu en það Baron uppi og Fenrir að hlaupa á hann. Vélstjórinn byrjar þetta íslenska hetjan með honum að kjötið hana líka en eru þeir nógu snöggir að þessu spurningin. Cassiopeia ekki með Vind ekki hana, þannig að þetta mun hægara heldur en það á að vera. Temptation bottar þetta. Þetta að fara að vera kannski hættulegt. Mæja hérna tekur risa högg frá Legions. Þetta samt Baronin orðið mjög lár. Þarna kemur Temptation inn í baklínuna. Ætlar að taka niður vélstjóran. Mæja fellur svo og það Legions sem nær að stela Baroninum. Þetta risa stórt handa Dusty sem núna bara sekundu frá því að klára þennan leik. Dusty finna bara réttu leiðina inn. Temptation af öllum sem búin að vera í algjörum vandræðum í þessu leik finnur hérna virkilega gott út til að komast í bakið á þeim. Vind á einhvern veginn ekki séns á að trufla þetta og Legions fylgir virkilega vel eftir. Dofri með hrikalegan skaða hérna, bæði últið hans fór yfir held ég 3 og síðan bara pókið á eftir og Dusty að koma sér í sigurstöðu hér. Ég hugsaði að þeir gætu hafa reynt að klára hérna en þeir ætluðu ekki að henda einhverju svona út þessum stóra munin á gulli. Þeir ætluðu svo sannarlega bara að taka þessu hægt og rólega og að reyna að klára í næsta pushi kannski. Já, mér líður eins að þeir hefðu getið klárað þetta þar sem að Vind maðurinn sem var að koma aftur tilbaka núna. Þetta var síðasti maðurinn til að koma og hann langsterkastur af Fenris mönnum og Dusty, já, þeir vita hvað þeir að gera. Og þarna Hóis hérna hoppar hérna inn á kjötu og íslensku hetjuna sem núna í smá vanda. Líka eitt stór Estrolitna sem í Bloodthirst skemmtilegt item hérna á honum, 3. Og við erum að sjá smá hús hérna. Vindur tekinn lágt niður hérna af Legions. Hann kemur annað til að taka skjöldin af Seras í burtu og Vindur bara að vera potaður í burtu hérna. Algjörlega, Dofri finnur síðan Mæju hérna líka og á meðan Temptation einn
í topp A-grein, en hérna kemur Pantheon útlið út. Það að fara að ná í burti hérna. Gerir þess að skaða, hann hoppar sem bara á vélstjóran sem gæti verið í smá klandri hérna. Temptation er tekið niður á meðan erum við að sjá hérna smá ítinguna á turnana hérna hjá Fenrir. Seifur orðin svo stór hérna. Þetta bara svo hættulegt af því að þeir eru í raun 4 á móti 5. Það svo erfitt að íta undir turnin. Við erum að sjá mikinn range mun hérna líka hjá Dusty núna. Það sem vindur. Ef hann ekki við hliðina á ykkur þá hann ekki að gera mikið. Að það virkilega vera hérna mjög nálægt Dusty liðinu. En það bara ekki að fá sjensinn. Þessi spjót frá einmitt Legions og kúið frá Dofra bara að taka á niður. Hægt og rólega. Já, ná öðrum inhib þarna komnir í enn betri stöðu til að klára Hoys. Truflaðir, spurning hvort að ég geta fundið hann hérna. Hann svolítið fljótur hérna, hann ætla bara að hlaupa í burtu, einmitt með Swiftness boots hérna og hefur bara það heilan tíma að hlaupa. Dofri og Legions núna þurfa aðeins að bakka hérna, en íslenska hetjan gæti verið að hoppa inn í 3 hérna, ekki búin að íta á sitt, nærði rétt svo í lokin, Seifur það getur hoppað yfir vegginn, getur að risa ult hérna frá einmitt Dofra og Seifi hérna og þetta gæti verið bardaginn til að enda þetta. Temptation nær honum vélstjórum með fallegu ulti og bara Mæja eftir samt að fara að taka einhvern skaðina frá Dofra. Kjötið og Hoys í æsi spennandi bardagina á meðan Fenrir að fara að detta niður. Dusty heldur sér einmitt í þessari viðureign á meðan Mæja nær að taka niður Legionsin í lokin en það verður ekki nóg. Þetta sami bardagi og við sáum held í leik nummer 1 hérna hjá Hoys og Kjötið að fara að vinna. Ef leikurinn heldur áfram, þá gæti verið... Nei. Ok. Skemmtilegu bardagi milli aðstofamanna, en Dusty hefur betur. Þetta allt annað leikur hjá þeim. Legions á Nidalee stór hættilegur og ég veist nú bara skemmtileg picks. Vind var algjörlega næstu búin að taka yfir leikinn á þessari Cassiopeia og síðan sá maður bara mun eða allstaðar, annarstaðar samt á mappinu. Dusty átti bara betri leik núna, höfðu stjórn á þessum liðsbardugum og bara akkurat það sem þau þurft að gera til að koma sér aftur inn í þessa viðureign. Og einmitt það að þegar leikurinn fór að líða þá skipti einmitt þessi munur á range. Maður sá þetta bara Vind var tekið niður í ekkert líf út af einhverju Nidalee spjóti og Ezreal ulti sem byrjaði að gera svo mikinn skaða hérna seinna meir. Algjörlega Vind bara því miður átti svo erfitt með að komast þarna inn, var búinn að vera að standa sig glæsilega með fullt af flottum ultum, sérstaklega þarna þegar hann fór bara einn undir turn til að byrja með að taka Temptation niður, en því miður þá var bara of erfitt fyrir hann að komast aftur inn í þetta og það að Dusty náði að taka pínu yfir leikinn og sérstaklega þá í kringum skóginum. Legions að vera bara að spila miklu betur í kringum sitt lið og vera á réttum staðsetningum og svona í staðin fyrir íslenska hetjan var einhvern veginn alltaf að spila eltingaleikinn og það skipti bara öllu máli í þessum leik. Einmitt það, en ég hugsa þá að við erum að fara að sjá spennandi leik 4 núna innan örnar skammt og já, við sjáum ykkur þá eftir smá. Býttu hann að skipta akrein?
Velkomin tilbaka þar sem við erum núna bráðlega að fara í leik 4. Þetta er mestu leikir sem við höfum haft bara síðan Kýrdeildin byrjaði. Já, við erum strax búið með 3 leiki og við erum að fá að sjá fleiri sem betur fer. Ég er svo glaður með það að við erum að fara hérna í leik númer 4. Dusty bara algjörlega fundið það sem þeir voru að leitast eftir og þá er í rauninni þeir sem voru akkurat með meira pókið og það er eiginlega bara það sem er að vinna leikina. Já, mér sýnist það allavega og erum við kannski að fara að sjá eitthvað, Fenrir kannski fatta það, þau þurfa aftur að fara í pók en þetta var æðislegt en núna líka leikur 4, það eru engar hetjur í búið lengur, þetta er allt farið, það er svo mikið búið að hverfa að maður veit eiginlega ekkert hvað er að fara að vera fyrir valinu. Já, maður segir það en þú veist, þegar þú ferð í tölunar 30 af 170, þetta er ekkert eitthvað það mikið, en jú, vissilega mikið af því þegar maður hugsaðar að það er ekkert allir sem að spila alla þessar hetjur í leiknum, en já, við erum eftir að sjá örugglega eitthvað furðulegt, en mér finnst mjög líklegt að liðin leita að þessu eitthvað svona meira poke-heavy sem að getur síðan farið inn og búið til þessar liðsbaráttur sem þeir hafa verið að gera. Bæði, Fenrir í fyrstu 2 leikjunum og Dusty sýndi það síðan núna í síðasta leika. Það er bara það sem að virkar, það er bara formúlan. Já, það er svo sannlega formúlan og ég er bara spenntur að sjá hvað verður fyrir valinu núna. Það er að fara að vera sömu hliðar, ég held að Fenrir á rauðu hliðinni núna. Svo þeir eru ennþá að leitast eftir einhverju counterpicki, en þeir unnu samt á bláu hliðinni tvisvar, svo mér finnst smá skrítið að þeir hugsa ekki bara, hei, við þurfum bara að fá bláu hliðina í þessum leik, þar sem þeir voru að tapa. Já, 100% vinnrætt á bláu hliðinni, þetta á ekki að vera flókið, en já, maður veit aldrei hvað er að fara í gangi í gegnum hausina, en það gæti verið að ég sé með eitthvað sérstætt counterpicks eða vilja hafa eitthvað, vilja sjá hvernig þeir eru að fara að stilla sig upp sem svo Dusty, eða þá bara eru ekki öruggir með neitt fyrsta pick lengur, þar sem að helstu hitjuna sem þeir vilja picka fyrst eru farnar og já, eru bara þorar hreinlega ekki að taka bláu hliðina aftur. Já, ég er þannig glaður að Vein er farin og við erum ekki að fara að sjá hana meira. Ég var mjög vonsvikinn að þessu Vein framistöðu. Það var erfitt fyrir svona short range AD carry að gera eitthvað hérna í þessum bardugum þar sem Ezreal stóð bara einhverjum kílómetri í burtu að henda kúum í áttina að þeim. Já, og líka það en Bessa hoppaði sig bara inn á hann þegar hún hitti einu góðu ulti og þetta var alveg ómögulegt, er eiginlega hægt að segja fyrir hann og það er eins og ég sagði, nú hringdi samt ekki í hann en ég væri samt alveg til í að vita hvort það hafi verið hann sem að kalla þetta fram eða hvort að liðið hans hafi nú sagt honum að fara á þetta. Ef ég þekki hann rétt þá er hann nú alveg nógu kokki til að pikka eitthvað svona en þetta var ekki leiðin og vonandi sjáum eitthvað sem að er með akkurat meira range, meira poke fyrir hann. Hún er liðið klálega vel á því þó hann stóð sig ekki alveg nógu vel á Varus. Sjáum að það voru smá minnstök sem að komið þar í gegn. Hann var náttúrulega lethal tempo Varus en ekki poke Varus. Þannig að hann á bara að halda sér á einhverju poki og sjá hvernig það gengur. Já, það er svona hugsunin hvað er í bóði hérna í botnakræni af einhverjum svona póki. Það er búið að vera svolítið að banna út botnakræna hjá Fenrir einmitt með að Felios og Lulu alltaf tekið í burtu, þeir vil ekki sjá það og svo í senasta leik var líka Jinx einmitt tekin í burtu. Já, það er Fenrir eru sjálfur alltaf að banna Caitlyn, vil ég ekki sjá það á Dofra sem að spilaði frábæran næstherja leik hérna í síðasta leik og síðan alltaf mikið af þessum aðstoðarmönnum svo sem Tekni líka, bæði Alistar og Nautilus, einhverju svona 2 mjög stórir, mjög oft valnir, Braum líka í svona þessum, já, svona stærri tank spilurum en síðan eru, já, Karma og Nami, já, algjörlega eitthvað sem ég reynda bara bjóst ekki við Nami-pickið. Nami er, mjög aggressive pick og með Korki var þetta bara svo fallegt þar sem leiðilegt við fáum ekki sjá meira Nami en það er einmitt mjög mikið af
svona aðstofamönnum búið að vera tekið í burtu núna. Leona var bönnuð í seinasta leik, hvort að hún mæti hérna á sviðið, eða Leona var bönnuð í einhverjum leik. En Já, hún var bönnuð í síðasta leik, sem sagt í seinni bans hjá, þeir voru bláir, það var Dusty sem að gera það. Já, svo ég hugsa að það svolítið svona, það geti verið eitthvað sem við sjáum, ég að búast við að þetta verði sömu bönn, bara alltaf í byrjun. Það var smá breytingar núna þar sem Ambessa var pikkuð. Já. Hún ekki í boði lengur. Dusty með eitthvað val núna til að banna aukalega. Já, spurning hvort við fáum að sjá Jason koma í gegn eða hvort að það sé bara eitthvað sem að bæði lið vilja ekki sjá eða hvort að það er alltaf Fenrir sem að banna það. En Fenrir eru með mjög góðan chase player og það ekkert endalaust af öðrum hetjum í búði sem hann geti kannski tekið yfir leikinn. Og það akkurat þó sem þú vilt sjá Vind vera að gera fyrir þetta Fenrirslið. Hann búinn að standa sig glæsilega núna fyrstu 3 leikina svona bara strax á Renekton, hann kemst á einhvern, hann nær honum. Ólaf, sama saga. Og Cassiopeia, það var, hann þurfti nú ekki að komast kannski á einhvern, en samt einhvern veginn þurfti hann að gera það af því að hinir voru með miklu meira range. Já. En hér sjáum við akkurat alla sem að hafa verið bannaðir þar sem að þeir eru búin að vera spilaðir og sýnist að þetta svo mikið að hetjum að grafíkin okkar næstuði sér ekki einu sinni alla. Já, nær ekki að sjá alveg endan á topp og aðstofarmönnunum, en þetta Renekton og Kennen og hinum megin þetta Braum og Alistar. Já, en við erum að sjá stöðum bönn hérna að koma frá þeim. Það bara, Jace tekið í burtu, þeir vilja ekki vera mótið þessu þrátt fyrir að, þeir vilja ekki að Dusty bara first picki þetta hérna. Nei, ég finnst samt einhvern veginn ólíklegt að Dusty myndi vilja first picka það. Þetta frekar eitthvað svona gott counter pick, en það alltaf væ hérna í burtu. Já, það eitthvað sem klálega vilja ekki sjá á íslensku hitjunni. Spurning hvort Dofri sé ekki nógu öruggur á sæju eða eitthvað slíkt og það ástæðan af hverju þeir eru að taka þetta út eða hvort þeir vilja bara alls ekki sjá íslensku hitjuna á þessu, ég ekki alveg viss, en þetta allavega ágætlega svona pressi, Wukongin, ok, það kemur engum óvart að vill enginn sjá Legions á Wukong og ég held að hann hafi nú ekki fáið að spila mikið af leikjum og þegar hann fekk að spila þetta og nú tók hann í algjörlega yfir leikinn. En Temptation núna fyrsta pickið, alltaf ekkert endilega hann sem að fá það, en Dusty að velja hér. Hvað er það Sivir? Er það að vera bara eitthvað þægilegt? Þeir taka Sivir líka þá af einmitt vélstjórunum og þeir þurfa að taka nú eitthvað svar við Sivir sem alveg frekar þægileg bara í hvaða lið sem Já, Sivir klálega eitthvað svona bara þægilegt val sem að eða hver sem getur tekið, flestir sem að spila þetta ról kunna virkilega vel á hana, á ekki að vera létt allavega að pikka mótið í Kog'Maw. Það fara að vera eitthvað eins og Renata eða eitthvað með, ég hugsa það sem Lulu ekki í boði. Bæði Lulu og Karma ekki í boði. Yumi ekki, ég skal bara segja það núna, Kjöti ekki að fara að spila köttinn, sko. Ok, þá það bara málið dögt, en ef það svoleiðis, þú veist, þá bara mátt hella Red Bull yfir mig eftir streymi, sko. Já, en þetta kannski þá, Renata pickið eða eitthvað þannig. Já, að fara að vera Yumi! Mér sýnist þú vera að taka þér bað í Red Bull og eftir. Ok, líst vel á þetta. Emilio auðvitað að fara að vera. Aðeins vera að jóki okkur hérna. Guðs í lof. Kötturinn búinn að vera skelfilegur bara í eiginlega allt ár. Ekki gott pick inn í hvað sem eða með hverju sem það skiptir ekki máli. Og Blitzcrank mjög góður hér. Það ekki skemmtilegt fyrir hvorki Emilio og Kog'Maw að spila inn í það. Nei, þetta að fara að vera erfitt alveg bara gegnum allan leikinn þar sem einmitt Hóis getur bara hent króknum út og tekið hvert sem inn í liðið sitt. Vonandi þá ég að giska hann að fara að reyna að ná sem Kog'Maw eins og En við erum að sjá núna
tank í fyrsta skipti hérna í topp-agreininni. Já, Temptation loksins finnur hann einhvern tank í staðinn fyrir öll þessa broles sem við erum búin að sjá. Það akkurat, við erum búin að það vantar reyndar 2 hana inn en þetta allt einhverjir með mjög mikinn skaða sem við höfum fengið að sjá. Núna loksins tankinn í leik reyndar á móti Kogma, það kannski ekki akkurat það sem þú vilt en þetta er fyrsti leikurinn þar sem núna fær hann vélstjóri svo sannarlega að gera eitthvað en þetta er gott val inn í orðin hérna. Þetta er reyndar eitthvað sem að ég held að Temptation hefur spilað meira heldur en Wind en ég er ekki viss það. Núna ég skemmtilegt pick ég held að þetta sé ekkert voða þægilegt fyrir Kayle svona snemma, Ornn getur alveg verið frekar leiðilegur með allt þetta CC og er með mjög mikið bara base damage á meðan Kayle þarf að koma sér aðeins að stað en ef þú ert góður Kayle player þá veistu að level 1 getur gert mjög mikinn skada sérstaklega að þú fer líða tempo. Já, alveg, maður verður hissa yfir þegar level 1 Kayle kemur og ber mann niður en svo sannarlega hægt en ég hugsa að Temptation hlýti að fatta það en við erum að sjá Galio bannið enn og aftur. Já, og Gana líka bannið. Já, þetta er eitthvað sem er bara beint á þá. Galio mjög fínn inn í bæði náttúrulega Kayle og Kogma en ég sé ekki alveg hvað þeir eru að fara að pikka henni í miðjunni af því að þeir vilja kannski fá meira AD skaða hérna. Já, gætum séð eitthvað eins og Ræs lítur að vera bannaðurinn aftur. Já, fyrir af seifi og það er pælingin hvað þeir vilja fá svo í miðjuna hérna. Eins og Fenrir, ég held þið þurfi geta mjög að vera eitthvað að pæli hvort þeir eru með ómikið AD og AP þar sem þeir eru með einmitt Kayle og Kogma. Þeir geta bara, ég veit ekki, tekið Sion mitt eða eitthvað, það verður bara flott. Kannski óþarfi að fara svo langt en vissulega ekkert tank svona sarett komið hjá Dusty, þannig að einn tank væri ekki slæmur. Hvort að það færi þá í skóginn eða miðjuna eða topp, það getur hreinlega verið að Maja fái bara þessa Kayle, hver veit. En Lee Sin. Hann er svo sannarlega einhver sem sýnir takta hérna á góðum spilara, íslenska hetjan. Jú, ætlar að reyna að taka yfir leiknum, hugsa ég, með þessum Lee Sin peki. Já, algjörlega. Það er reyndar, þetta er ekkit skemmtilegasta lið finnst mér fyrir Lee Sin til að reyna að búa til eitthvað en svona skemmtilegt fakt, Lee Sin var ekki pikkaður einu sinni í Worlds 2025 og það hefur ekki gerst síðan Season 2. Já, það er nú mjög skrítið en nú erum við að fara að sjá einmitt Legions á settinum í frumskóðinu líklega er ég að búast við. Ekki nema þetta sé seifur. Já, sem getur gerst en að blinda set er svona pæling. Það er svolítið svona skringilegt, myndi ég segja. Já, það er örugglega ekki þægilegt. Ég svo sem veit ekkert hvað Maja myndi taka inn í það. Ég veit ekki eins og hvað ég myndi sjálfur taka inn í það. Hérna kemur Syndra. Það er eitthvað sem er búið að vera mjög mikið svona pikk eða banna bara í gegnum deildina fyrir ekki mikið og klálega eitthvað sem að seifur er mjög þægilegur á. Ég veit að Maja hefur spilað eitthvað Syndru líka. Og eins og sko þá mér líður eins og Fenrir vant einhverja framlínu ef eitthvað en hvort að þau fara í eitthvað það eða bara einhvern skada sera þegar eitthvað ég svona hugsa einhvern control mage inn í Syndruna það er spurningin hvað þeir velja Luxin það er áhugavert val verið að segja ég hef ekki séð Lux oft í miðjunni þessa dagana eða bara maður sér ekki Lux mikið lengur. Nei, þú veist, þetta er pínuð það sem ég talaði í byrjun fyrir fyrsta leik. Maja bæði spilar mjög mikið í miðjunni og í aðstoðamanninum. Þannig að pikkin eins og Morgana og Lux klárlega eitthvað sem að hún vön að spila bara á báðum stöðum. Og það kemur ekki óvart ef hún hefur spilað Svein í aðstoðamannin líka. Þar sem að hann var náttúrulega mjög mikið tekið á hann tíma. En þetta er eitthvað sem að ég hef séð Maju spila mjög oft og hún er mjög þægileg á en ég er alveg sammálaður það vantar eitthvað frontline og
Veist þetta skemmtilegt að sjá að hérna breyttist þetta stíin í smástund. Já. Það er greinlega einhverju spámenn hérna inni að stjórna tölvunum að búi að spá Dusty sigri. En já, ef þú horfir á þetta, hvort heldur að sé að fara að vinna hér? Eins og ég að sjá miklu svona, ég myndi segja sterkara lið hjá Dusty mitt. Ég að spá Dusty hérna sigri þar sem ég vill fá leik númer 5 en líka bara þetta miklu meira hefðbundið. Við erum að sjá hérna Sindruna, við erum að sjá Orn í topp og svo erum við með Sivir. Þetta er bara þægilegt lið sem svo með eitthvað svona eins og Blitzcrankin til að gera eitthvað skringilegt seinna meir. Akkurat, og við hoppum inn í leik númer 4 og mátti rétta með Red Bull úr kælinum. Þurfum að halda okkur gangandi hérna í gegnum þetta fyrst við erum mættir í leik númer 4, fyrst þetta kláraðist ekki snemma, það var ekkert 3-0 hér, enginn sópur, en það gæti ennþá verið öfugur sópur fyrir Dusty. Fáum að sjá það, já, núna á næstunni þurfum við allan að byrja að klára þennan leik. Mikið rétt og erum við að vonast eftir einhverjum silver scrapes hérna á eftir þar sem við erum vonandi að fara þetta inn í leik 5 en Fenrir getur samt lokað þessu núna ef þeir spila þennan leik rétt. Mér finnst bara mjög erfitt að sjá hvernig þeir ætla að spila leikið það því að Lýsin, þú vilt búa til eitthvað snemma, Lux getur hjálpaði með það alveg klálega, mjög sterkt hérna mid jungle duo en akkurat á hinum megin það líka Syndra og Zed geta verið mjög sterk hérna snemma og þetta fer eiginlega bara allt eftir hvor hittir meira haf sínum abilities. Seinna meir, þú veist, ef að Fenrir kemst mjög seint mjög erfitt að stoppa þá. Já, það eitthvað sem Dusty þarf að passa sig á. Við erum að sjá hérna vélstjóran og Kjöti hérna eitthvað að chilla hérna í þríhyrningsrunnanum en verður ekki mikið úr því. Fáum að sjá þetta klassika Sivir-push til að byrja með. Skemmtilegt, ítir á einn takka og skósununir falla brátt. En við erum samt að halda í þetta alveg með en á endanum Dofri þeir hljóta ná hérna á undan level 2 sem svolítið hættulegt þegar það blitzcrank hérna. Getur flass eð einhvern. Sjáum reyndar skóamenninir, haus, spurning hvort hann nær húki. Nær húki hérna á vélstjóran sem þarf kannski bara að leikta sér burtu. Nei, hann ætlar bara að skiptast á höggum hérna. Og það var notað hílið hérna frá Kjötinu en ekki meira. Nei, og það sem ég ætla að fara að tala það þessi skóarmenn Legions komin frekalangt og undan sett aðeins sneggri til að byrja með. Temptation að leita vindina. Vindur nær ekki einmitt Brittul átóinu þarna og Vindur þá alveg fínn hérna í lífinu sínu. Temptation líka búin að nota pottinn sinn og þeir svolítið jafnir eins og Enginn skóðamaður að fara að koma og hjálpa þessu, þannig að þeir spila bara þessa eyði mörg 2 og fá bara að vera í friði en já, Vindur kon kannski frekar þægilega stöðu núna, Temptation ekki með mikið mana eftir til að leika sig með. Nei, og við erum líka að sjá hérna að þetta að fara að vera núna frá Temptation. Vindur orðinn mjög lár, taka svolítið mikið skaða frá skósvinnunum og já, þetta var ekki of gott hérna handa Vind. Notaði samt ekki flassið sitt. Nei, en það Legions sem að kláraði bara klírið, kom aftur tilbaka, komið með 2 longswords og á meðan íslenska hetjan að leita að krabbanum uppi og þetta gæti þýtt að við séum að fara að sjá eitthvað ríkalegt spil hjá hausina í botn Akrein. Þannig næra núna vélstjórun sem tekið núna upp í loftið. Það að passa á Legion sem með flassi í boði hérna svo að sýnist ekkert vera hérna. Greið vélstjórinn búinn að vera svolítið að laðri einelti hérna í þessari viðureign. Og Legion svona já einmitt með auka 20 AD hérna svo íslenska hetjan og Maja þurfa að passa sig. Ég átta mikið alveg á því hvort að Legion hafi bara verið búinn að nota skuggan sinn eða hvað af því að hann hoppar ekki inn hérna á vélstjóran þegar þeir náðu að
grípa hann inn áðan. Það rísa kúldan hérna í byrjun. Það held ég 20 okkar sekundur hérna á skugganum hjá Lee Jones. Já. Notaði líklega áður til að bara hoppiði veggið eitthvað. Leðilegt að hann komst ekki ofan á mýrastjóran. Já. Hóis. Alltaf að leita hérna að einhverju. Kjötið hendi bolta í hann. Og það er svona passi hérna. Vélstjórur samt svo lár. Og má ekki vera húkar, þannig samt flott kú. Ekkert til að halda áfram. Það er bara vanta manaðið bæði hjá Dofra og Haus núna, vélstjórinn. Þannig flassi kemur hérna, að fara að ná, vélstjórinn þarf að flassi í burtu. Hann Dofri flassar inn og fyrsta blóð, handa Dofra. Hann ætlar að reyndi hann að nota passið við sitt til að ná einmitt Haus þarna, en það var ekkert úr því. Núna greið Temptation að missa svo mikið af skósveinum hérna út af íslensku hetjunni. Sér hann þetta? Nei. Jú, sérst hérna íslenska hetjan ekki farin og þeir þurfa hérna, hérna kemur þetta flott dive. Það er að flassa hérna bara til að vera viss að hann lifi þetta af. Hann ekki með risa ult frá einmitt Mæju. Nær næstu því að taka save niður. Og ég bara hafa fínan leik eins og á Lux. Já, eins og ég sagði, val sem að hún mjög sátt með og líður vel á hérna í miðinni þrátt fyrir að vera að spila á móti Sindru sem að getur oft verið virkilega leiðilegt að spila á móti, mjög oppressive svona early og Seifur klálega ekki að ná að nýta það nógu vel þar sem að Mæja bara að spila mjög góðan leik og allt jafnt hér. Einmitt og við erum bara með mjög rólegan leik ef eitthvað. Við erum búin að sjá mikið svona hösum hérna í einmitt botnakranni út af þessum blitzkrank hérna. En þetta búið að vera ágætlega rólegt hérna. Ekki mikið af drápum á mínútunni. Nei, 2 dráp, 1 á hvora hlið og það akkurat topp og botnakrin sem að þau skiptast á. Og ef að vindur kemst á undan það náttúrulega stór hættulegu leikur. Já, en Dusty allavega með eitthvað til að halda sér hérna í seinni part leiks náttúrulega með Orn-itemunum. Það að fara að hjálpa eitthvað að halda sér hérna í skefjum. Já, og Sindra náttúrulega líka skeilar gríðarlega með sínu passivi, safna öllum þessu punktum og Haus að leita. Hann hérna með leiftrið sitt en við erum að sjá bara skipti hérna á 7. mínútu. Eða hvað, kannski bara til að setja upp maðkana hérna eftir 30 sekundur. Ég bæði það og koma líka bara Temptation aðeins á undan þannig að hann fái smá tíma og ná að jafna vindvonandi aðeins í þessum skósveinum. Bara virkilega góð skipti hjá Dusty. Sjáum hérna Kull vera tekið á 7. mínútu fyrir Vind. Hann ætlar að spila hennan leik mjög lengi. Og vanalega þetta eitthvað sem að tekið svolítið svona, fyrst að hann að bakk. Hann Haus nær flottu kú hérna til að ná einmitt blassinu. Kjötið kemst í burtu. En þetta hlýtur að vera bara maðkarinn núna yfir til Dusty. Já, við sjáum það að Mæja ekki í þægilegri stöðu í miðju akrin heldur. Þannig að þetta klálega Dusty sem að eiga þessa maðka. Íslenska hetjan reyndar að spila á lísinn og þannig kemur ulti frá Mæju líka sem að hitt ekki en ég hef alveg verið þar að það hefur verið Lux mitt að spila, ég hef verið að taka maðkana og hún bara drepur mig og maðkana í einu. Já, þetta svolítið hættulegt hérna, skaðin sem kemur frá Lux ultinu og þurfa Dusty menn að passa sig hérna á þessum skaða en vindur eitthvað, tekur hérna turnaskot, gott beit hérna eða öngull frá Temptation en þetta gæti verið önnur dífa. Vindur sem það tekur annað samt með ult hérna svo það gæti verið hérna eitthvað en íslenska hetjan að vera tekið svolítið harkalega niður. Þetta að fara að vera þessi virði það sem Seifur kemur og að fara að taka Vind. Já, hann gerir það. Og þetta hildardáð handa Dusty hérna allavega í drápunum. Við erum að sjá svipaða byrjun og leik númer 3 þar sem að Dusty að komast hérna aðeins á undan, ná bæði
Möðkum og Dreka og núna líður þeim vel mun betri byrjun heldur en fyrst tvei leikirnir. Maja í klandri hérna Hóis á leiðinni mjög fljótur hérna með þessum Swiftness boots hérna og Maja þarf að passa sig, hérna Hóis mættur, MF Plus stönnuð hérna, Maja hendur í loftið og hann hlýtur að koma eitt ult frá seifi til að taka Maju niður. Þetta líst Save vel á, fær drá bæði í botn og miðju akrinninni hérna. Dofri spila hættulegan leik en jú, þeir eru svo sem nokkur sem Hóis kastar Legions aftur tilbaka. Íslenska hetja núna í smá bardagana við Legions sem svolítið búin að taka þetta bara yfir skóginum algjörlega 8-10 hérna í farminum hans mótið 65. Já, Legions að spila virkilega góða leiki hérna, bæði núna leik nummer 3 og þessi, það sem að íslenska hetjan meira að leita einhverjum drápum og sérstaklega þá í topp akrein, reyna að koma vind af stað og Legions að spila svo virkilega vel í kringum það að hann finnur öll objektifin miklu meira af skóginum og ég ekki að tapa það miklu í topp akrein þrátt fyrir allt. Nei, það bara smá munur hérna í, það 1 kill og 20 skósveinar. Hérna Hóisan mættur komin með Flass á vélstjóran sem þetta bara snúa sér að Dofra. Legions mættur líka en það að fara að vera tekið niður hérna af Legions. Góðum núna á scoreboardið hérna, töfluna, meðan eru nokkrar plötur og teknar í miðjunni. Já, Seifur tekur þessa skósveina léttilega og við erum að sjá annan Dreka vera tekinn sem að þýðir að skórnir eru þá bara öryggir fyrir Dusty, þeir eru strax komnir í hús og við erum að sjá bæði Seif og Hóis vera komið með bara svona fulla skó og þeir eru bara strax orðnir uppfærðir, þannig að þetta frýr peningur í hendunar á þeim. Hetjan eitthvað að leita hérna af Seifi en Hóis bara alltaf mættur hérna á réttum tímum í þessum leik. Já, Dofri, ég ekkert alltof hræddur við vélstjóran og kjötið í botnakrinni bara frekar öruggur að sitja undir sínu turni og farma þessa skósvina. Hérna núna Hóis komið tilbaka, kjötið sér hann, hendir bolta og Hóis bara taka vortið í burtu. Við erum núna að sjá aðeins vera að hægjast á leiknum hérna, ekki neitt að reyna að gera eitthvað spennandi eins og Kúið hittir ekki vélstjórn, ætlar að snúa sig þá á Dofra og Hóis. Þetta að fara að vera allavega eitthvað skaði hérna á móti. En sýnist eins og að vélstjórn og kjötið eru bara ekki að ná að gera ómikinn skaði hérna á Dofra og Hóis. Hérna kemur hann aftur. Kúið hittir, hann hendur upp í loft, hann kemur samt hílið og vélstjórn bara að fara að falla, samt með barrier notað sem ekki að fara að vera nóg. Dofri blastar hérna á móti og hann lárin ekki að fara að taka niður hérna af turninum. Nei, Dofri nær að flassa hana inn og nær síðast á að kjöti lappar inn í þá 2. Hóis tekur reyndar drápið þarna en Dusty komin í 7-2 og 2000 gull. Þetta ennþá betri byrjun heldur en síðasti leikur og Fenrir þurfa virkilega að hægja á leiknum núna. Já, þetta allt annað Dusty-lið núna. Þeir hljóta að hafa tekið bara smá samtal eftir leik 2, bara jæja strákar. Það komin tími til að hætta að sprella. Við ætlum bara að reyna að vinna núna. Það sem núna þessi 4. leikur að gæti vera detta hérna í annað win hérna fyrir Dusty. Já, vinkonan okkar Mist kom með skemmtilega sögu hérna inn áðan þegar hún kíkti í heimsókn og lét okkur akkurat vita að Dusty okkurat þeir sem að
hafa smá sögu fyrir því að koma tilbaka eftir að lenda 2-0 undir. Gerðu það nú bara í fyrra á háeringnum og móti Viski, lendu 2-0 undir og unnu síðan, en íslenska hetjan fundin ætlaði að finna Legions hana, en var það ekkert úr því. Vélstjóri Víumsand, hann ætla bara að hlaupa hérna inn í Hoys og Legions, hann verður að koma sér á kortið hérna og þeir ætla bara að skella í það hérna. Það er samt núna Dofri hérna í baklínunni, en hann gæti verið svolítið eitt neip, sýnist að Vélstjórin og Kjötið er að fara að detta hérna niður. Vélstjórin er sá sem dettur, Kjötið lifir af þangað til að Ornulti tekur hann og það er núna Maja Hörfum Seifur ætla að reyna að taka hann þetta niður en náði því rétt svo ekki. algjörlega virkilega vel spila hjá Dusty og fá þarna góðan bardaga. Seifur skítrættu við Vindsamt. Já, ég myndi vera hrættu við hann komin í level 11 sem þýðir hann byrjar að gera smá skada. Seifur er ekki með flash, Hoys er samt komin hérna. Vindur ætlar samt að halda áfram, nær honum ekki, eð fyrir gegn. Íslenska hetjan samt er hérna. Vitar á hann, nei hann kemur risa ult hérna. En Legions nær að taka niður Vind áður en ulti fyrir gegn. Mikilvægt samt, íslenska hetjan fekk 17 en núna kannski sjálfur í smá vandræðum þar sem að Dofri búinn að finna hann. Já, Maja og Kjötið samt mættir hérna til að bjarga honum. Vélstjóri Víu mætti núna að gera einhvern skada. Neip, hann er ultar af Legions. Þarf að passa sig hérna en hann er að fara að vera tekinn niður af Legions. Og núna heldur þessi hasar áfram. Maja er húkkuð hérna inn af honum, Hoys, Kjötið og íslenska hetjan einu hérna eftir. Og það er engin skada að koma frá þeim. Ná bara einu killi hérna. Hetjan. Reyla vorkenni pínu vélstjórunum að þurfa að spila móti þessum blitzkrank sem er komið með 11 kill participation af 13 og vélstjórin 0 og 5 Legions og íslenska hetjan finna konan annan hérna. Íslenska hetjan að leita einhverjum en Legions lýst bara ágætlega á það. Náði ekki að nota þetta portal hérna til að koma sér í burtu og hann er orðið svo stóran Legions. Þetta er ekki svo að sjá hjá Fenrir hérna og þurfa þeir að hægja á leiknum en mér sýnist þeir ekki vera að reyna að gera það. Nei, þeir eiga kannski pínu erfitt með það eins og við tölum þetta er liðið sem á hröðustu leikina í deildinni. Þeir vinna alltaf svo hratt en Maja, núna bara að detta niður og turnin næstur á lista hérna. Þetta er orðin frekar öruggur leikur hjá Dusty. Þeir rúlla þessu upp 6.000 gull, öll objectives og ég held að það sé voða fáar leiðir nema Dusty ger einhver hrikaleg mistök fyrir Fenrir til að komast aftur inn í þennan leik og sem betur fyrir samt að því að það vilja allir sjá hvort er leik númer 5. Já, og þessi öfugi sópur er svo sannarlega á leiðinu og þarf Fenrir að passa sig á því. Það er ekki gott að vera 2 leikjum yfir og svo tapa 3 í röð. En þeir eru ennþá þrátt fyrir það, ennþá í þessum leik og þurfa þeir svolítið bara að hægja á þessu með Keil og Kogma. Eru hún að koma með item allavega? Já, það er eitthvað sem þeir geta svo sem reynt að halda en það er aðalega Vind sem er ennþá með einhvern smá pening og standa sér svona ágætlega hérna allir aðrir í liðinu í algjörum vandræðum. Já, og einmitt Skellrún að fara að vera tekin handa Dusty sem getur þá byrjað að herja svolítið á þessa turna hérna þar sem þeir eru 2 ytri turna eftir á kortinu. Hugsa að Legions kemur bara og lætur hann niður strax. Já, ákveður að taka bara turnin. Þetta er mjög mikilvægur turn upp á map state að gera og allir skósveininni hverfa en Vélstjóri og Kjötið að leita seifi hérna. Gæti að vera að hann er tekið niður. Hann er að fara að vera nóg. Já, Vélstjórin nær einu drápi hérna. Koma sér kannski aftur í leikinn. Hérna kemur samt íslenska hetjan, ætlaði að reyna að gera eitthvað þarna en er að fara að vera bara tekið niður, nær að henda Legions en hann bara blikkar tilbaka. Og þetta er annað drapinn að handa Dofra sem er núna 5-0. Já, virkilega mikilvægt. Bæði Dofri og Legions hérna 5-0. Sjáum að hann er líka, Legions er að spila fyrir eitthvað skemmtilegt item.
þegar við erum að skoða gullið hérna, það er 2000 gullmunur í topp A-grein fyrir Vind. Já, þetta svona aðal leiðin sem Fenrir hérna að halda sér í leiknum hérna. Vindur náttúrulega keypti kull og hefur bara mjög þægilegan tíma hérna. Vélstjóri Víum kannski að vera fundin af Legions. Kjötið ekki með últið. Svo mikið hafi að fara að vera tekið niður hérna af Legions. Hérna kemur samt fjarflutningur frá einmitt Vindi sem fyrir bara beinislega á save. Ætlar að nota últið bara strax, nær einmitt að blokka, en þann undir turni og Temptation nær að últan til að drepa hann. Við sáum samt að Legions komst í burtu. Íslenska hetjan að fara að taka svo mikið skada en að Maja með skjöldin til að reyna að halda þeim hérna uppi. En þetta var sárt og ekki mikið sem geta haldið áfram að gera hérna. Dofri vill halda áfram að berjast, hann sér þetta, íslenska hetjan lappar inn í þetta. Hann bara tekið niður Hóis? Nei, hann heldur sér lifandi og Atgeir mættur á rof seðkarlana hérna. En býta aðeins, þetta var svolítið vont þar sem þetta risa ávinningur hérna yfir til íslenska hetjuna. Hvað var Legions að gera? Hann svo spenntur. Já, ég að segja að bæði þessi lið eru allt of gráðu. Maður sér það svo mikið í bara að spila stílnum þeirra. Þeir leita alltaf of mikið en oftast komast þeir reyndar upp með allt of margt finnst mér. Og við sjáum að Legions gerði það alls ekki í þetta skipti. Íslenska hetjan kannski samt ekki akkurat maðurinn sem þú vilt fá allan þennan pening á. Nei, hefði freka verið að sjá eins og Vind eða vélstjóran fá þetta, en þetta allavega eitthvað til að halda honum í leiknum því að, íslenska hetjan var mjög eftir á, en núna allavega með 2 item og skó. Hérna að leita Dofra, þetta kemur út Ward jumpið, ekki nóg samt. Og Dofri bara lappar í burtu. Hóis núna, leita kjötinu, Legions líka mættur hérna. Og Atgeir náttúrulega uppi hérna í botnagrenni og sýnist eins og Dusty hann að setja ykkur á stjórn hérna. Vind á meðan að taka yfir topp agrennina. Temptation þarf að komast burt. Passa sig hérna á Vind. Það núna bara 2 level samkvæmt til hann kemst upp í þetta 16. level sem að fara að vera svolítið hættulegt handa Dusty sama hvað. Já, Orn komið með sitt upgrade allavega. Maja núna að fara að vera tekin það léttilega seifi sem bara lætur hann að hverfa gjörsamlega. En á meðan erum við að sjá kannski einhverja háskana vélstjóri Víum nær að ekki vera hittur af þessu blitzcrank kúi. Dofri og seifi núna komnir hérna í hliðarlínuna á þá og þetta hann að íta þeim kannski burtu frá læknum vélstjóri Víum og þetta sidestep þetta, já, gerir það, nær ekki sidestepað þetta samt, en Seifur ekki með ulti, hann kemur í Ísland heitar, hoppandi inn, það að fara að vera nóg, hann næstu tekið niður hérna, en Seifur og Hóis, báðir með að missa helmingan lífinu sínu, en Drekinn ætti að vera hérna, sál, handa Dusty. Já, þetta bara orðið klárt mál, þeir eru búin að taka hvern einasta dreka bara on spawn, og komið með sálina hér sem að skiptir svo miklu máli að vera með fyrir Atgeir sérstaklega því þú ert orðin svo sterkur, þessi Sivir verður svo hættuleg líka með akkurat þessa sál þar sem þú ert að fá attack speed og cooldowns á þessu. Núna erum við að sjá hérna Temptation sem nú mjög tanki Orn, líklegast ekki, en heyrðu, Maja deyr bara á skrín. Greið Maja hérna búinn að, erfitt fyrir Lux að halda sér á lífi hérna móti einmitt Sindru og svo sett. Þetta erfitt mál hérna. Já, þetta kannski það sem ég var að tala með það að hún á ekki endalaus picks inni. Þetta virkilega flottu player en fyrirlega straft, gera þetta pínu erfiðara. Þegar þú ert á móti líka einhverjum eins og Save sem þekktu fyrir að spila bæði topp og mid. Þannig að hann getur komið með alls konar picks inn. Þetta Atgeir hérna yfir á Dusty. En hérna Vind kannski að vera fundin af með Temptation og Dofra. Hérna hann kemur últið, hann þarf að henda sér í flass.
en þetta erfitt þar sem Fenrir misti Atgeir og fekk bara ekkert í staðinn. Íslenska heitin að leita af save hérna, en sýnist það að vera erfitt að komast á hann kúið, næri ekki að komast í gegn. Nær samt að ekki vera hittur af þessu sem þýðir að seifur gæti verið tekið niður, nei, hann svo lifandi, rétt svo seifur, en hann nær honum samt, Íslenska heitir að sína fína takta hérna, en núna restin af liðinu hjá Dusty komið og það vindur og vélstjórinn sem að reyna að gera skaðina, Hoist tekið niður, shutdown, komið á hann Kogma, Dofri, Legions og Temptation eftir og þetta var Fenrir sem náði svo að vinna hennar bardaga hérna að lokum. Náttúrulega Dofri var ekkert með í þessum bardaga, Fenrir mun fljótir að koma sér inn í þetta og enginn seifur þar sem að íslenska hitja náði honum niður og náði síðan að taka góðan bardaga á móti Legions, lifði miklu lengur af heldur en í bjóst við, þannig að virkilega vel spila hjá Fenrir. Legions að leita að Mæju held ég hérna. Það væri leiðilegt hérna fyrir Mæju. Erfitt að vera lögsena inn í svona einmitt settin, en býta þessi vindur kannski bara að tekja niður hérna. Orn getur nánast, Orn bara getur tekið vindur léttilega. Hvað gerðist þarna? Erfitt mál. Maður gleymir að Orn einmitt eitt af þessum assassins sem eru svo þekktir League of Legends, en Mæja sprengir save upp, hann einmitt Luxpick að gefa sig með einmitt þennan Storm Surge og Malignance. Svo þetta var fínasta allavega svona skipti það sem taka niður save. Já, Orn líka bara með Magic Resist ef maður skoðar öll þessi items, það vissulega eitt brambúlvest hérna til að minka health, regen og lifesteal, en það svolítið svona þægilegt þar sem einmitt Kogma sem AD carryinn hérna að gera galdraskaða líka. Alveg mjög mikinn. Svo þetta gott build, meira kom í hús hérna með þessu Nectron Cloak hérna. Og allir að reyna að sitja fyrir framan Baron núna. Já, við erum að fara að sjá líklega einhvern risa bardaga. Fenrir þurfa samt að passa sig þar sem þetta bardaga sem gæti enda leikinn. En Dusty vill ekki endilega hleypa aftur inn í leikinn þrátt fyrir það með að tapa þessum Baron bardaga. Sjáum líka að Legions komið 3 items og var að fá Orn upgradeið. Gerir svo mikið. Einmitt, með þessa skölda bashing á Seraphs hérna. Heitir ekki Seraphs? Serpent's Fang. Serpent's Fang, jú. Að fara að gera auka skaða einmitt á móti einhverjum eins og kjötinu hérna, en vélstjórinn bara kannski að vera tekið niður hérna, hann bara að vera að halda á lífi? Nei, sifir kúið til að hjálpa setúltinu að ná þessu og þetta geti verið Baron handa Dusty þar sem aðal skaðin hérna, fyrir utan vind, farinn. Já, það þessi consistent skaði sem að Kogma býður upp á, hann líka það sem með mesta reynsið fyrir auðvitað kannski þetta Luxult sem að kemur út aðeins og snemma, en öruggur Baron fyrir Dusty. Ég held að Velstóri þeir ætla bara að reyna að taka Hoist hérna, en þetta gæti hafa verið kostaðum svolítið mikið þar sem þeir eru bara sprengtir upp hérna, kjöti og vind, nær einhvern veginn að lifa á, hann sprengir upp Dofra, vindur fekk risa sjöttan þarna, en restin af liðinu gæti verið tekin hérna niður, íslenska hetjan fellur líka, en þetta var svo mikill skaði hérna. Aðeins of langt í, öldungin, þannig að þeir byrja á því að fara hérna upp miðjuna, Temptation ákveðar samt að bakka, þeir ákveða að halda ekki áfram að berja þessa turna niður. Náttúrulega virkilega mikilvægt að koma sér aftur á mappið eftir að hafa keypt allt sem þeir voru með í boði, voru búin að safna svo miklu gulli eftir þessa bardaga áður eða þeir mæta síðan á öldungin og reyna væntanlega að finna aftur eitthvað svona pikk eins og þeir náðu á Vélstjórunum áðan. Fenrir ekki með neitt vision, þeir vita eiginlega ekkert af þessu, Legions bara komin inn. Hérna kemur Hook nær engum, Vélstjórinn samt orðin hættulega lár, sprengtir hérna upp, sem að gera einhvern skaða inn á Legions, en Mæja hverfur líka, kjötið næst á lista, 3 meðlimir núna farnir og þetta hlýtur að vera leikur handa Dusty hérna.
Eru Þrótt með vindina, nær risa últin á save, það að fara að nóg, vindur orðin svo lágur hérna, últi frá Temptation gæti klárað hann hérna, það að blast í burtu, íslenska heitir lifundur alveg mjög lengi hérna á móti Legions Hoys, en þetta bara vindur uppi núna og það 20 sekundur í restan af liðinu. Þeir ákveða samt að reyna ekki að klára í mér finnst það mjög skrítið sem að Vind ekki með flash, hann ekki með ult, en öldungurinn mikilvægari. Hugsa að þeir vildu ekki, já, vindur getur eins og þau sáu sprengt Dofra upp alveg léttilega. Svo þeir ætla bara að taka einmitt öldungun hérna til að ekki gefa þeim neitt. Það erfitt að berjast hérna við lið sem hefur öldungar buffið. Já, sérstaklega þessi set sem maður getur bara hoppað inn og já, það látið því hverfa 1-2 á bingo og Orn og Sindra náttúrulega ekki langt eftir. Dofri búin að vera að standa sig eins og algjör hetja í þessum leik líka. Þetta bara allt liðið búið að standa sig svo vel undir þessari pressu. En þá bara, ein mistök, ef þeir tapa leiknum, þá þetta allt búið. En já, Fenrir eiga ennþá eitt tækifæri inn í það sem að þeir standa en 2-1 upp. Og já, sjáum að Temptation að íta niður miðju akruna meðan restuðan döst í liðinu kemur hérna í botn akruna. Við erum að sjá allavega núna svolítið erfiðan leik fyrir Fenrir sem eru núna orðnir svolítið eftir á. Vélstjóri að reyna að komast inn í þriðja itemi sitt sem tank item sýnist mér. En þetta erfitt þar sem Dusty að hamra niður þessa turna hægt og rólega. Voru samt að missa barbuffið, þeir eru náttúrulega ennþá með eldir í alveg mjög langa tíma en Vélstjóri eitthvað að stríða einhverna með að fara í portalið og hætta við. En já, Jesus Christ, Dofri. Það kemur risa EQ frá honum seifi, gæti verið nóg til að enda þetta. Vindur með últið til að reyna að halda sig lifandi. Engin dotti niður enda á íslenska heroið þetta að fara að vera sprengtur af seifi og Alíjó sem mættur í baklínuna, Maja fellur og líka Vindur. Þetta hlýtur að vera leikur en þeir hafa ekki minions. Nei, engin skósveinar á svæðinu ennþá en þeir koma hérna inn og þetta ætti að vera að fara að vera leikur þar sem allt og langt í alla hjá Fenri og þannig að, já, Vélstjóri hoppa bara inn. Já, það var allavega ítt honum inn af einmitt Haug sem hafði svo góðan leik á Blitzcrank en þetta þýðir að við erum að fara að sjá leik 5 eftir smá. Þetta var æðislegur leikur hjá Dusty og bara svona, ég myndi segja, mesta svona sóp sem ég séð af leik. Þetta var reynlega Dusty allan tíman að vinna þarna. Já, algjörlega. Dusty var að spila virkilega vel og ég held að þetta hafi nú bara verið búið í hetjuvali þar sem að þessi Lísin gat alveg gert eitthvað en mér fannst það vera það sem að algjörlega kláraði bara Fenri í hetjuvalinu. Það bara alls ekki rétt að val fannst mér. Spurning hvort að íslenska hetjan sé komin í einhverja óþægilega stöðu náttúrulega þekktu fyrir að spila þessa brawlers og greinilega ekki að finna sig á neinu öðru en já, Legions að spila frábæran leik í skóginum eftir að hafa aðeins tekið nokkur svona vitlaus skref kannski hann í fyrstu 2 leikjónum, búinn að taka bara yfir skóginn, með öll objectives í báðum síðustu 2 leikjum, þannig að þetta svo mikilvægt núna fyrir Fenri að finna eitthvað aftur og já, byrja á að vinna hetjuvalið. Já, einmitt og pressa núna á Fenrir þar sem þeir eru búin að tapa ná 2 leikjum í röð og staðan 2-2 og þetta getur verið hvernig sem leikur 5 getur farið í hendunar á Dusty, getur farið í hendunar á Fenrir. Það svo mikið á línunni handa báðum liðum en við ætlum að fara bara beinustu leið núna í auglýsingar, ekki fara langt. Að skipta akrein.
Velkomin tilbaka og núna allt á línunni fyrir bæði liðin. Fenrir og Dusty eru einum leik frá því að vinna þetta allt. Þetta getur farið hvernig sem í þessum leik núna á eftir. Já, algjörlega bæði Dusty og Fenrir búin að standa sig stórkostlega hér í kvöld og bara ég veit ekki alveg hverju ég á að spá meðan við það sem að vera að segja við mig frammi þá Dusty klárlega meira talað held ég en Fenrir klárlega sýndu það fyrstu 2 leikina að þeir geta tekið algjörlega bara yfir allan leikinn og sérstaklega ef að vélstjóri fær að komast aðeins á stað. Við sáum það sérstaklega í leik nr. 2, það var svona öruggasti leikurinn hjá Fenri að á meðan hann missir ekki bara algjörlega af leiknum þá eiga mun meiri séns. Já, og ég virkilega vill eitthvað að hann kemst aðeins af stað núna. Þetta leikurinn sem þú getur ekki verið að detta svona mikið eftir á, það sem hann komin bara í 0-4 eða eitthvað og ekki alveg að ná að gera nóg. Þetta Korkival var æðislegt og ég vill að hann pikki eitthvað sem aðeins svona aggressívera. Það getur verið hvað sem kannski bara Lucian, ég veit ekki hvernig Lucianin hans en eitthvað sem gerir mjög mikinn skaða bara eftir 1 item, eitthvað strax. Já, ég var reyndar alveg til að sjá Twitchin hans koma út, bara eitthvað sem að svona pínu flip en samt eitthvað sem að hann mjög öruggur á þó að liðið hans sé örugglega ekki mjög sammála því en ég hef nú séð Lucian hans líka, hann mjög góður á honum sérstaklega ef hann akkurat kemst af stað eins og þegar hann var að spila á Korki en það dugar ekki að leyfa bara vind vera að reyna að taka yfir allan leikinn og íslenska hetjan þarf líka að fókusa aðeins meira á objectives og spila meira með akkurat sínu botlane til að komast bara inn í leikinn. Já, og þetta svolítið svona með einmitt völin og hvernig íslenska hetjan að spila, hann svolítið að reyna að koma vind alltaf af stað og í þessum leik núna sem hann hendi dífu á ornin og þetta var svolítið bara subbulegt og ég vill að hann reyni aðeins að taka bara yfir skóginum meira, bara sína Legions hver betri í skóginum og eins og áður í seinasta leik þá var Legions komið með eitthvað 20 síðan á undan honum, mjög snemma. Já, algjörlega, Legions var bara langt á undan einhvern veginn og við sáum það samt eins og í leik nr. 2 og þar spilar akkurat þeir miklu meira aggressiv bæði íslenska hetjan og vind þar sem þeir íta bara Legions úr sínu jungli þegar hann pikkaði hennar Jarvan blind og væri gaman að sjá ef að við fáum annað blind pick frá Legions að íslenska hetjan taki þá bara eitthvað sem hann mjög sterkur á móti og ég veit hann á ennþá einhverja svona hetjur sem að akkurat pínu það sama, gæti verið pínu flip en það eins og K6 og fleira en við erum komin í leik númer 5 og það við náum ekki að sjá allar hetjunar sem eru teknar út. Nei, þetta svo mikið. Já, við passum okkur að laga þetta áður fyrir síðan aftur. Við þurfum að hafa bara mjög langa lista eða þá hækka þetta eina röð eða eitthvað en þetta byrjar nákvæmlega eins bikarinn fyrir skjáni mínum þannig að reyna að sjá hvort þetta hafi ekki örugglega verið Caitlyn og vissulega var það Fenrir eru red side þeir hafa valið það aftur. Já, ég hugsa að þeir vilja vera red side þrátt fyrir að red side núna bara að tapa öllum 4 leikjunum og kannski ættu þeir að reyna að gera eitthvað annað en þeir hljóta að vera með eitthvað plan núna. Þetta leikurinn sem vinnur þetta allt. Já, algjörlega. Aphelios, Lulu, Caitlyn, Wukong, við erum bara að sjá nákvæmlega sama. Ég býst bara við að það breytist ekkert hér. Það Vi og það Jace. Þannig við fáum bara nákvæmlega sömu valkosti. Ekki nema breytingur í hérna. Jason 3. bannið vanalega hjá Fenrir. Hvort ætla bara að hleypa í gegn og reyna einhvern veginn að segja já, takkið Jace og við erum með svar. Eru þeir með svar? Ég veit það ekki. Það hælingin hérna. Hvort
jú, bara Jace þeir Bara ætla sama. ekki að taka þann chance að Jace mun taka yfir leiknum. Nei, það eitthvað sem að þeir þurfa að passa sig á og þrátt fyrir að Vind sé mjög góður Jace player líka að þá það svo hættulegt að leyfa bæði Temptation og Safe að hafa það opið en spurning hvað við fáum að sjá hér sem fyrsta pick. Það ekki mikið sem eitthvað svona virkilega sterkt og getur tekið yfir lengur en það Kai'Sa. Kai'Sa fyrsta val, bara jú, takk þetta. Ég hugsa að þetta þægilegt bara Dofri á Kai'Su. Líklegast þá vilja taka eitthvað CC hérna. Það ekki mjög mikið í boði. Þetta að fara að vera Díunu pick hérna? Líklegast þá í miðjunni, frumskóginum, ég ekki alveg viss hvert þetta fer. Nei, ég man ekki eftir að hafa séð Mæju spila Díunu, en ég man heldur ekki eftir að hafa séð hann að spila Six, þannig að kannski þetta bara annað pick sem að hún bara fáránlega flott á. Íslenska hetjan örugglega mjög flott á þessu líka. Þeir bara taka Morgunu til að byrja með. Þetta bara mjög flott. Við sjáum nokkra mig hérna. En við erum allavega að sjá núna Mæja komin með Morgununa, oftast tekin út í seinni umferð af bönnunum, en þetta að fara að vera Sylas bara tekin nú 2 flott öll til að byrja með handunum. Já, algjörlega Sylas getur nýtt þetta virkilega vel og þetta leikur sem að hann ætti að njóta sín. Hvort það fari á Safe eða Legions hins vegar góð spurning. Sylas Jungle búinn að vera virkilega góður og Seifur örugglega virkilega flottur á Sylas líka, en það Sion tekinn. Já, þetta var bara svona Temptation við kláraði bara allar hetjunar sem hann vildi spila og núna hann kominn á skemmtilega Tank Duty eða skriðdrekaskilduna. Leiðir að, þetta lendir alltaf á topp Agrein spilurunum. Já, allan oftast ekki nema Tank sé virkilega sterk í junglinu. Við sjáum kannski smá breytingu á því þar sem að það verið að buffa Sion Jungle núna næsta patch og með því líka Sunfire Cape. Þannig að það gæti verið að junglerarnir þurfu bara að fara að taka upp þetta Tank Duty. Já, sjáum kannski næstu umferð að Kýradeildinni í janúar eitthvað öðruvísi svona skóarvöl, annað en Wukong og Jarvan. En við erum allan með K'Sante inn í þennan Sion sem bara mjög gott. K'Sante oft bannaður þegar fólk getur spilað hann. Já, þú veist, K'Sante einhvern veginn bara svona öruggt pick sem að þetta ekki eitthvað sem að algjörlega bara vinniði leikinn bara með því að pikka þetta, en virkilega sterkt af því að þetta bæði náttúrulega virkilega sterkur frontliner og gerir hrikalegan skaða á sama tíma og nær meira svo líka, hann svona pínu eins og Bessa, það aðeins svo mikið í gangi finnst mér, en það bara þessar nýjar hetjur eru oft svoleiðis og Poppy og Rell bannað, þannig að mjög gott þar sem þeir eru með Díununa að vera, við erum að sjá allavega með þessa Díunu, hún vil alls ekki vera á móti Poppy og við erum að sjá bara líklega að fara að vera Jinx aftur tekinn af vélstjóra, þannig að ég býst alveg við því að hann gæti tekið Twitch það ekkert það slæmt inn í Sion og heldur ekki inn í við erum með stóra svona fara inn hetjur Næla og einmitt Diana. Mér finnst það mjög svipar hetjur upp á vissu leyti, allan með últinn sín. Já, en nú ég aðalega að spá hver á að vera að sjá með Sion. Já. Við þurfum að fá einhvern inn til að sjá Sion, en mér finnst mjög líklegt að þetta sé Morgana mitt. Renata pikk mjög gott inn í þetta liði mitt. Já, og þessi Næla að fara gera mikinn skaða við liðið sitt ef að hann lendir í þessu Renata últi. Hóis náttúrulega bara
það góður hann getur eiginlega spilað á hverju sem Þetta áhugavert hérna, hvað að fara að vera seinasta vali hérna, líklegast þá á Legions. Hvað að fara að velja? Nei, býttu, Silas Það Legions, já, Jungle. Seifur fær Viktor mitt inn í þá líklegast Morgana. Ekki nema þeir sé að sitja það í aðstofamannin og eru með eitthvað allt annað pikk fyrir annarkort íslensku hitjuna eða Mæju. Já, það ég giska þetta að fara að vera aðstofamaðurinn. Hvað að fara að gerast hérna? Þeir náttúrulega að vera... Þetta svolítið erfitt, með mitt Sionin. Hver á að taka hliðlínuna með honum? Seinasta val Það verið að bíða það síðustu sig. Sóna! Þetta Sóna? Ég að sjá einmitt að þetta að fara að vera Morgana í þá miðjunni og Sóna með þessari nælu. Þetta já... Hvað hefur að segja? Sóna náttúrulega skeilar vel en það erfitt að skeila á móti þessum Sion þegar þú ert eiginlega ekki með neitt til að taka hann hratt og vel niður. Ég held að bæði Kajsa og Viktor eftir að fá allt of mikinn tíma. Það verður svo erfitt að komast í gegnum Sion og Renöttu til að komast inn í þetta en ég held að Dusty sé alltaf með betra hitjuvali hér sko. Já og ég ætla að vera svona kontrarinn að segja bara ég fíla að þeir að gera eitthvað skringilegt eins og með næla Sóna og vélstjórinn þurfti einmitt að vera á einhverja aggressívira sem næla klárlega Hvort þeir ná að taka við leiknum, það önnur spurning. Sko, hann þurfti kannski að vera á einhverju meira aggressífu en þarf samt líka að vera einhver tilbúin að sjá Sion og þetta var ekki pikki sem að ég vildi sjá fyrir hann þegar eftir að hafa séð Sionin. Jinx akkurat var eitthvað sem hafa tekið af honum, Twitch einmitt líka ennþá opinn en kannski eitthvað sem þeir þora ekki alveg að fara í. En við erum mætt í leik númer 5. Já, þetta fara að vera alveg spennandi leikur hérna. Þar sem þetta að fara að vera einmitt, mikið í háskæðina fyrir bæðiliðin. Það erfitt að tapa þessum leik. Bæðiliðin búin að spila æðislega hérna í kvöld. Og jú, við sjáum þetta Konkurur allavega á íslensku heitjunni. Kannski hann að fara að vera maður til að svara þessum Sion seinna meir. En bara tíminn getur talað hér. Það virkilega erfitt fyrir daginn að fá að vera bara stanslaust að slá Sion niður. Hún vill náttúrulega líka geta hoppað inn á aðra eins og þessa Kajsu og Viktor. Já, ég bara veit ekki alveg hvernig Fenrir eiga að spila þetta. Mér líst miklu betur á Dusty valið en við sjáum hvort að ég hafi bara kolránt fyrir mér og Fenrir sína einhverja takta sem að ég get ekki séð hér. Já, erum við allavega með einhvað svona öðru sem Mæja komst á einmitt morgunna að taka svo mikið skaðinn á móti Seifi hérna vont, missir einmitt kúið og tekin svolítið niður hérna í þessum skiptingum á höggum. Já, sjáum það bæði. Já. En ekki ómikill skaði einmitt frá morgunu hérna level 1. Núna Hóis og Dofri hérna aðeins að íta þeim hérna undir. Já, frumskógamennir báði byrja topp hliðinni og eru að passa niður af botn og leifa þessu. Þetta hættulegt, núna vélstjóri Víum komin í vonda stöðu hérna, búin að nota barrierin sinn en verður ekki meira úr því sýnist mér. En einmitt það tekur mjög mikið skaða en Sóna alveg að nota hílið sitt. Ég held að var hann hauslaus sem spilaði einmitt Sónu í deildinni og maður sá alveg, eða hvort það var hauslaus, maður sá alveg mikið híling. Og býtu aðeins, vélstjóri svolítið
taka einhver skaði hérna. Já, Sona allavega ekki einhver sem að getur hoppað inn með nælu í level 1 eða level 2. Meira bara að reyna að láta hann lifa af þessa byrjun til að, já, level 6 eru þeir stórhættulegir og geta tekið á frekar hratt niður. Top A-grein ætti að vera bara frosinn í mjög langa tíma eins og við sjáum hérna að það er einhver smá skaði fram og tilbaka en ég hugsa að það verður enn leiðilegra að horfa á einmitt Cassante á móti Sion og að horfa á hann Bess á móti Sion. Þetta er nú ekkert betra hérna. Við erum ekki að fara að sjá mjög mikla útkomu úr þessum bördugum hérna í Top A-greininni. Nei, ekki nema einhverju frumskóðumenn vilja kíkja á það. Við sjáum að Legions er komin hérna niður á bot. Og Kjötið og Vélstjóri vita ekki af þessu sýnist mér. En hann, notar skræng orbið sem gefur, held ég, enda á vision. Núna aðra dífu hérna, núna er Maja líka komin. Vindur Ísra hetjan eru núna að fara ára Sion. Þeir eru svona að passa að þeir eru knocked up. Hver er að fara að detta niður hérna? Ísra hetjan taka svo mikið skada. Temptation er sá sem lifir þetta af og hann er að fara að taka þetta 2! Ó, guð, að byrja leikinn svona er ekki það sem við vilt gera. Fenrir klúra þessu stórkostlega og þeir leitaði einhverju í botn A-grein á meðan en mér sýnist það heldur ekki ganga vel það sem að Dofri flassar inn á eftir og Vélstjóri næstu tekið niður líka. Þetta er vond staða hérna fyrir Fenrir sem þessar dífur virka ekki alveg alltaf sérstaklega og móta einhverjum eins og Sion sem nær nokk upp á 2 ulti turni. Temptation spilaði æðislega. Já, þú veist, fyrstu miðstökin eru náttúrulega að reyna að towerdæfa Sion í þrátt fyrir það að hann hefði dáið þarna eftir þessi knock-ups þá hafa hann örugglega samt fengið doppelkillið með passivinu sínu og náða að klíra veifið en Dusty allan og mjög sátti með þetta og Temptation komið með Bahamis hann er bara mjög þægilegur áfram núna og Drekinn komin upp, sjáum að báðir skógumennir eru að koma hérna á neðri kantinn en Dusty ætti að líða hreinlega betur með að byrja það. Morgana ekki alveg jafn sterk og Viktor svona í þessum fyrri bardugum. Nei, mitt og er þetta fara að vera kannski sýnist eins og Fenrir er bara að fara hérna býtu, nú kemur ult frá Vind hérna beinustu leið á Temptation sem er ekki með ult. Þarna kom það, hann ætla bara að ulta og líklega byrja proxy farma sem er Sion special en bæði liðin núna er í bardaga fyrir stjórnina yfir læknum þar sem tæknir er mættur á rofið. Já, Seifur hélt sér allan tíman þarna í miðjunni og næra íta upp næsta veif af skósveinum. Vélstjóri og Kjötið að leita einhverju smá póki hérna til að byrja þetta. Vélstjóri að hoppa hann inn. En við erum að sjá hérna bardaga hérna á milli íslensku heitinu og Legions. Maja er komin líka, íslenska heitin orðin mjög lári hérna. Legions er rétt svo að lifa þetta af, er að fara að ná í plöntuna. Vélstjóri víum er núna orðin mjög lár. Dofri nær hérna smá múlspil, Vélstjóri þarf að blassa til að lifa af. Og hann er samt lifandi, bæði liðin mjög lág hérna. Já, skemmtilegu bardagar á 2 vígvöllum hér sem við fáum. Það er ekki mikið helð til að bjóða upp á nema á Kjötinu sem að, tók engan skaða hana en þeir halda áfram að leita. Dofri er reyndar. Hann veit ekki að hann er séður hérna, gæti verið Vélstjóri við hópa beinustu leið, 2 hérna orðin lágir. Hóis er lifandi samt. Hérna kemur Legions til að ná Hildardáði eða allavega fyrir drápin. Já, það kemur í rauninni óvart þeir byrja ekki bara að Drekan taka hann í leiðinni en þeir sjáu eitthvað annar plan á mappinu. Það er náttúrulega allt toppsæti hjá Legions uppi, þannig að hann vill komast í það sem fyrst, ekki vera að missa tempo á móti íslensku hetjunni en það var nú líka mjög leitt að Vélstjórinn fékk ekki drápið þarna eftir að hann hoppaði inn á Kjötið sem hann náði í síðasta högginu.
Þetta jú erfitt en vindurinn alveg að halda sér á fínum stað þrátt fyrir að vera núna 2 svona drápum undir. Gott handa vind hérna á Kassandi. Maja taka stóran skaða, Viktor að gera svo mikið. En Ísraelsheitin að bíða. Sýnst Legion sér hann þarna. Það núna dífa hérna í toppakreininni en það aftur að fara að lenda í hag hjá Dusty-mönnum. Hann kemur út frá Legions en já, ekki reyna að hendi ykkur á turnadífu á Sion. Það ekki flókið, Seifur finnur síðan 2 hérna. Bara að vera nóg hérna Ísraelsheitin með últið, að fara að gera stórt. Maja nær últinu hérna á Legions, Seifur orðin lágur, Ísraelsheitin nær honum. Þeir þurfa að hörfa hann í burtu, það sem samt að koma. Legions orðin lágur, Ísraelsheitin ekki með neitt uppi og tekin niður Temptation og Legions. Þetta núna komið mjög í hag Dusty. Þurfa að passa sig hérna. Taka samt ekki með kann að treysta sér ekki í það, ekki með lífið í þetta og vind fljótur að mæta aftur til að passa upp á það að þeir væru ekki að taka þetta. En það að Legions komið með Rocket Belt og Temptation, komið með helling af litlum items, ekki múið að kaupa hérna fullt items, ákveðar að fara pínu öðris leið. En þetta orðið mjög þægilegt fyrir Dusty til að byrja með. Við erum að sjá allavega svona 1000 kall í gullmun, 1500 fyrir Dusty, sem ætla bara að byrja á möðkvæðanum hérna. Við erum að sjá bara að Fenrir ætla að taka þá dregan í staðinn. Að fara að vera bara skipti hérna, en ég held að þetta sé samt fyrsta skipti sem við erum að fá að sjá liðið, hvort lið var búið að taka fyrsta dreka áður en maðkanir koma upp. Já. Þetta svona fyrstu alvöru skiptin sem við fáum að sjá hér og strax allavega plús hjá Fenri að þeir eru ekki búin að missa bæði objektífin hérna snemma. Nei, við erum nú að sjá Íslenska heitina að fara að reyna að ná save hérna en Legions líka mjög nálægt. Hvort þið vita að hann kemur últi hérna á save ekki hittur af einmitt kúnin frá Maju en orðið mjög lágur. Hann kemur risa út frá einmitt Legions sem núna að kannski fara að ná einmitt Íslensku heitinni. Legions með 4 kill eins og Íslenska heitin þarf að passa sig að ekki detta hérna niður. Samt erfitt að sleppa frá honum Legions sem komið með 5 dráp á töfluna. Legions komin allt og langt á undan og Temptation sá sem að skeilar svo vel líka á undan sem að þýðir að Fenrir eiga svo erfitt með að gera eitthvað í þessu. Þetta eiginlega akkurat þeir tveir sem að máttu ekki fá allan þennan pening og komast á undan sem að eru með allan þennan pening. Það vont og verið engin annar í liðinu með dráp þar sem hann Seifur aldrei að ná að lasti þarna með 5 assist. Þú veist það svo sem fínt, hann fær náttúrulega ekki jafn marga stakka fyrir þessi assist en hann samt að fá hellingastökkum til að byrja að uppgreita þessi abilities og honum líður held ég bara mjög vel hérna í miðjunni á móti Morgana sem ekki komið með item. Við erum að sjá góðan emote-leik hérna frá Dusty-mönnum, reyna að komast inn í hausinn á Fenrir. Við erum nú aðeins kannski að fara að horfa hérna í botnakarina. Ekki búið að gerast mjög mikið fyrir utan Sona með 1 kill hérna. En þetta Legions komin hérna á kjötið, orðið núna mjög hættulega lágur. Kjötið hoppar hérna yfir Dofri, samt að elta vélstjóri hérna með. Þetta Berserk, hann ætla samt að halda áfram undir turnin. Þeir eru mjög lágir, Íslenska hetja nær kannski flottu últi hérna, nei hann hættir við. Seifur hérna líka og þetta bara mjög hættulegt hérna fyrir þá. En þeir ætla samt að halda áfram hérna, Íslenska hetjan þarf bara að hörfa en það kjötið sem náð líka af Legion sem ekki með neitt mana til að elta. Seifur komið sitt fyrsta dráp leiksins, þetta orðið hættulegt fyrir Fenrir. Á meðan Sion að sólokilla Kassandi í topp A-grein. Það þarf að vera mikið til að Sion geti gert það og sjáum að kjötið á engan séns að komast úr þessu þar sem dívan undir törninum og Dusty komin í 12-3, 4.000 gull upp. Meira að segja rétt og rúmlega það. Býtu, vélstjórinn. Nei, hann ætlar ekki að hoppa
harkalega inn. Veitu, jú, stoppar save samt. Leipur honum ekki í burtu. En þetta jú svo mikið gullmunur hérna, sérstaklega einmitt á Legions og erum við að sjá bara, þetta erfitt. Vindur svolítið að núna, jú, eftir þessa dýfur á Sion sem fóru ekki vel, hann svo á undan hann Temptation. Já, akkurat, og Temptation skeila svo miklu betra áfram. Eiginlega bara all liðið hjá Dusty að skeila mun betur inn í þennan seinni part leiks og eins og Seifur á þessum Viktor þarf bara að safna upp þessum stökkum til að uppgreita öll sín abilities. Sion stakkar stanslaust á meðan hann fær að taka niður nokkra skósvina og já, þetta voða erfitt fyrir Fenrir strax að koma sér aftur inn í þennan leik. Ekki jafn eftir á samt svona í allavega objectives í þessum leik og leik númer 4. En þetta jú eins og segir erfitt og þurfaður svolítið að stoppa Legions og Temptation sem eru núna bara svo sterkir. Þetta nú Vindur hérna að reyna að gera einhvern skada við Temptation. Það gerir bara ekki neitt. Nei, Vindur ekki að geta gert neitt skada lengur, ekki nema últar og já, þessi Sion getur bara staðið hann og hann gerir meira damage eiginlega tilbaka bara með Bamis og sjáum Vindur hefur notað últið sitt. Þetta alveg stór skadi hérna, Vindur að gera alveg helling, samt ekki nóg hérna skjöldurinn svo stór á Temptation og einmitt Unending Despair. Heyrðu við býtum hérna, hann heldur áfram, Vindur nær þessu shutdowni en hlýtur á tekin hérna niður í kjölfari vélstjóri VM, gera einhver risa hérna, nær Legions niður en Renata heldur hann á lífi og þetta tvífelling fyrir Dofra hérna. Sjáum það eru 4 fallnir allt í einu hjá Fenrir og 1 Temptation hinum einn. Vind fær loksins þetta dráp mjög mikilvægt þar sem hann náði loksins að byrja að gera einhvern skaða í últinu en Drekinn fellur fyrir Dusty og þeir fá svo mikið úr þessu. Legions svo langt ahead. Kemur raun og óvart að hann hafi ekki keypt hérna bara Darkseal fyrr. Já, fyrir bara hérna í Riftmaker og jú, ætlar ekki að fara í Darkseal strax. Kannski seinna meir kaupir hann bara Medjay, bara beint. Já, þú veist, ef það einhvern tíðan þessi virði þá það mjög ruglað. Það vont þar sem, jú, Fenrir 6.000 gulli núna eftir á. Þurfa að reyna að stoppa einmitt, jú, Renata svo hættulega haldin um lífi. Núna vélstjórn hoppar hérna inn á Dofra en þarna kemur restan af liðinu, Legions og Hoys mættir og þeir hljóta að taka niður og Dofri kom með 3. killið sitt hérna. Þarna sérðu hausinn á vélstjóra aðeins vera farinn. Hann vill bara eitthvað, sér Dofra einan á miðjunni en veit ekkert hvað restin af liðinu ákveður að hoppa inn og fellur strax fyrir það og þeir missa Skellrún í leiðinni út af því. Þannig að þetta eitthvað sem að þeir þurfa virkilega að passa að sé ekki að missa hausinn. Já, og núna eru ráð svolítið dýr hérna handa Fenrir þar sem eru að tapa bara allstaðar eins og og ég myndi ekki segja eitthvað scaling comp, en þeir eru hérna að ná seifi kannski. Hérna kemur últið frá kjöturinn sem nær engu. Seifur tekið niður endanum. Redemption í fer hérna gegn hérna frá Hoys sem eitthvað að elta. En það enginn til að hjálpa Hoys hérna. Ná allavega smá gulli. Já, smá gull á íslensku hitsina sem að, item behind. Og líður ekkert rosalega vel held ég hérna í skóarsvæðinu sínu einsinni. Nei, ekki mikið hérna sem hann getur gert hérna móti Legions. Dofri hérna ætlar að reyna að taka niður Mæju. Últrið niður turn getur verið mjög hættulegt. Últið kemur í gegn frá Mæju en Dofri bara lappar í burtu. Já, treysti bara það að Hoys myndi kasta inn í W á hann ef að myndi deyja áður en að Mæja myndi falla en þetta var nú meira held ég bara að reyna að fá allt úr Mæju. Í Legions og Temptation mætti núna stóru kallanir hérna hjá Dusty. Ætla sér að taka þennan turn niður, sýnist að Fenrir nær ekki að gera mjög mikið en hérna kemur teleportið frá einmitt Temptation. Þeir ætla að reyna að stoppa þetta, verður ekki mikið úr því. Ok, ég
sá ekki að þeir væru að fara að koma 5 hérna inn. Þessi fjárflutningur leit ekki rosalega vel út en hann slapp með þetta. Já, og núna Fenrir hérna þurfa virkilega að leita hérna af einmitt þessu shutdowni hérna komið með Sion og það bara ekki nóg eins og Núna sjáum við Vind hérna reyna að gera eitthvað skaði hérna við Temptation. Jú, þetta svo sannarlega þessi topp Akren bardagi sem við elskum að sjá. Sýnir samt Vind alveg virkilega ná að gera skaða eftir smá tíma að berjast hérna við Temptation. Hóis samt mættur og núna einhver annar að koma. Vindur þarf að passa sig. Hann kemur eitthvað, en Legions núna að berjast við Maya með sína eigin ulti og hann tekur hann bara léttilega niður. Vindur hérna að hlaupa í burtu frá save Temptation og Hóis nær að koma sér í burtu með hann út á ulti sitt. Já, Legions má eiginlega bara gera það sem hann vill. Hann hoppar inn og nær einhverjum á 0-1 og það tanki að hann getur örugglega verið 1 á móti 2 ef ekki 1 á móti 3 ef það eru réttu manneskjurnar. En Vind virkilega að leita að Temptationana og allan að fékk fjárflutning og meira úr liðinu hjá Dusty sem að þýðir að það ætti þannig séð að hægja eins á leiknum. En já, það bæði Dreki og Atgeir núna eftir 50. Það að fara erfitt hérna eftir 50 sekundunar. Hvað að fara að gerast? Atgeir náttúrulega stórt og ef Dusty fær þann þá það mjög erfitt. Núna 8k yfir á 20 mínútunum eða 19 mínútunum. Og já, mikið af því á Legions. Núna þeir eitthvað að leitast eftir einmitt Vind sem núna að fara að berjast hérna við einmitt Legions. Nei, hann kann sér burtu. Já, enginn vill taka hennar barda á móti Legions. Þú veist eiginlega bara að þú ert að fara að tapa honum af því að Sylas nú ekki það flókin champion til að spila og sérstaklega á manni eins og Legions sem nú vanur að spila bæði í miðjunni og skóginum. Já, þetta nú Diana úr komið handa honum Legion sem gerir næsta barda alveg svo hættulegan. Hann hoppar hann inn, hérna risa ult frá Hóis nærsamt, hérna Morgana, hann ult frá kjötunu til að halda sér í gangi, en hann kemur það í gegn. Legions gerir svo mikið skada, Vind mætturinn allt og seint. Legions að taka yfir þessum leik hérna og að sýna sig af hverju hann besti spilari sem Ísland hefur séð. Þetta núna íslenska hetjan hérna að fara að detta niður líka. Þetta að fara að vera útrýming? Nei. Íslenska hetjan tekið niður, Legions lifir. En vélstjórinn lifandi ennþá. Já, Legions náði ekki alveg, hann virkilega reyndi að elta upp vélstjóran áðan. En hann rétt svo kemst í burtu. En það, 10.000 gull og allt og mikið af turnum og meira til og scaling og meira. Ég held að því miður þetta næstum því ómögulegt fyrir Fenrir að koma tilbaka. Það svo sannarlega það. Þetta orðið erfitt fyrir Fenrir. Þar sem vonir þeirra eftir seinni leik kvöldsins að hverfa. Hvort þeir geta haldið sér einhvern veginn inn í þessum leik veit ég ekki, en það orðið grimmt. Spurning hvað þeir vilja gera hér. Atgeir, já, ég ennþá í boði en það aðalega bara íslenska hetjan að stela Atgeir sem að gæti verið möguleiki. Ég held þeir vilja aldrei berjast hérna, ekki nema þeir finni eitthvað pick núna áður en allir mættir, en það orðið strax of seint það sem að Legions mættur og hann ætlar að fara að elta. Hann hoppar inn, protobelti notað, Diana vilti aftur tekið, hann ætlar svo sannlega að leita okkur Temptation komin í baki hérna og það vélstjórinn sem sprengtur í byrjun bardaga. Maya núna að fara kannski lendi ykkur neitt, Dofri hættir við og Dusty ætlar kannski bara að taka einmitt Atgeir. Senda bara Legions einn á hann. Hóis kemur í loksins að aðstoðan. Vind á meðan að taka turd, fá eitthvað smá gull tilbaka. En já, þetta gull ekkert með við kraftinn sem þú færð úr Atgeir. Þetta buff gríðarlega sterkt og já, bæði sprengingin þegar þú færð dáð og pluss bara bæði XP og
sem sagt, já, auka skaði sem þú færð frá honum. Mjög rétt og við sjáum hérna Legions hann tók einmitt þetta er Bloodletters Curse eða eitthvað hann núna vélstjórinn kannski að fara að tekið niður aftur. Legions svo hættulegur, vélstjórinn heldur sér eitthvað lífi hérna en gerir ekki nóg. Þetta erfið staða einmitt fyrir Fenrir þar sem, já, þetta erfitt. Það svo erfitt að halda sér í þessum leik þar sem Dusty eru svo rækilega yfir og þeir komast svona harkalega yfir þá erfitt að einhvern veginn snúi sig við. Já, ég einhvern veginn sé ekki hvernig þeir eiga að gera það. Þetta meira bara upp á það að Dusty klúðri einhverju gríðarlegu Temptation líklegast að fara últa út eða kannski heldur hann bara áfram að berjast hérna. Þetta getur verið hérna 5 á móti 5 hérna. Vélstjórinn sem ekki nálægt Temptation núna. Þeir mæta bara á Mæju hérna sem að fara að vera rútið. Nær einhvern veginn að halda sér á lífi nógu lengi til að ná últinu sinni í gegn. En þetta allan Mæja detti niður og þarna detti niður íslenska heitan. En þetta Legions sem fellur. Það samt ekki nóg þar sem Vélstjórinn og Kjöt eru einu eftir hérna. Og það ennþá risa skaði í boði hjá Dusty sem þeir geta eiginlega ekki verið eitthvað að berjast við Kjöt og Vélstjórinn. Nei, og ekki maðurinn heldur sem þú vilt fá þetta sjötana og það var Vind sem að fekk allan þennan pening þar sem að Legions deyr hérna í þessum bardaga og já. Sér samt að gull ennþá stórt á honum Legions, 700 kall og svo 650 kall til að taka niður aftur. Já, mikið í boði. Þegar þú ert komið með 13, 0 og 10 það var náttúrulega virkilega mikið í boði og síðan datt eitt. Já, ein felling ekki nóg það sem þeir eru líka 11.000 gull upp. Já, maður sér ekki svona háar tölur mjög oft en sérstaklega, svona snemma. Baróninn núna að mæta eftir smá bítu. Ísaka heitir hérna flassar á Dofra. Ætla svo sannlega að ná honum. Hann gerir redemption frá Hoist til að halda hann lífi. Hann últið komið og halda áfram. Hoist gæti verið að ná honum. Dofra hérna að fara að vera nóg. Dofri nær ekki að resetta hérna með Renata töltafinu. Mæja að reyna að halda þeim inn í skefjum. Vindur hoppa bara vinstlega inn. Legions getur verið tekið niður. Þetta berserkisamt frá Hoist. Eru svona að taka niður Vindina líklegast mjög þægilega. Hann samt einhvern veginn lifandi. En þetta var Dusty sem vinnur þetta í endanum. Vítu satt. Þetta ekki búið. Þar sem þeir eru að leita ykkur Vélstjórinn næstu því rútarinn af seifi. Í rauninni bara jafnbardagi einn sem að fellur báðum megin. Seifur leitar áfram að einhverju póki. Ótrúlegt hvað K'Sante getur gert mikið þegar hann með últið sitt uppi. Hílaði eins og ég veit ekki hvað þrátt fyrir að það voru 4 að reyna að slá hann niður. Og Fenrir finna eitthvað til að hægja á leiknum en þetta nú bara svona að reyna að klóra í einhvern vegg sem að óbrjótanlegur eiginlega. Já, og þetta orðið allavega mjög erfitt fyrir Fenrir hérna, en þeir ná einhvern veginn að halda sér inn í leiknum. Baróninn að fara að vera það sem brýtur þá, en þetta líka þriðji dreki núna yfir til Dusty og þetta einmitt Chemtech hérna, Tenacity og Heal og Shield held ég, sem svolítið gott hérna sérstaklega fyrir einmitt Legions. Já, þetta mjög sterkt, þetta buff bara almennt náttúrulega mjög sterkt í öllum leikjum en þetta lið ætti að geta nýtt þetta svo vel, sérstaklega Legions sem að, já, á það alveg til að detta undir 50% health og koma sér síðan aftur inn en kom líka 4 item á Legions, þetta svo mikill munur hérna á móti þessum 2,5 hjá íslensku hetjunni sem náði samt að gera einhvern play hérna á einmitt Dofra. Þeir eru núna bara að passa sig þar sem einn bardagi verður nóg til að enda einmitt sjensin á Fenrir að halda sér í þessum leik. En sýnist Baróninn vera hérna á matselinum hjá Dusty. Já, eru samt að leita að einhverju pikki helst fyrst eða þá bara fullt vision í skóginum. Ég reyndar einn runni hana sem þeir eru ekki með en já, það eina leiðin fyrir Fenrir til að labba inn og þeir fara ekki einu sinni þá leið þar sem þeir notu plöntuna til að fá vision þarna megin.
Já, þetta er að fara að vera erfitt. Berserk kemur hérna gegn og þegar Maja og íslenska hetjan eru náði því komst ekki að þessu. Vélstjóri Víum nær að ekki vera drepinn af Legions hérna en Baron buffið er að fara líklegast vera svolítið erfitt fyrir Fenrir. En byrju, vindur er einhvern veginn að fara að ná seinni turnina í botnagreininni. Hann er búinn að vera hérna í einhvern tíma. Já. Og það að hann sé ekki hérna, hann er örugglega með mesta gullið að Fenrir liðinu. Já. Þannig að það er mjög erfitt fyrir þá að reyna að venda þetta. Legion stendur bara hérna með Sona ulti tilbúið. Erfitt að vera hittur af því íslenska hetjan er í bakinu á þeim samt er að leita að einhverju vélstjóri núna tingin hættulega lágt niður. Hann hoppa bara inn, flassar inn á Hoist. Seifur hérna er eitthvað vindur komin í baki hérna á þeim. Legions reynir nú að gera eitthvað risa skaði hérna. Hoist er orðin mjög lág. Legions hérna, en það er tekin yfir hann Hoist. Er að vera nóg. Vélstjórinn einhvern veginn að halda sér líf á móti Seifi. En hann er kemur risa híl út og það er vindur og kjötti sem er að fara að detta hérna niður. Og þetta hlýtur að vera fjórfelling til að klára Kia-deildina. Og það er þá Dusty sem eru að fara að vera vinningshafar hérna. Fyrsta sætið. Öfugur sópur til að taka fyrstu Kia-deildina hér er, ótrúleg saga til að byrja á og Fenrir hljóta að vera hreinlega bara grátandi heima á sig núna. Þetta er ekki mjög skemmtilegt að lenda í. Nei, þetta er erfitt og leiðilegt en þeir stóðu sér eins og hetjur hérna. Fyrstu tveir leikinir, ég hélt að þetta var að fara að vera bara Fenrir 3-0. Dusty náði svo alveg að henda fókusunum í gang og sást bara allt öðruvísi leik hjá þeim í næstu 3 leikjónum þarna. Já, algjörlega. Dusty á þetta bara virkilega skilið, spiluðu frábærlega í þessum seinni 3 leikjum og bara gerðu akkurat það sem þau þurftu að gera, fundu allt annað tímkomp heldur en þau voru búin að vera að spila, spiluðu bara allt annan leik, bæði byrjun og síðan, þegar að koma að þessum liðsbardöfum og svoleiðis. Ég hélt hreinlega að Wind gæti gert eitthvað þegar hann notaði fjárflutningin til að komast í baki að þeim. Temptation var ekki mættur, reynda últan til að stoppa fjárflutningin hann alveg í endan. En Dusty voru bara orðnir allt of sterkir og sérstaklega eftir að Temptation mætti þá, Fenrir átti bara ekki séns. Nei, þessi leikur var, erfiður að horfa á einmitt hjá Fenrir þar sem seinustu 2 leikir, það var bara Fenrir sem tapaði gjörsamlega þrátt fyrir að hafa mjög góða og 3 leiki inn í byrjun. Þá var þetta ekki nóg en Dusty sýndu sig allavega sem besta liðið. Það er pæling hvern við gefum svo MVP hérna seríunar. Það er smá erfitt ef við horfum á allavega leikina sem voru tapaðir en þegar Dusty var að vinna þá var einn maður sem stóð út allavega hjá mér sem var hann Legions. Já, ég ætla samt að íta á það að Hoist hafi verið leikmaður viðuregninar þar sem að það var maðurinn sem að stóð sér langbest í gegnum alla leikina, var klálega maðurinn þannig í leikjunum sem þeir voru að tapa, þá stóð hann sér frábærlega, var alltaf á réttum stað einhvern veginn og hjálpaði liðinu sína að finna þessa bardaga sem þeir unnu þrátt fyrir tapið á endanum og síðan klálega maðurinn sem hann var líka alltaf hann til staðar fyrir Legions og var með kill participation. Þannig að mér finnst það að vera pínu svona milli þeirra. Ég er aðeins meira Hoist megin bara út af því hvernig hann stóð sig í gegnum allt á meðan Legions var svona, tók smá tíma til að finna sig og var einhvern veginn ekki með allt og mikið með í leiknum hérna fyrstu 2 leikina. Já, ég er sammála þar að þetta var kannski meira að segja honum að kenna þessi 2 leikir ef ég fer það langt en alls ekki, hann stóð sér æðislega en Hoist var þessi aðalmaðurinn að reyna allavega að vinna þessa leiki hann í byrjun svo ég held að Hoist ætti að vera þá MVP hérna í finals. Já, ég er allavega mjög sáttur með það að Hoist fái þá bara, kenningu og stóð sér bara frábærlega hérna alla leikina og þekktur spilari, við vitum alveg hvað hann er góður, hann þarf ekki eins og að vera að spila sitt aðal ról til að vera MVP í á Dusty, stóð sér frábærlega bara hérna í gegnum allt.
Já, einmitt, en ekki fara of langt í burtu þar sem við erum einmitt að fara í verðlaunaafhendinguna og létt viðtal eftir örskamma stund. Býttu hann að skipta akrein?
Velkomin tilbaka, ég hér mættur með talsmann hérna frá Dusty, honum Safe. Hvernig hefur það hérna eftir þessa viðureign? Herru, ég bara flottur, glæsilegur, það var bara geggjað. Já, þetta var alveg klikkuð serja. Hvernig voru þið svolítið svona að líða eftir leik 2? Þegar þetta var 2-0 og allt var svolítið á línunni. Það var svona smá pirringur en þú veist, við erum svo vel reyndir á, þú veist, við erum búin að spila svo lengi saman og í svo mörg ár að við náðum að alveg að anda aðeins á milli leikja og resetta mentalinu fyrir leik 3 sko. Já, og þetta byrjaði svo bara að fara í hag ykkar. Leikur 3, hann var svolítið nálægur, en þegar að koma leik 4 og 5, þið hreinlega bara stoppuðu. Já, sko við fengum Palla á svona betra pick og líka jungle pickin hans Kjartan svo svolítið át Icelandic Hero. Sterku brúser junglerarnir sem hann spilar eru svona, þú veist, betri inn í assassin pickin sem að Palli var að picka. Já. En þú veist, við vorum náttúrulega með kínuna hann í leik 1 en það fór eitthvað úrskeiðist þar í early gameinu, þannig að sá leikur var bara alveg át sko. En bara, já, þú veist, við byrjum bara að hugsa leik 2, þú veist, í leik 1 sko. Við vorum bara svona að tapa hægt eins og maður segir. Já, og þetta var alveg mjög flott allavega að spila. Þið bara tókuð þetta mjög vel. Þú spilaði mjög consistently. Sérstaklega bara, náðir að koma svona bara skaða í gegnum svona control mages, sem var bara æðislegt. En ég vil bara endilega bara þakka þér fyrir að koma inn í stúdíóið og taka á móti þessum bikurum hérna. Já. 5 hérna sem við munum dreifa hérna milli Dusty manna. Ég veit ekki hvort það sem er nógu margar hendur fyrir þessa bikara sko. En þú veist, ég er einu mitt besta. Já, en ég vil bara þakka þér fyrir, endilega þakka Dusty fyrir í kvöld og þakka öllum áhorfendunum heima fyrir að horfa einmitt á Kia-deildina. Þakka ykkur æðislega fyrir. Herru, já, mér langaði líka að segja hérna, shout out to Fong, you're a fucking demon. Ha? Shout out Demon á toplane. toplanein hérna, Temptation. Last game, oh my god, Fong, what did you do? En það þú alltaf svimt og við ætlum nú að ljúka þá Kia-deildinni. Endilega fylgist með þar sem við erum að fara að byrja hana aftur í janúar. Takk fyrir mig.